Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Donc, bɣiɣ ad d-ḥkuɣ snat teqsiḍin ɛeddant fell-aneɣ. Yiwet ad tt-id-hduɣ Abdel Jenqal, ad tt-id-hduɣ. Ad s-iniɣ belli taqsiṭ i txedmeḍ, tinna tqenṭert-nni, amek i s-qqar, tinna tmacint-nni, tewweḍ-aɣ-d Leqbayel-nneɣ. Donc, l'histoire-agi d acu-tt? D Abdel Jenqal, waqila d Zellag neɣ d Ruji, Allah ma cfiɣ anwa deg-sen. De toute façon, yettiki Ruji. Abdel-agi yettiki deg l'histoire-agi. Qqimen daxel n tmacint. Aya, heddren, yella yiwen ssnen-t kan din. Donc, Abdel yerra iman-is belli Ruji, ur yessin ara Ruji. Donc, ihedder d lɛebd-nni. Heddren, heddren lwaḥid, armi d-kecmen ar daxel n tunnel, Ruji yuɣal yeqqim, win nniḍen yeqqim-d deg umkan-is. Yettkemmil le même sujet. Imi ɛeddan deg tunnel, lɛebd-nni iṭṭal, mačči d win i d wi ihedder akkenni, mais c'est le même sujet i fi ihedder. Iṭṭal winna à côté-ines d win i d wi ihedder zgelin, mais winna yerra iman-is igen, ibbas ssumnen lɛebd-nni belli mačči d Ruji i iheddren yid-s, d winna nniḍen i iheddren yid-s. Azul fell-am a Faziya. Xedmen-as une blague, et ben la blague-agi-nni teḍra dans les années, zemreɣ ad wen-d-iniɣ dans les années 80. Ar ass-agi-nni cfiɣ fell-as. Acuɣer i cfiɣ fell-as? Cfiɣ fell-as parce que c'est sous forme d'une arnaque, mais halal. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni, nekkni s Leqbayel-nneɣ, teḍra-yaɣ exactement la même chose, la même histoire n Ruji daxel tmacint i ɣ-iḍran i Leqbayel. Parce que nettraǧu deg yiwen n weɛdaw d win ara ɣ-ifakken, finalement ur ɣ-ifuk ara, ur ɣ-ifriq ara. Ass-agi-nni d lɛibad-nni inumen akkenni, d widak-nni i ɣ-iferqen. Donc, qqaren-ak tiyita ur d-tettekk ara deg uɛdaw, tettekk-d deg win deg uxxam, neɣ deg uḥbib, neɣ di la famille. Donc, ass-agi-nni le sujet i d-nenna, ad t-id-nawi f la religion akked les Kabyles, il est où le problème? Deg wasmi commencé xedmeɣ-d les lives, j'ai jamais vu le problème nekkini anda yella la religion i Leqbayel. C'est tout simplement une question de croyance, une question de faiblesse, une question de tendance. C'est tout simplement, il y a des tendances politiques, il y a des tendances religieuses, il y a des tendances identitaires. Acuɣer wac le son, a Dani Bell? Init-aɣ-d ma tesɛam le son, ma le son ar ɣur-neɣ ulac. Voilà, tanemmirt. Et donc, nenna-d, à chacun sa façon de vivre. Nekkni llan zik lejdud-nneɣ, ils étaient autonomes, ils étaient indépendants et autonomes, ṣubben di taddart, ḥaca ma yella juste ad d-aɣen ddwa parce que sɛin ara Allah ɣaleb. Mais tibḥirin xeddmen, xeddmen azemmur, xeddmen kullec. Nekkni tura, on dépend de l'industrie. Ass-agi-nni, ma yella yerna zzit, aql-aɣ nečča tiɣrit, ayen i yernan nečča tiɣrit, dayen. Tura ad nuɣal à la religion. La religion, bac ad wen-d-fkeɣ, ɣret, ad wen-d-iniɣ, merci a Ɛmiruc. Tura ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, mačči d Ferka Ṭariq ara wen-d-yinin annect-agi-nni. Tesɛam les réseaux sociaux, tesɛam l'internet, tesɛam Google, tesɛam akk l'internet, truḥem ad teɣrem. Un peuple, les traditions-ines, ils sont basés sur la religion. Ad tafeḍ les chrétiens, ad tafeḍ ttɛicen selon la religion-nsen. Nekkni, tebɣam ad wen-d-iniɣ malheureusement. Ah, d'accord, ok, aya, malheureusement, di Lezzayer, depuis des siècles, depuis des siècles, d l'islam i yellan deg tmurt n Lezzayer. Donc, anida lejdud-nneɣ merra, la plupart d inselmen. Mačči kra ur d-qqaren ara, mačči merra. Nniɣ-d la plupart d inselmen. Zemreɣ ad d-iniɣ 99% d inselmen, 1%, je ne sais pas d acu-ten. Ass-agi-nni, aṭas i d-innulfan, aṭas i d-innulfan, wid i iruḥen i l'islam, c'est une bonne chose, wid i ikecmen le christianisme, c'est une bonne chose, wid i ikecmen le bouddhisme, c'est une bonne chose, wid i ikecmen les juifs, c'est une bonne chose. Si chacun est libre de faire ce qu'il a envie de faire. Mais nekkini, je ne suis pas pour les religions, je ne suis pas contre les religions. Nekkini, je suis pour une chose, c'est que nekk sɛiɣ la famille di tmurt. La famille-iw bɣiɣ ad tɛic di lehna. Tfehmem-iyi-d, c'est tout ce que je veux. Ass-agi-nni, yekker-d yiwen, yenna-yak oui, yenna-yak oui, tudreḍ-d yiwen. Ur d-udireɣ ara nekki yiwen. Nniɣ-d nekki, llan lɛibad. Bonsoir, ça va, vous allez bien? Nniɣ-d nekkini, ur d-udireɣ yiwen nekkini, nniɣ-d llan lɛibad i ixeddmen, i yekkaten f tneslemt. Ok, ad d-nini tura lɛibad ɣran deg tneslemt-agi, kksen-as-d lɛib i tneslemt. Ok, il n'y a aucun problème. D'accord. Inna-k yiwen nniḍen, inna-k lejdud-nneɣ ur ɣrin ara taɛrabt bac ad kksen lɛib i l'islam. D'accord, ok. Et je préfère, nekk, a gma ɛziz, l'ignorance n lejdud-nneɣ nekkni, je préfère l'ignorance-nsen, nettɛic di lehna, ula ma ass-agi tiḥerci-nneɣ, ass-agi-nni gar yexxamen llan yiɛdawen. Ass-agi gar waytmaten llan yiɛdawen. Ay d-tiniḍ d la religion i d-ixedmen tagini? Je suis désolé, c'est l'évolution de la société. Ça n'a rien à voir avec la religion. La religion, s kra n win i yettẓallan, yettẓalla deg uxxam-is, kra n win yumnen, yumen axxam-is, yumen la croyance-ines netta. Ur yumin ara ass-agi-nni ccix lǧameɛ. Ass-agi-nni ccwayx lǧameɛ, c'est une tendance. Ass-agi-nni d lɛibad i yesseyden ccwayx lǧameɛ, c'est pour ça i sɛan l'importance-agi-nni i sɛan di la société-nneɣ. Tfehmem-iyi-d? Wama zik-nni, ccix lǧameɛ, wwin-t-id, je ne sais pas, de n'importe où, il respecte l'entourage-nni. Ass-agi-nni d lɛebd, ass-agi d aqbayli, iruḥen ar ccix lǧameɛ, ad s-ittawi seksu neɣ ad s-ittawi, je ne sais pas d acu ara s-ittawi, bien sûr ad yali f uqerray-nneɣ. Donc ass-agi-nni, mačči d tineslemt-nni i d-ixemmen ccix lǧameɛ, mačči d ccix lǧameɛ-nni i yerwin la société n tmurt n Leqbayel, d Leqbayel i yediterwin, ccix lǧameɛ-nni i yediterwin tineslemt-nni. Donc ass-agi-nni ur ttarrat ara la faute ass-agi-nni f tneslemt neɣ f ccwayx lǧameɛ, tfehmem-iyi-d? Ur ttarrat ara. Ad wen-d-fkeɣ yiwen kan, ad wen-d-fkeɣ yiwen awezlagen, nekk d awezlagen, nekkini, je suis fier de l'être, comme je suis un Kabyle aussi. Ad wen-d-fkeɣ yiwen d lḥaǧ, d lḥaǧ, mi ara teqqarem lḥeǧǧaǧ, inselmen, et cetera. Illa Lɛid At Lḥusin, lḥaǧ Lɛid At Lḥusin Ibrahim, sɛan lewzin, Allah ibarek, wa sen-d-irnu Rebbi. Acḥal i yeslek d lɛibad i ihelken, acḥal i yebna d ixxamen, acḥal i yebna d lǧumaɛ, acḥal i yebɣa ad ibnu, même la clinique, ad s-iɛawed lebni i la clinique ulac. Ixdem-as-d, amek i s-qqaren, il a alimenté toute la clinique deg Uzellagen, ama d imḍerḥen, ama d les timacinin, ama d ayennat. D ineslem, yettẓalla, iruḥ iḥuǧǧ-d. Est-ce que yewwi-d lmaḍerra i tmurt? Yewwi-yas-d lfayda tameqqrant. Mais malheureusement, ur nẓerr ara lḥaǧ Lɛid At Lḥusin, tidker Rebbi s lxir, ur t-nẓerr ara. D acu i nẓerr nekkni? Nẓerr juste winna i yettẓallan akken ikkat aqerru-s ɣer lḥiḍ, mbeɛd iruḥ ad ittabaɛ lxalat, neɣ ad iruḥ ad ixeddem tiwuɣa. Ah, d tiwuɣa kan i neẓra. Ilaq ad nwali tawla di le bon côté des choses, il faut pas qu'on tali juste le mauvais côté des choses. Azul fell-ak a Ṭariq, la religion n'a pas changé notre société. Acu, smeḥt-iyi kan. Alors, azul fell-am a Fazia, je suis d'accord avec toi. N'a pas changé, mais la pratique y a changé. Nos grands-parents pratiquent l'islam propre, ils l'imposent pas. Oui, effectivement, lejdud-nneɣ, ils imposent rien. Xeddmen, chacun yexdem la religion à sa façon. D nekkni i yecchangin la société. On a changé la société. Asmi d-kecmen idrimen ar ixxamen-nneɣ, dayen teddi terwi la société-nneɣ. Ass-agi nettqellib-d un bouc émissaire. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Mḥet-it bien bien. Le gouvernement algérien, depuis 62, i yewwet ad iferq Leqbayel, ur sen-izmir ara. Iger-aɣ-d même l'irhab ar idurar-nneɣ, ur s-izmir ara. Mais mazal-aken ar da neddukel. Tekker-d yiwet tkemmict n Leqbayel, ṭṭfen le relais. Ils ont pris le relais, ferqen Leqbayel, ttwaferqen am ibawen ɣef lluḥ. Ass-agi-nni d-iruḥ yiwen ad ittnaɛel ddin n Rebbi deg inselmen, alors baba d yemma d inselmen ur sen-ixdimen kra. Alors que lḥaǧ Lɛid At Lḥusin, ad t-iḥrez Rebbi, wa t-icekkeṛ Rebbi, wa t-iṭewwel Rebbi di leɛmer-is, isellek nnefs lɛamma d Leqbayel dagi merra. N'en parlons pas deg lḥeǧǧaǧ-nni daɣen-nni i d-yettelḥaqen akka ma d idrimen neɣ d lewziɛa neɣ je ne sais pas quoi. Donc ass-agi-nni, nufa-d juste, ilaq ad nerr la faute deg labaɛḍ, ilaq ad d-naf aniwa i d, ya wladi, ya wladi, deg inselmen llan Leqbayel, deg Iɛraben llan Leqbayel, ur kerhet ara Iɛraben, ur kerhet ara Leqbayel, ilaq ad nṭallayet juste d acu d nnfeɛ-nneɣ, nnfeɛ-nneɣ c'est tout. Amek, asmi llan lejdud-nneɣ ur ɣrin ara taɛrabt, ur ɣrin ara tafransist, ils ont su quand même tirer le profit de l'islam. Ass-agi nekkni neɣra, newwi-d lbak, neffeɣ ɣer l'Europe, ur nessaweḍ ara même pas ad nẓer d acu i yellan, d acu i fehmen lejdud-nneɣ, d acu ur nefhim ara nekkni. C'est quand même, c'est incroyable. Bravo, merci pour ce que tout ça, c'était un bon sujet, vous avez raison, très grand. Tanemmirt-im a weltma. D'accord, donc win yebɣan ad d-yali, ad d-yali. Par contre, j'ai juste quelque chose nekk i zemreɣ ad wen-d-iniɣ lḥaǧa. Win ara d-yalin, yezmer bien ad d-isken ṣṣifa-s. Mačči ad d-yali, ad d-iffeɣ deffir un pseudo, wa ɣ-d-iskanay leḥyuḍ, wa ɣ-d-iskanay lkarlaj. Ass-agi-nni, j'invite nekki n'importe qui ad d-yali, wa yi-d-iqenneɛ nekkini belli d tineslemt i d aproblème di la société-nneɣ. Aya, cic, win i yebɣan ad d-yali, yali-d, mreḥba yes-wen, alit-d, hedret-d, init-iyi-d, qennɛet-iyi nekki, Ferkal Ṭariq, belli d tineslemt i yerwin la société n Leqbayel. Nekk ad awen-d-iniɣ d acu i yerwin la société n Leqbayel. I t-yerwin d iṣurdiyen. Rwin-tt iṣurdiyen. Ass-agi-nni Leqbayel-nneɣ d nutni i yettseyyiden Iɛraben-nneɣ, d nutni i yettseyyiden ccwayx lǧameɛ. Ass-agi mačči d ccix lǧameɛ, nekk cfiɣ-d nekki i ccwayx lǧameɛ i yellan zik di tmurt-nneɣ, ur sɛin ara les problèmes. Ur nesɛi ara les problèmes yid-sen. Ur nesɛi ara aucun problème. Ass-agi kenwi tesɛam les problèmes yid-neɣ. Tesɛam problème, c'est, acu ad d-nsali gma-tneɣ Franck. Yarid, alors c'est les intégristes qui ont Sabrina, les intégristes, c'est quelque chose d'individuel. Tamurt n Leqbayel merra, il a succombé aux intégristes. Quand même, c'est incroyable. C'est ça le problème. Atan, Franck, atan suliɣ-k-id, Arid. D acu, ilaq ad d-tessekneḍ ṣṣifa-k. Bonsoir. Azul. Azul. Azul fell-ak. Leɛnaya-k ma tzemreḍ ad ɣ-d-tessekneḍ ṣṣifa-k, parce que ass-agi-nni nxeddem-d un live anida lɛebd ad d-yessken udem-is u ad d-yehder. Mais c'est vrai que comment ça marche pour, bac ad d-tessekneḍ udem-ik, mais je veux bien le faire. Ssekn-d, aql-i ssekneɣ-d udem-iw, isem-iw Ferkal Ṭariq, d isem-iw n ṣṣeḥ, d udem-iw. Oui. Nekkini Amar Azag. Amek? Amar Azag. Oh, enchanté, a gma-tneɣ. Enchanté. Je voulais intervenir justement ɣef l'islam-agi d-teqqareḍ. Ouais. Zik, lɛibad pratiquin sans aucune influence neɣ ḥaǧa, kul yiwen akken ixeddem-itt seg wul-is, mačči au niveau politique neɣ ḥaǧa. Tanemmirt-ik. Sans aucune influence. Tura, c'est politisé, c'est marginal, enfin, kul yiwen amek iḥewwes, amek ay yessexdem wayeḍ, amek. Nekk ad ak-d-iniɣ lḥaǧa, nekkni lejdud-nneɣ, ils ne sont pas bêtes, tfehmeḍ-iyi-d, parce que ass-agi-nni qqaren-ak. Ils sont pas bêtes, bien sûr. Lɛibad xeddmen zik, ad ixdem ccɣel-is, ad iẓẓal, ad ixdem, ad yekcem s axxam-is, ur yettḥewwis ara la politique neɣ ḥaǧa, neɣ influencer les gens, syin keččini ur tettẓallaḍ ara, diri-k, kul yiwen ixeddem, kul yiwen ccɣel-is. Voilà. Kul yiwen ccɣel-is. Atan yenna-yak Moïse Boussad, yenna-yak les imams d'avant sont des Kabyles, aujourd'hui c'est des Arabes DRS. A Moïse, yella wi k-iforsin ad tkecmeḍ lǧameɛ? Yella wi k-iforsin ad truḥeḍ ad tẓalleḍ? Il n'y a personne. Tura efk-iyi-d nekk une preuve belli c'est la DRS, les imams i yellan di lǧameɛ. Tura efk-iyi-d la preuve belli c'est des DRS. Parce que c'est facile, c'est facile ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i yiwen c'est la DRS, c'est des KDS, et cetera. Mais efk-aɣ-d les preuves. C'est les preuves, nekkni nettqellib nekkni. Parce que lehdur, c'est très facile. Zemreɣ ad d-snulfuɣ, lukan bɣiɣ ad kecmeɣ di la manipulation, ad manipuliɣ lɛibad merra. Mais ma conscience ne me le permet pas. Donc, a Moïse Boussad, efk-aɣ-d une preuve belli c'est des DRS. Ha-tt-a. Kemmel-d a gma-tneɣ, semmeḥ-iyi, segzmeɣ-ak-d lhedra, puisque ɣareɣ les commentaires en même temps. Nekkini? Ma k-d-yenna, tura, kul yiwen ad iḥewwes amek ay yeɛǧeb i wayeḍ, neɣ amek. Amek ay domini wayeḍ, ma tettẓallaḍ ara, mačči, c'est pas, ḥess-d ad k-d-iniɣ ḥaǧa. Ḥess-d ad k-d-iniɣ ḥaǧa. C'est pas une question de domination. Ad k-d-iniɣ ḥaǧa. Parce que c'est vraiment dommage. Ẓriɣ ara aṭas n lɛibad peut-être i k-ifaqen, mais ẓriɣ ad k-d-iniɣ. Ayen i txeddem lḥukuma zik, llan tura kra n Leqbayel xeddmen-t. Ça veut dire que un problème d'un côté, bac ad ruḥen ad tt-détournin leḥwayeǧ d'un autre côté. D ayen i iḍerrun. Tfehmeḍ-iyi-d? D ayen i iḍerrun tura. Parce que l'islam, ça n'a jamais été un problème. Lejdud-nneɣ ɛacen d inselmen, deg leɛmer yella eu un problème. Comme ass-agi-nni nekcem dans l'évolution de la société, ass-agi-nni nesɛa un problème d l'islam. Aw, ur ẓriɣ ara ki sɛiɣ di quel problème deg l'islam-agi nekkini. Ur ẓriɣ ara. Jamais sɛiɣ un problème nekkini, sɛiɣ aggur neɣ d ccix lǧameɛ, mais j'ai jamais eu un problème yid-s. Ouais, mais c'est pour détourner l'attention. Voilà, pendant que les gens ils s'occupent de la religion, ils font leur business et tout ce qui se passe, tu vois. Oui, c'est tout à fait ça. C'est tout à fait ça. Voilà. D annect-agi-nni. Et voilà, certaines personnes, ils sont attachés à leur religion, et ben, ça crée un problème. Faut jouer sur ça pour les diviser. Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Voilà. Jacques, Semmeḥ-iyi kan, juste, Ɛmiruc, ṭṭaleɣ bac ad k-id-saliɣ deg la liste, ad k-id-saliɣ, ur ẓriɣ ara si on est amis ou pas. Donc, si iceyyeɛ-iyi-d une invitation, ad k-id-saliɣ avec un énorme plaisir. Ini-ak Yidir Abed, ini-ak, si tu veux parler de l'islam, il faut parler du fond de l'islam. Mais j'ai pas envie de parler de l'islam. Ida ur yefhim ara wagini, monsieur Yidir-agi, ḥabeṭ-agi, je suis désolé, je ne suis pas pour l'islam, je ne suis pas contre l'islam, je ne suis pas contre le bouddhisme, et je ne suis pas pour le bouddhisme. Nekkini, ṭṭaleɣ yiwet lḥaǧa kan belli l'islam, c'est un faux problème. Ass-agini, l'islam ur k-d-ikeččem ara axxam-ik, ur k-ikeččem ara axxam-ik l'islam. Akken ur k-d-ikeččem ara akken ar uxxam-ik, ur ikeččem ara axxam n wihin, ur ikeččem ara axxam n wihin. Amek i ɣ-d-ikeččem ar la société? D nekkni i t-id-iwwin. D nekkni. Ih, yeqqar wagini, yeqqar ḥku-yi-d f le fond de l'islam. Ur yi-tuqiɛ ara nekkini ma yella Rasul yezweǧ d teqcict tamecṭuḥt, neɣ je m'en fous. C'est son histoire, c'est sa vie. Nekkini, j'ai ma vie, j'ai mes enfants, j'ai ma famille, j'ai mon entourage. C'est ça que je vais protéger. Si je dois les protéger, nekki personnellement, je vais pas les protéger de l'islam, je vais les protéger deg wid i yekkaten, ba yi-qenɛen belli l'islam-agini diri-t. Ala, ad t-id-tiniḍ tikkelt, je suis d'accord yid-k, ad t-id-tiniḍ deux fois, je suis d'accord yid-k, mais quand tu insistes tout le temps, tu l'imposes. Ça veut dire, ça s'appelle une doctrine. Ça veut dire, tu veux me faire croire quelque chose qui n'existe pas. Dewwer kan din. Akken i xeddmen les prisonniers-nni zik-nni, pendant la guerre, l'URSS, et cetera, l'Américain. Ad ttaṭṭafen-ten, ad sen-xeddmen la même chose, la même chose, c'est la doctrine, i sen-qqaren, ḥaca ma qenɛen-ten belli, voilà, c'est lavage de cerveau, et cetera. Wagini, c'est ce qu'ils font. C'est ce qu'ils font. Nekki, j'aimerais bien l'intelligence n Leqbayel. Non, j'aimerais bien, du fond du cœur, l'intelligence n, au lieu ad nehder fagi f inselmen merra, ad nruḥ ad nehder, atna les jeunes msakit deg tmurt, ur sɛin ara ixeddim, nruḥ ad sen-d-afen ixeddim, ad nruḥ ad wten f les projets, ad d-awin i tmurt n Leqbayel, ad ruḥen ad d-awin, ad xedmen une clinique tameqqrant anida la Tunisie, neɣ l'Égypte, neɣ la Turquie, ad ttruḥen ad soignen ɣur-neɣ. Ala, ala, ṭṭɛen-iyi deg tneslemt-nni, ṭṭɛen deg ccwiq n lǧameɛ-nni, ruḥ tura kečč ssufeɣ-iten-id si leɛnaya ya Rebbi. Est-ce que tu peux traduire en kabyle la sourate? Oh, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-rreɣ akk i wagi. Qqareɣ-as nekkini, je ne suis pas contre, je ne suis pas pour l'islam, je ne suis pas contre la sourate, je suis contre rien qu'à mmi-s n tmurt. A mmi-s n tmurt, je suis contre rien. Nekki, arid, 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 ceyyeɛ-d l'invitation, arid, tehḍreḍ-id ṣṣurat-agi ma tebɣiḍ ad d-tehḍreḍ. Mais nekki, c'est pas ça mon problème, nekkini. Nekki, le problème i wass-agini, c'est que la société-nneɣ, elle est réduite à l'esclavage. Mais il y a un esclavage sexuel. L'esclavage sexuel d wagi i ɣ-d-yettrajun. Ihi asmi tella, asmi d-kecmen iǧadarmiyen, amek i s-qqaren, l'université Mulud Mɛemmri di Tizi Wezzu. Nnan-d merra ils ont violé des femmes. Ass-agi aql-aɣ en 2022, ulac iǧadarmiyen. Ass-agi mazal heddren-id, wi qqaren-id Ṭariq Ferkan, l'université Mulud Mɛemmri, lɛar d axxam uyennat. Anida-ten iǧadarmiyen-agi ihi? Ala, ldin-awen tiwwura. D kunwi i yebɣan akka annect-agi merra. Lukan tebɣam, yeɛni, contre annect-agi merra, tilaq i d-tekkrem, tilaq i d-tufam des projets. Ula d tiqcicin-nneɣ ad ttprostituyent bac ad ruḥent ad ttawint iṣurdiyen, ad ɛeggcent imawlan-nsent, neɣ ad refdent iman-nsent. D kunwi, d kunwi les intellectuels-agi-nni ara ɣ-d-yawin, ara ɣ-d-tqeɛdem la société pour l'évolution de notre société. Vous parlez pour rien. Tfehmem-d? Nekki, personnellement, je comprends pas, amek i s-qqaren, la démarche-nsen. Je comprends absolument rien. Juste kan, Yidir Abed, je vais te bloquer tout de suite. Je vais te bloquer parce que je t'ai déjà dit une fois, deux fois, trois fois, arrête. D'accord? Ma tebɣiḍ ad d-terriḍ, arid. Ce n'est pas la logique, ce n'est pas normal. Non, non, décorer l'islam, je ne décore pas l'islam. Et c'est la dernière fois que lḥaǧa am tagini. Je sais que ça fait partie de la provocation. Tu vas pas m'énerver, je vais te bloquer et je vais pas m'énerver. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc tu veux parler, tu veux débattre, viens. Je suis en plein débat. C'est un débat ouvert. Tu peux rentrer, tu peux débattre avec moi. Il n'y a aucun problème. Tu veux parler de l'ordre psychologique, il n'y a aucun problème. Tu veux parler du fond de l'islam, il n'y a aucun problème. Tu veux parler de l'évolution de notre société, il n'y a aucun problème. Mais par contre, arrête de me parler du Coran et de l'islam. C'est tout ce que je veux. Semḥ-iyi a winat. Asmaḥ. Mais voilà, normalement, l'islam, c'est un truc personnel. Chacun il pratique, sans imposer qui que ce soit, c'est que, et mettre les jeunes filles di Tizi Ouzou, normalement, c'est, il a un problème, ad ḥewsen amek, Ya Sida, semḥ-iyi kan. Ini-ak, yaxi, la plupart sont musulmans, Comment ça se fait qu'il y a le commerce du sexe bizarre ? Mais c'est nous qui allons, ya Rebbi, tu vois, c'est ça le problème, c'est que, tura fkiɣ l'exemple, l'université Mulud Mɛemmri, anida kecmen, xedmen, d acu i xedmen, mazal-itt ass-agi-nni tekcem dans le commerce du sexe, ad yi-d-iqqar nekkini les musulmans. Amek, wid i yettruḥun d des musulmans? Ṛṛay-awen, leɛnaya-nwen, ṛṛay-awen, arid, arid, ay Aqbayli, arid, et viens débattre avec moi. Je t'invite, viens débattre avec moi. Kini c'est pas l'islam i ixedmen annect-agi, c'est d lɛibad, c'est les individus. Voilà, mais on peut pas condamner l'islam, c'est pas uniquement dans les pays islamiques, malheureusement, c'est dans toutes les sociétés, dans toutes les religions, par le monde. Mais, Ass-agi, on est face à un gros problème, un gros problème. Ass-agi-nni, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Nesɛa un groupe, ur d-qqareɣ ara anwa le groupe. Nesɛa un groupe qui est censé travailler sur l'évolution de notre société. Mais ils ont fait quoi ? Ils ont fait quoi ? Quelle est l'industrie ? Est-ce qu'ils ont inventé quelque chose ? Est-ce qu'ils ont mis en place quelque chose ? Il n'y a rien. Il n'y a absolument rien. Ass-agi-nni, le seul problème i d-ufan d l'islam. Le seul problème i d-ufan d leǧwameɛ deg tuddar. Le seul problème i d-ufan d ccix lǧameɛ. Mais quand même, teɣram, teɣram, tewwḍem le bac plus 7, bac plus je ne sais pas combien, i d-thedreḍ nekk ɣef l'islam parce que ccix lǧameɛ, parce que yetteffeɣ d teqcict tamecṭuḥt neɣ teffeɣ d winat-nneɣ. Non, ça, c'est de la bassesse. Je suis vraiment désolé. Je suis vraiment désolé. Sois à la hauteur de ce que tu as étudié, sois à la hauteur de l'évolution de ton mental. I d-hder ɣef l'islam, hder-iyi-d f les projets deg tmurt n Leqbayel, hder-iyi-d amek ara d-nsellek lɛibad msakit. Ass-a Leqbayel merra bɣan ad d-rewlen di tmurt. Ussan iɛeddan i d-xedmeɣ sous forme de rencontre entre les, kis qqaren, irgazen dagi, lxalat n dagi, dihin, bac ad jewǧen, nnan-iyi-d c'est politique. Acuɣer? Parce que tebɣiḍ ad ten-id-tesserwleḍ merra sinna. D tagi d la politique-nsen. Ass-agi-nni d acu i xeddmen? Ass-agi-nni, ad k-yini, l'islam, l'islam, armi ɛyan medden, bɣan ad d-rewlen merra di tmurt-nni. Mais c'est pas l'islam qui est d-yesserwalen lɛibad si tmurt, c'est la misère, Voilà, bien sûr. Merci. C'est bien ça. C'est la misère. Tu vois ? Ma tmuqleḍ les jeunes, msakit, ttekkan ɣef lḥiḍ toute la journée, axeddim ulac, la jeunesse-nsen truḥ, truḥ, y a aucun avenir, ba, ad ṭewwiren rrwaḥ-nsen di les bateaux, ad zgaren bac ad améliorer leur quotidien. Juste une petite chose que, smeḥ-iyi kan, smeḥ-iyi kan. Wagi bɣa ad tt-id-ilɛeb Dannibal. Dannibal, je te respecte beaucoup parce que on débat beaucoup, beaucoup dans les lives et je t'apprécie beaucoup. Donc, ad k-d-répondre intelligemment. Tfehmeḍ-iyi-d? Ayagi tesxedmeḍ akka dagini. Ṭariq a gma, tu es un peu dans les nerfs, essaie de te calmer un peu pour mieux maîtriser le débat. Ccɣel ma tura, mec ara tefqeɛ, je ne maîtrise pas le débat. Ki yessefqɛen d urfan-nwen. Tebɣiḍ ad yi-tkecmeḍ dans la manipulation? La manipulation, c'est mon domaine. Tfehmeḍ-iyi-d, a Dannibal? La manipulation, c'est mon domaine. Tura, nekkini, je vais changer. Je vais changer de comportement. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc, a monsieur Dannibal, monsieur Dannibal, ma d agla twalaḍ belli nekk je suis sur les nerfs, arid, arid, viens te confronter à moi. Arid, awi-d la logique-inek, qenneɛ-iyi belli tineslemt-agi-nni d nettat i ɣ-d-yewwin lemḍerra. Aya cic, aya cic, a monsieur Dannibal. Viens, montre. Arid, arid, txedmeḍ-aɣ-d un débat. Tfehmeḍ-iyi-d? Ini-d, a gma-tneɣ Franck. Ouais. Un dernier mot, Il prend la religion comme prétexte pour tous les maux du monde, alors ça vient de l'islam. L'islam, c'est qui la pratique mal, qui la détourne de son vrai chemin. Et c'est un faux débat, c'est un faux débat. Voilà. Nekkini, ass-agi, le but de ce débat, c'est tout simplement, nekkini, j'invite wid i yeqqaren belli tineslemt i d-iterwin tamurt n Leqbayel, nekk bɣiɣ ad d-alin. Tfehmeḍ-iyi-d, bɣiɣ ad d-alin, après, ad changer le comportement, tfehmeḍ-iyi-d? Nekk d ayi ttqellibeɣ, nekk ad d-yili. Ay accic, err-it-d. Nekkini icba-yi Rebbi, am deg-nni s-iqqaren, ḥaca win yebɣan ad ineɣ aqjun-is, ad s-iqqar yesseglaf trop. Voilà, donc, au lieu de chercher la vraie cause, on cherche un faux problème. Ouais. Voilà. Voilà. Nekkini, moi, bɣiɣ ad d-alin, wala bɣiɣ ad d-alin. A gma-tneɣ Franck, si tu as un dernier mot, parce que ad d-alin, parce que nekkini, portable, ouais, ouais, sinon, il y a, voilà. Win i yebɣan ad d-yali, wayen nniḍen. J'ai rien à rajouter. Bon, je vous souhaite une bonne soirée à tous. Merci, tanemmirt-ik, monsieur Franck. À la prochaine, inchallah. Ṣaḥ. À la prochaine. Et donc, aya, win yebɣan ad d-yali, tura yali-d. Tfehmem-iyi-d, win yebɣan ad d-yali, yali-d. Aql-aɣ dagi nella. Alit-d, fket-aɣ-d lɛeqliya-nwen. Nekk tura wen-d-fkeɣ lɛeqliya-nwen nekkini. Bon, anwa ad d-yalin akka wis sin? Ɛebdennur, anwa i d-yebɣan ad d-yalin? Ɛebdennur Ben Yeḥya. Aya, ali-d, monsieur Ɛebdennur. Ass-agi, ad wen-d-iniɣ d lḥaǧa. Leqbayel, ils ont été induits à l'erreur. Allô ? Oui, azul fell-ak, a Ɛebdennur. Azul a Ṭariq, a gma, labas ? Oui. Ça va, Ṭariq ? Ça va, keččini, très bien. Ça va, ça fait longtemps on s'est pas appelé. Wallah, ça fait longtemps. Ini-aɣ-d d acu ara ɣ-d-tiniḍ akka tura f le débat-agi-nni. Ad k-d-iniɣ ur sefqeɛ ara iman-ik d'abord, voilà. Xaṭi, ur fqiɛeɣ ara, xaṭi, ur fqiɛeɣ ara. Xaṭi. Le problème, nekki ksebɣ deux fois, le problème des mentalités, les mentalités neɣ akkit, en tant qu'Algérien akkit, pas de Atan iruḥ Yeḥya-nni. Iruḥ Yeḥya. Donc, a Daniel, même que daɣen je te respecte, c'est pour ça que d-nniɣ tkecmeḍ-iyi-d, parce que ma s-tiniḍ i yiwen, il faut te calmer, parce que le problème n'est pas se calmer, le problème c'est le débat. Ça veut dire, ma yella tzemreḍ i le débat, ali-d, mais bac ad yi-d-tiniḍ nekki, je me calme, au lieu de me donner des conseils dans ce sens-là, je voudrais bien que tu me donnes des idées. Moi, je suis preneur pour les idées, mais pas pour les leçons de morale. Tfehmeḍ-iyi-d, Daniel, je te respecte beaucoup, beaucoup. Mačči tura kan i k-ssneɣ, ɛeddant ɛamayen-agi-nni, deg wasmi commencé les lives. Donc, ass-agi-nni, Leqbayel-nneɣ ffɣen-d, parce que zik-nni ma d agla, peut-être, ahi d lḥukuma tger-aɣ deg l'islam, ass-agi-nni, Leqbayel-nneɣ ssufɣen-aɣ di l'islam, ssufɣen-aɣ di la religion. Peu importe dans quelle religion. Donc, la religion, nenna-d, c'est la base, c'est la base d'un peuple. À partir du moment anida un peuple n'a pas de religion, il est livré à lui-même. D ayen i iḍerrun tura di tmurt n Leqbayel, anida lɛibad merra, kul yiwen yesɛa ṛṛay, kul yiwen amek i ixeddem, kul yiwen amek i ihedder, kul yiwen amek i yettili. Et donc, kul yiwen d acu i yesɛa deg uqerruy-ik. La, ma ẓriɣ amek Ɛmiruc, wallah, ma ẓriɣ. Jamal Ben Ziti, pour toi, tu trouves normal que les mosquées, il y a de l'argent pour d'autres projets ? Ya d irgazen i tellam, ruḥ awit-d iṣurdiyen ula kunwi. Tura ifen kunwi d ik ttẓallan. C'est pour ça i ten-tkerhem ihi, parce que nutni ttafen les projets, kunwi tettafem ara les projets. Nniɣ-awen yakan, c'est une histoire d'argent, monsieur Jamal Ben Tizi. C'est une histoire d'argent, hein ? C'est pas une histoire de l'islam. Atan, merci beaucoup, atan tqennɛeḍ-iyi keččini. Ini-ak a Mass Seddiq, ini-ak, c'est pas l'islam lui-même, c'est l'utilisation de l'islam par tout le monde, l'état de pouvoir et les nouvelles générations qui ne peut pas être au milieu. Tout à fait, monsieur Amer. Ce sont les gens comme vous qui sont dangereux pour la Kabylie. Bon, Yidir, ak-iniɣ tanemmirt-ik, bloqué gma-tneɣ. Ṣaḥit, à la prochaine. Question par la Kabylie, ce n'est pas le pouvoir. Donc, wagi atan iruḥ. Mais non, à Tariq, jamais de leçons de morale que je donne les commentaires, maɛlic, ensuite en live. Ali-d a Daniel, ali-d, ali-d. Moi, je voudrais bien que tu montes dans le live. Ali-d, hḍer-iyi-d, qṣer-d yid-i, ad nqeṣṣer lwaḥid akked itu. Ali-d. Les opéras, la plupart sont des athées, donc ils sont perdus. Alors, pourquoi vivez avec des gens perdus ? Je comprends rien. Akiki aqbayli. D'accord, les Européens, tɣelṭeḍ mliḥ, mliḥ, sɛan la religion. Un athée, ça n'existe pas, un athée. Un athée, c'est celui qui ne croit pas en Dieu. Donc ça, c'est une tendance aussi, c'est une tendance identitaire, c'est une tendance politique, c'est une tendance aussi. Ḥader ad tettum belli la religion, c'est de la politique. C'est pour ça on dit, wid i ixeddmen, heddren-d f la religion, c'est des politiciens. Et donc, bac ad swexxren lɛibad dans une religion, bac ad kecmen dans une autre doctrine. Voilà. Sid Ali Mudder. Anwa i d-ixedmen, Win yebɣan ad yali. Donc les Européens, ils sont pas des athées. Les athées, d wid ur yuminen ara s aucune religion. I nekkni, efk-iyi-d d acu d la religion-nneɣ, a Kiki. Efk-iyi-d la religion-nneɣ d acu-tt. Efk-iyi-tt-id. Ma tefkiḍ-itt-id, ad k-d-fkeɣ ayen i k-iɛeǧben akk, yak, ayen i k-iɛeǧben ad ak-t-id-fkeɣ. Aha, awi-tt-id. Bien non, c'est des athées. Ah oui, ah, ben non, c'est des athées. D'accord, ok, ça, c'est des athées. Efk-aɣ-d tura nekkni s Leqbayel d acu i d la religion-nneɣ. J'attends. J'attends. Et donc, ass-agi ad awen-d-iniɣ ɛawed lḥaǧa ula d ass-agi-nni. Ayen ur texdim ara, ayen ur tessaweḍ ara ad texdem lḥukuma n Lezzayer depuis 70 ar ass-agi-nni, Leqbayel aḥeqq Rebbi ar t-xedmen. Aḥeqq Rebbi ar leɛmer ttwaferqen Leqbayel am tura. Mais même ad ldin allen-nsen Leqbayel-nneɣ. Cfiɣ-d yiwen wass nniɣ-awen-d tamaziɣt ur sɛin ara, tamaziɣt ur teṣliḥ ara di lakul, akkit, et cetera. Yekker-d lɛibad, xaṭi, teṣleḥ, akkit, yekker-d yiwen, yenna-yas akka, wagi tura yettɛedday deg la télé, yettɛedday yettinviti-t-id la radio, akkit, d acu i sen-yenna? Yenna-yasen, ḥader ad teɣrem aucune langue, ḥader ad teɣrem juste tamaziɣt kan. Yerna ceqqren-as-d lɣaci, yerna-as bravo, akkit. Ils abrutit. Il est en train d'abrutir la population, yerna lɛibad ceqqren-as. On est des Kabyles, lorsqu'ils ont arrêté le christianisme, tout le monde a retrouvé sa place. D'accord, a Kiki. Et Leqbayel, atan tura ǧǧan la religion. Anda ufan la place-nsen? Efk-iyi-d tura anda ufan la place-nsen. Ali-d a gma-tneɣ, ali-d, i wumi ara yi-d-tketbeḍ, ali-d. Ma yella tesɛiḍ le pouvoir ad thedreḍ, ali-d. On est kabyle, point barre, je suis pas obligé d'être chrétien ou autre. Mais il y a personne qui t'oblige. Mais combien vous obligez les gens à ne pas être musulmans? C'est ça ton problème. Il y a personne qui peut t'obliger, mais toi tu obliges. Mais c'est quand même une contradiction, hein, maintenant. Ce n'est pas obligé d'avoir une religion. La vraie religion, c'est la foi. Sken-aɣ-d la foi, Leqbayel-nneɣ. Sken-aɣ-d la foi. Aya, sken-aɣ-d la foi. Aya, Mass Mirat. Sken-iyi-d la foi n Leqbayel. Sken-iyi-d aniwa-tt. Azul a Xalid. Aya, sken-iyi-d anida-tt la foi n Leqbayel. Sken-iyi-d la religion n Leqbayel. Ass-agi-nni imi ffɣen lɛibad merra. Zik-nni tella tneslemt-agi-nni di tmurt-nneɣ, lejdud-nneɣ, ils ont su tirer juste le bon côté n tneslemt. Ur kcimen ara akk di tineslemt, mais tebɛen tineslemt en quelque sorte, parce que wid qqaren le syndrome de Panurge. Nutni daɣen ur bɣin ara ad ffɣen contre l'islam, mais tebɛen l'islam, mais xeddmen-t à leur façon. Sauf que zik-nni, yella ciṭuḥ kelxag akk i teqcicin, lxalat akk, et cetera. Mais s tuffra, ass-agi neffeɣ-d nekkni ɛinani. Yerna nettzuxxu sur les réseaux sociaux. Nettzuxxu sur les réseaux sociaux. Atan tura ass-agi awen-d-nini kunwi ihi, tura ay ad ken-netbeɛ, awen-d-nefk ṛṛay-nwen, nekk ad awen-d-iniɣ ass-agi. Ur ttẓallaɣ, ur ttuẓumeɣ, ni rien du tout. Wallah, ya Rebbi, asmi meẓẓiyeɣ, ahat ẓulleɣ. Wallah, ma ttuẓumeɣ, ma ttẓallaɣ. Mais je suis croyant, nekkini. Je suis pas libre de monter et discuter. Je suis pas libre de monter et discuter. Viens vivre en Algérie. Ismeḥ-iyi, ur k-ttreɣ ara. Viens vivre en Algérie. Ilaq ad nruḥ akk ad nɛic di Lezzayer bac ad nẓer tineslemt amek i tella. Ya mmi-s n tmurt, wteɣ 32 ans deg tmurt nekkini. Nekkini asmi lliɣ dinna, nekkini nettruḥ ar lǧameɛ, nettruḥ partout, akk, et cetera. Y a jamais de problème. Deg leɛmer yella problème. Ass-agi d lɛibad i d-yekkren, ur sɛin ara aucune stratégie, ur sɛin ara aucune stratégie, tegrem-aɣ deg yiwet la situation anida ur nezmir ara même pas ad d-nessufeɣ iman-nneɣ. Tfehmem-iyi-d? Ass-agi-nni nekkini, lukan ad d-xedmeɣ, par exemple, un live anida ara d-qqareɣ tineslemt-agi diri-tt, ad tafeḍ waḥed 150 lɛibad ara yi-ttabaɛen, 200, 300. Lukan ass-agi ad ruḥeɣ ad ttneɛɛireɣ Leqbayel, akk ad ten-ttneɛɛireɣ, akk ad yi-ttabaɛen 150, et cetera. Ça veut dire kunwi ur tesɛim ara akk ya nniya. Ulac, nekkni Leqbayel ur nesɛi ara nniya. Anda tt-ikka, ulac nniya, d ayen tfuk. Ulac nniya. Il y a absolument rien. Tu vois? Et donc, nekkni, on veut vivre à l'occidental, par contre, on n'est pas prêt. On veut vivre à l'oriental, on n'aime pas. Et donc, on est un petit peu quand même mitigé. Non? Aya, win yellan tura, win, aywa, ad d-yalin, alit-d. Alit-d, ma tebɣam ad tdébatim. Alit-d. Allez vivre dans les pays musulmans, alors où ils sont stables, comme vous dites, ils sont pas perdus. Ya Kiki, je m'en fous, je m'en fous complètement s'ils sont perdus ou pas perdus, je m'en fous. Moi, ce qui m'intéresse le plus, c'est ma communauté, c'est mon peuple. C'est mon peuple que je veux. Tu comprends ou pas? Moi, c'est l'intérêt mental de mon peuple. C'est tout ce qui me veut. Alors, ad nsali Miss Tsedda. Ad nsali Miss Tsedda, après ad nsali Tilelli, Tamira Tilelli. Aya, err-it-id, aya. A Tamila, ɛiwed-as kan i l'invitation-nni. Mara acu. Et vivre dans un pays musulman. J'ai pas envie de vivre dans un pays musulman. Je vis dans un pays de chrétiens, je vis dans un pays de paix, et je reste dans un pays de paix. Tu vois ? Alors, El Wadi, Mustafa, j'espère que tu vas bien. Azul, Mustafa Boukhlifa. Azul fell-ak. A Tamila, acku wagi guma d-yerri, ɛiwed l'invitation, ay tadri. Aya, Tamila. Aya d Tamila, awi-d ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ. Et donc, ass-agi-nni, ur s-nufi ara ixef-is, ur s-nufi ara ixef-is nekkni la société-nneɣ. Ass-agi-nni, ad merra ttarran f wayen. Azul fell-am a Tamila. Azul fell-am. Ça va, kemmini? Ça va, salam alaikum. Ɛni txedmeḍ le haut-parleur, j'entends très mal, hein. Ah bon ? Non, j'ai pas de haut-parleur. Ah, j'entends très mal. Peut-être ad ɛawdeɣ, ad ɛawdeɣ. Ɛawed-d, ih, ɛawed ma tzemreḍ. Donc, aya ula di, err-it-d, err-it-d, truḥem-d ad teḥkum yid-i, ruḥet ad tdébatim yid-i. Yerna wen-d-iniɣ, nekk ayen ussan iɛeddan, ini da, ruḥ ad kecmeɣ dans un live-agi, win iguma yi-d-isali. Iguma yi-d-isali, xedmeɣ un live-agi sur la religion daɣen, ruḥ ad d-rriɣ bac ad débatiɣ yid-s, iguma yi-d-isali. Donc voilà. Donc, nekkini, j'aimerais bien. Alors, ton peuple yeɛya, même les paysages est modifié, je peux même pas voir mes cousines parce que c'est haram. Bon. Kiki aqbayli, waqila, même kečč waqila tedduḍ d werbaɛ-nni. Ma ça n'a rien avec un salafiste. C'est le choix n weltma-k imi tezweǧ d usalafiste. C'est un choix a Kiki. Je crois pas, je crois pas, yeṭṭef-itt deg lexnaq neɣ ini-as amek. C'est ton choix. Avec tout le respect que je te dois, c'est un choix. Alors, n'en parlons pas des choix. Quand vous prenez un choix de vous marier, ne remettez pas la faute sur le salafiste. D'accord ? Tanemmirt-nwen. Alors, Ben Bernard, azul fell-ak. Il est où le... Ok, salut Mila. Ay da Tamila, ay da ad teḥkuḍ. Ass-agi aṭas i s-iqqaren belli nekkini je suis contre la communauté kabyle. D aqbayli, je suis fier, mais je veux être convaincu. Ayo, a Tamila, tuɣaleḍ ar din. A Tamila. Ah bon ? Awa, bezzaf. Ila lberwi. Allô ? Ini-k kiki, et maintenant bloque-moi yak. Mazal ar tura ur tessexṣareḍ ara deg lhedra, tfehmeḍ-iyi-d? Ar tura ur tessexṣareḍ ara deg lhedra, kiki. Parce que win i bloqué zgelli, nniɣ-as ur yettuɣal ara, parce que winna c'est une forme de provocation, i d-ikeččem Leqran, et cetera. Nekk nniɣ-as ass-agi le but n live-agi-nni, c'est pas, mačči d Leqran, mačči d l'islam. Le but n live-agi-nni, c'est tout simplement amek i nezmer ad nerfed la société, il est où le problème deg tneslemt-agi-nni, imi nexdem akkagi, c'est un sujet ameqqran akk ya. Lis mon message à haute voix, s'il vous plaît. Ad t-id-ɣreɣ ticki. Moi, juste, moi, j'insulte pas. Ya Rebbi, akken tura. Allô ? Azul a Samira. Allô ? Allô ? Allô ? Bon, tuli-d ur d-tuli. Et donc, ihi, en attendant, moi, j'insulte pas. Tanemmirt-ik a Kiki, d ayen i d-nenna, un débat dans le respect mutuel. Voilà. Allô ? Bon, nettɛawad ad d-aliɣ. Et donc, ass-agi-nni, c'est vraiment dommage. J'aurais bien voulu ad d-alin widak-nni i iheddren akken, i yeqqaren akken belli tineslemt, c'est un problème. J'aurais bien voulu ad d-alin u ad débattin yid-i. Aql-aɣ, c'est un débat ouvert. Brahim Ɛetmani, la religion à Tariq est personnelle, elle n'a aucun impact sur notre culture. Tanemmirt-ik a Brahim. Mourad Dzayer. La religion, c'est la foi, c'est le partage entre nous, aider le faible, ne pas utiliser la violence envers l'être humain. Tanemmirt-ik a Mourad. Azul fell-awen s umata. Donc, Amer Sediq. Azul fell-ak a Amar, ad t-id-nessali, bac ad aɣ-d-yehder. Non, je n'ai pas le droit de partage. Bac ad tekkat ad ṭṭleɣ win nekk i wen-id-akken. Allô. Azul fell-ak. Azul fell-ak a gma-tneɣ. Tanemmirt-ik i kečč i d-yulin. Voilà, c'est la première fois, donc ça me fait plaisir. Ça me fait plaisir. Voilà. Donc, le nom de famille, il me dit quelque chose, donc c'est pas loin de ma région. Maɛlic, nekk d Iwzellagen. Ah, voilà, Iwzellagen, voilà, à part, theddrem f l'islam, est-ce qu'il pose vraiment problème dans la société, le sujet, parce que je viens de rentrer dans Le sujet, ad ak-d-iniɣ d acu-t. Le sujet, nnan-ak belli l'évolution, le problème de l'évolution n Leqbayel, c'est l'islam. Nekkini, nniɣ-asen, qennɛet-iyi belli c'est l'islam qui est le problème de l'évolution de la Kabylie. Après la Kabylie, l'islam, pour moi, c'est, l'islam, c'est pas l'islam lui-même qui pose problème, mais l'islam, il a touché tout le Maghreb, donc, la Kabylie, son vrai problème, c'est pas l'islam, quoi. Ouais, tout à fait. Parce qu'il y a une question qui se pose. Tfehmeḍ-iyi-d? Amek lḥukuma, s les chars, s lɛesker, s iǧadarmiyen, s les militaires, ur zmiren ara ad détruire la Kabylie? L'islam ad détruire la Kabylie. Ça veut dire, au fait, irgazen-agi, nekkni d irgazen juste contre lḥukuma, mačči contre ayen. Je suis désolé, il y a une incompréhension, il y a une incohérence. Mais c'est ça le problème. À mon avis, hein, c'est pas vraiment l'islam le problème, mais c'est l'islamisation. Par exemple, nekk, par exemple, le collège, mi ɣriɣ, tarbiya islamiyya, à l'âge de 7 ans, kecmeɣ collège, il y a un module ɣer-neɣ s tarbiya islamiyya. Après, bloqué lmux-nneɣ. Mais ncufa exactement, la Kabylie, c'est pas l'islam qui, C'est nullement pas. C'est nullement pas. Voilà, mais l'islam, lǧameɛ nesɛa-t. Asmi d-kkreɣ nekki, je suis en 77. Nesɛa lǧameɛ n tẓallit, nesɛa lǧameɛ n tɣimit. Ouais. Excusez-moi, excusez-moi. Votre sujet, il est magnifique. Votre sujet, le sujet que vous avez débattu ici, il est excellent. Celui sur les féministes. Sur les féministes ? Ouais. Merci. Allô, oui, اسمحي لي كان. Ah, non, je vous en prie. Parce que, en fait, c'est des jeunes, c'est des jeunes, ils ont à peu près 17 ans, 15, 17 ans. Ils ont entamé un sujet qui est vraiment excellent. Ils ne parlent pas de religion, ils ne parlent de rien, ils parlent d'un projet, d'un problème de société. Donc, اسمحي لي كملت. Et voilà, l'islam, deg wasmi d-kkreɣ, ufiɣ-t-id. Taddart, nesɛa lǧameɛ n tɣimit, nesɛa lǧameɛ n tẓallit. Donc, ma bɣa ad teqqimeḍ. Yella lǧameɛ, ɣer-neɣ lǧameɛ n tɣimit, tejmaɛt, truḥ ad tqeṣṣreḍ, yella lǧameɛ n tẓallit. Zeɛma ɣur-wen tesɛam annect-agi. Kif kif, nekkni daɣen di tmurt daɣen, c'est la même chose. Dans les villages, on a, cfiɣ les années 80 et tout ça, nesɛa lǧameɛ n tẓallit, nesɛa lǧameɛ n tɣimit. Oui, c'est des jeunes, ils se regroupent dans les villages et tout ça. Voilà, donc, ce qui, je vais dire, par rapport à l'islam, il commence à déranger parce que ikeččem-d, je vais te donner un seul exemple qui me dérange dans l'islam, hein. C'est ama ẓriɣ xalat lḥiǧab. C'est tout. Ma tẓalla, ma tẓalla, la, ttamen, neɣ tewqeɛ-iyi. Mais ma ẓriɣ xalat-nneɣ, kkset taqendurt, kkset timeḥremt, kkset ayennat, ad ẓreɣ lḥiǧab, ad k-d-iniɣ sincèrement, c'est, Mais c'est un choix personnel. Je pose des questions. C'est un choix personnel. Et ça commence toujours par ça. Non, c'est un choix personnel. Keččini, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi. Tameṭṭut-ik, est-ce que txeddem lḥiǧab? Ur txeddem ara. Est-ce que yelli-k txeddem lḥiǧab? Sɛiɣ ara yelli, mais Soi-disant, lukan tesɛiḍ yelli-k, est-ce que txeddem lḥiǧab? Ur sɛiɣ ara yelli, donc ur ẓriɣ ara est-ce que Soi-disant, soi-disant, atan tesɛiḍ yelli-k. Ma deg la, tenniḍ-iyi-d ur ẓriɣ ara, ça veut dire c'est un choix personnel. Ur ẓriɣ ara, d yelli ara yeddisidin. Donc c'est un choix personnel. Nekkini, ma sɛiɣ yelli, nekk ur tettlus ara lḥiǧab. Nekk, je suis sûr et certain belli ur tettlus ara lḥiǧab. Même teddisidi d nettat, acuɣer? Parce que ça fait partie de l'éducation. L'éducation ara s-tefkeḍ, d ayen i d-heddreɣ nekkini il y a 2 ans, anida nniɣ-awen-d ayen ara tefkem i dderya-nwen, ara wen-d-fken dderya-nwen plus tard. C'est ça. L'éducation, c'est un âge. Zeɛma c'est l'éducation jusqu'à 18 ans, après c'est bon, hein. I keččini tettẓallaḍ? Ttẓallaɣ 3 jours, ḥebseɣ taẓallit. D'accord, mais ur tettẓallaḍ ara. Ttẓallaɣ ara. Donc l'éducation n'a pas d'âge. C'est quoi le rapport entre l'éducation et Tenniḍ-iyi-d yelli, ça dépend de l'âge. Ça dépend de l'éducation, ça dépend de l'âge. Tenniḍ-iyi-d nekkini ttṛebbiɣ ur tettlus ara lḥiǧab, mais ad d-taweḍ un certain âge, tezmer ad tels lḥiǧab. Nniɣ-ak-d i keččini, est-ce que tettẓallaḍ? Tenniḍ-iyi-d ur ttẓallaɣ ara. Nniɣ-ak-d donc ça n'a rien à voir avec ni l'âge, ni, ça a à voir juste avec l'éducation. Ur k-id-fhimeɣ ara bien, mais je suis D'accord. A mmi-s n tmurt, lukan tesɛiḍ yelli-k, ad telsa lḥiǧab neɣ ur tettlus ara? Yelli, déjà ur sɛiɣ ara yelli, donc ur ẓriɣ ara. Après yelli. Soi-disant tesɛiḍ yelli-k. Ih. Ih, quel âge? Aseggas ad tels lḥiǧab? La nehder taqbaylit ma nettemsefham. Qqareɣ-ak soi-disant. Atan ur tesɛiḍ ara yelli-k. Ur tesɛiḍ ara yelli-k, c'est bon. Imaginons tesɛiḍ yelli-k. C'est bon, c'est bon. Xaṭi, c'est bon, sɛiɣ yelli. Mais yelli, acḥal i tesɛa deg leɛmer-is? Peu importe acḥal i tesɛa deg leɛmer-is, nniɣ-ak-d la question, est-ce que yelli-k ad tels lḥiǧab? Donc, ur nettemsefham ara akk, ay ameddakel akk. Ya, ma ẓriɣ, wallah, ma ẓriɣ d acu i compliqué deg la question-nni. Est-ce que yelli-k, par rapport à l'éducation, oui. Non, mais ta question, elle est pas vraiment précise. Voilà. Ẓriɣ ara amek ad préciser plus que ça. Yelli-k, ma tesɛiḍ yelli-k, soi-disant tesɛiḍ yelli-k azekka, deg ttrebga ara tt-tṛebbiḍ, est-ce que ad tɛic, est-ce que ad tels lḥiǧab? Est-ce que c'est pas compliqué? Mais je m'en fous dans quel âge, mais est-ce que yelli-k ad tels lḥiǧab? Réponds à ma question, c'est tout. Est-ce que ad tels neɣ ur tettels ara? Voilà, ta question, elle est pas précise, mais moi, je vais être plus précis que toi. Ma fille, elle peut porter le hijab à partir de 18 ans. Mais avant 18 ans, d'accord, donc elle est sous la tutelle. Avant 18 ans, elle est sous la tutelle de ses parents. Donc c'est un choix. À partir de 18 ans. Oui, mais c'est un choix. À partir de 18 ans, c'est son choix. Et voilà, donc c'est un choix personnel. D ayen i k-qqareɣ zgelli, teqqareḍ-iyi-d xaṭi. Teqqareḍ-iyi-d xaṭi. Nniɣ-ak-d yelli-k, mais ta question, elle était pas précise. À quel âge? D ayen i k-steqsiɣ. Atan avant 18 ans, ur tettlus ara. Avant 18 ans, ur tettlus ara. Attends, quand tu poses une question, avant 18 ans, a mmi-s n tmurt, a mmi-s n tmurt, avant 18 ans, yelli-k ad tels neɣ ur tettlus ara? Ur tettlus ara parce qu'elle est sous ma tutelle. D'accord. Après 18 ans, ad tels neɣ ur tettlus ara? Elle est libre. Ce qui veut dire, au fait, tu n'as pas su la convaincre. Ça veut dire l'éducation n'était pas à la hauteur de la conviction. Non. Je suis désolé. C'est une croyance. Déjà, l'islam, c'est une croyance. Eh ben, c'est un choix personnel. C'est un choix personnel. Voilà. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui force bac ad tels? C'est une croyance, une croyance, donc c'est une croyance. C'est une croyance, donc c'est un choix personnel. C'est un choix personnel. À partir de 18 ans. Eh, mais c'est son choix. C'est son choix. À partir de 18 ans. Ya, c'est compliqué, a mmi-s n tmurt, semmeḥ-iyi. Mais c'est son choix. C'est son choix. D ayen tebɣa nettat, tebɣa ad tels, ad tels. D ayen i teqqareḍ deg ṣṣbeḥ keččini. Tenniḍ-iyi-d avant 18 ans, d kečč i yettkumandayen, après 18 ans, nettat i yettkumandayen. Et donc, si je suis ton raisonnement, Adlal, c'est un bébé, ad tesɛu taqcict, ad texdem lḥiǧab. Nniɣ-ak-d akka nekkini, nniɣ-ak-d akka nekkini. Ur d-tenniḍ ara, ur d-tenniḍ ara, ur d-tenniḍ ara annect-agi, mais si je suis ton raisonnement. Il est où le problème, ya mmi-s n tmurt? Il y a aucun raisonnement à suivre. Je t'ai posé une question, j'ai pas fait un constat. J'ai pas fait de constat. Non, t'as pas fait de constat. T'as pas fait de constat, mais nniɣ-ak, ta question, elle était pas précise. C'est tout. Donc, il faut me suivre. C'est tout. Atan, je t'ai suivi, je t'ai suivi. Tenniḍ-iyi-d, Avant 18 ans, ur tettlus ara lḥiǧab. Après 18 ans, ad tels lḥiǧab. Ad tels lḥiǧab. Après, elle est libre. Telsit, telsit ara neɣ teɛrya. Et donc, c'est un choix. Voilà, c'est son choix. Mais ma iḥerṣ-itt. Ça veut dire ur tt-tqenneɛeḍ ara. La conviction, ça veut dire d aḥerṣ i tt-tḥerṣeḍ, ça veut dire c'est la dictature deg uxxam-ik, jamais ad telseḍ lḥiǧab tant que ur tewwiḍeḍ ara 18 ans. Voilà. Eh ben, keččini, tu as imposé, et imposé, c'est délibérément, iffeɣ di le choix-ines. Donc, di l'éducation n tmurt. A mmi-s n tmurt, ma yella tqenɛeḍ yelli-k belli lḥiǧab, ça ne sert à rien, parce que la foi deg wul, yelli-k après 18 ans, ur tettlus ara lḥiǧab. Ma ur tt-tqenɛeḍ ara, bien sûr, ad tels lḥiǧab. Yella kra ɣ-d-ternuḍ a mmi-s n tmurt? D acu, ça dépend. Fkiɣ-d ça dépend, fkiɣ-t-id. Mačči ak-t-id-fkiɣ, ẓriɣ tura, nekk ur d-uliɣ ara bac ad nnaɣeɣ yid-k, neɣ, Ur nettnaɣ ara a mmi-s n tmurt, aql-aɣ nhedder, atan tura fkiɣ-d uɣal da, nerfina da, win i k-iqqaren akken calme-toi. Ala mmi-s n tmurt, thedreḍ-id, heddreɣ-ak. Xaṭi, ur d-uliɣ ni ad nnaɣeɣ yid-k, ni contrarier, ni acuɣer ara nennaɣ, acuɣer ara nennaɣ a mmi-s n tmurt? Voilà. Zak d-iniɣ, neɛli-yi-d, neɛli-yi-d, la seule chose i zemreɣ ad k-blokiɣ. Mais jamais k-nnaɣeɣ, jamais k-ɛayreɣ, jamais k-wteɣ, jamais d-wteɣ, jamais, ala, on est dans le respect. Nniɣ-d nekkini, on va faire un débat sur l'islam, akkit, et cetera, mais dans le respect mutuel. Et donc, poser-ak-d une question, ur tt-tefhimeḍ ara, mi nessaweḍ, anida nemsefham. Donc, dayen. Ur tewwiḍ anda nmiwat akk. Voilà. Akka. Daɣen, ad k-poser une question, maɛlic? Oui, bien sûr, vas-y. Parce que, par exemple, truḥ ar dinna i Uzellagen. Tḥewwes-aɣ-d et tout ça. Ttafeɣ-d deg Siwa, ttafeɣ-d timḥermin, ttafeɣ-d ayen. C'est bien. Ah, c'est bien, Ksiwat et tout ça. Est-ce que, à l'époque-nni, i tettḥewwis ar dinna, est-ce que c'était les maris, neɣ d irgazen, lxalat-nni i yettimposin ad lbsent ksiwat, neɣ est-ce que c'était notre culture, neɣ d irgazen i yettḥettimen i lxalat-nni ad lbsent ksiwat? S tmurt. Tura, ça a un petit peu changé, mais normal. Ça, c'est normal, c'est A mmi-s n tmurt, c'est un choix. Kul yiwen yettkumandi deg uxxam-is. Kul ttruḥuɣ ara skecmeɣ aɣbel i yiwen, ma yenna-yas i tmeṭṭut-is ad txedmeḍ timeḥremt neɣ ur txeddmeḍ ara. C'est chacun a sa conviction. D ayen i d-qqareɣ, c'est son choix. Nekkni di tmurt n Leqbayel, tura, à partir de quelques années akkagi, on impose nos opinions. Tfehmeḍ-iyi-d? Et donc, zik-nni, asmi ttlusun timeḥremin, c'est leur choix. Argaz ma yebɣa tameṭṭut-is ad tels tameḥremt, ad tels. Tameṭṭut ma tebɣa argaz-is ad yeǧǧ cclaɣem, ad yeǧǧ cclaɣem. Ma yebɣa ur yettcumar, ur tettcumar. C'est un choix, c'est personnel. C'est ça qu'on n'arrive pas à faire la différence. Donc, je vais enchaîner pour te poser la question. Est-ce que c'était un choix ou c'est une culture? Par exemple, teẓreḍ les peuples anda nniḍen, sɛan, ẓer, les Écossais, neɣ, ẓer, Américains, ttlusun les chapeaux, ẓer, les cowboys, ttlusun la tenue western, ɣur-neɣ ttlusun ksiwat. Est-ce que c'est un choix? Neɣ c'est des traditions? La différence-nni d acu-tt? Ma tfehmeḍ-iyi-d annect-agi, atan ad tqenɛeḍ. Tura ma tebɣiḍ tura ad k-d-hedreɣ nekk baba d yemma, ttɛiceɣ deg uxxam. Xaṭi, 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 ur heddreɣ ara ayen, ur heddreɣ ara particulier, heddreɣ en général. Ya mmi-s n tmurt, ǧǧi-d ad k-tfakkeɣ. Thedreḍ tfukeḍ, ǧǧi-d ad k-tfakkeɣ. Akka. Tura ma yi-d-thedreḍ f baba d yemma, nekkini zemreɣ ad k-d-ripundiɣ. Ma yi-d-thedreḍ f lɛibad nniḍen, nekk ur kcimeɣ ara ixxamen-nsen nekkini. Llan lɛibad ttuẓumen, llan lɛibad ur ttuẓumen ara, llan lɛibad ttẓallan, lɛibad ur ttẓallan ara, llan lɛibad ttqemmiren, lɛibad ur ttqemmiren ara, llan lɛibad ssekren, lɛibad ur ssekren ara, llan lɛibad ils sont jaloux, llan lɛibad ils sont pas jaloux, llan lɛibad ur yebɣi ara ad d-isken acekkuḥ tmeṭṭut-is, wayeḍ ur d-iskanay ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc c'est un choix. Ur keččmeɣ ara nekkini dans la tradition neɣ dans la culture. Tfehmeḍ-iyi-d? Nekk ur keččmeɣ ara deg tigini nekkini. Répondiɣ-ak-d? Non. Sincèrement, non. Ẓriɣ d-iniɣ, tebɣiḍ ad k-d-répondiɣ akken tebɣiḍ. Xaṭi, la walu, si, si, si. La walu. Alors, ay nexdem une supposition. Ad k-d-iniɣ, nekkni c'est culturel. C'est culturel. Vas-y, la suite. Ẓriɣ anda tettedduḍ, mais ad k-id-ɛasseɣ. Vas-y, c'est culturel, a mmi-s n tmurt. Atan répondiɣ-ak-d, nniɣ-ak-d c'est culturel. Vas-y. Voilà, c'est culturel, oui, je suis d'accord. D'accord, vas-y. Il y a des traditions, parce que ce qui dit, voilà, qui est juste à côté. Merḥba yes-k, d xwali. Voilà. Xwali kunwi. Xwali, voilà. Voilà, Chemini, après, ma tṣubb ar Sidi Ɛic, ad démarrer, kkateɣ arma d Ṣṣeḥra. Après, ama ṭṭfeɣ abrid-nni, arma d Ḥasi Msaɛud, je découvre des cultures. À travers les cultures-nni, les habits-nsen, d imselmen akk, nekkni akk d imselmen akk. Mais l'habit, il change. Ah ouais, mais c'est culturel. C'est culturel. C'est culturel. Voilà, mais nutni, jusqu'à maintenant. Non, Lisa, non. Nutni, ur changin ara. Tura ma tɛawdeḍ ḥaram ad Ḥasim Saɛud, ils ont pas changé d'habit. D'accord. Mais nekkni, ḥader ad neqqel am nutni. Ḥader ad tedduḍ, ḥader ad tedduḍ, parce que tedduḍ ad yi-tefkeḍ lḥeqq. Vas-y, kemmel-as-d kan. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli la culture-nneɣ i yebɣan ayen. Acu i tebɣa? Tebɣa ad tekcem la culture-nni nniḍen. Peut-être deg uxxam-ik, mais nekk ur ẓriɣ ara ixxamen nniḍen. Nekkini ṭṭalayeɣ, nekk ṭṭalayeɣ, ẓriɣ, d-hedreɣ ɣef Uzellagen, d-hedreɣ ɣef Uzellagen, d-hedreɣ ɣef Uzellagen. Uzellagen, ils sont très, très développés. Tfehmeḍ-iyi-d? C'est rare, tura tafeḍ yettales tameḥḥant. Ḥaca timɣarin n zik. Tura merra, c'est des jeunes, merra ttlusent les tailleurs, ttlusent les talons, ttlusent akk et tout. Donc, c'est culturel daɣen. Chaque époque a sa culture. Kemmel. Daki tura tebɣiḍ ad nekcem un autre sujet, mais j'ai pas envie d'entrer sur un autre sujet. Tenniḍ-iyi-d, tenniḍ-iyi-d, est-ce que c'est culturel? Réponds direct, c'est culturel, oui. Donc, ur nekcim ara ar wayen nniḍen. Vas-y, kemmel. Et voilà, donc le sujet-nni déjà yebda f l'islam. Timeslemt. Ouais, vas-y, ouais, kemmel, je t'écoute. Voilà, timeslemt, ça n'a rien à voir avec l'habit. Ma nekki ssneɣ setti s tmeḥremt d timeslemt, je vois pas pourquoi setti ad tura, par exemple, setti neɣ yemma tura, ad tels lḥiǧab bac ad teqqel d timeslemt. C'est un choix. Ya mmi-s n tmurt, c'est un choix, ah, c'est un choix. Nekki yemma tettlus timeḥremt, weltma tettlus timeḥremt, setti tettlus timeḥremt. C'est un choix. Ass-agi ur tebɣi ara yiwet ad tels tameḥremt, tebɣa ad tels lḥiǧab, c'est un choix. C'est un choix. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen, ad k-d-rnuɣ la meilleure, ad k-d-rnuɣ la meilleure, ad k-d-rnuɣ yiwet nniḍen akka bac ad k-tteqdeɣ bien. Leqbayel-nneɣ tura ur ttaɣen ara tiqbayliyin. I tent-id-ttaɣen d iɛraben. Parce que Leqbayel-nneɣ dayen, sɛan une autre tendance. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Donc ttruḥun-d yiɛraben, ttaɣen-tent, srusuyen-asent lḥiǧab. D ayen tebɣiḍ ad ak-d-iniɣ? Ha-tt-an, qqed-itt tura ihi, qqed-itt. Bac ad teqḍeɛ, je veux pas rentrer dans le débat akka négatif yid-k. Acuɣer c'est négatif a mmi-s n tmurt? Acuɣer? Parce que c'est négatif parce que ɛaceɣ 40 ans d waɛraben, ça n'a rien à voir. Llan iɛraben i yefkan i teqbayliyin, llan iqbayliyen i yefkan tiɛrabin. C'est pas ça vraiment le problème. Kečč thedreḍ f l'islam, après tṣuṭ gauche droite, donc je pense que soit tesɛiḍ un problème. Ttrépondiɣ-ak-d les questions-ik a mmi-s n tmurt. Ma tewwiḍ-iyi s les questions-ik ar un autre sujet, c'est ta faute, mačči c'est pas la mienne. Tu m'as posé des questions sur la tradition. Je t'ai répondu sur les traditions. Nniɣ-ak c'est un choix personnel, bac ad neqqim deg le sujet, tenniḍ-iyi-d xaṭi, mačči akken i bɣiɣ, tebɣiḍ ad ak-d-iniɣ c'est tradition, nniɣ-ak tradition, tewwiḍ-iyi sur un autre sujet. Umbeɛd tura teqqareḍ-iyi-d, teffɣeḍ-iyi i le sujet. A mmi-s n tmurt, il faut suivre le débat. Mais là, si tu te lances sur un autre sujet, ilaq ad tmaîtriseḍ le sujet i s ara tlansiḍ. C'est pas un sujet, on parle de la religion en général. Hḍer-d, d acu i ɣ-yewwin lḥiǧab, a mmi-s n tmurt, d acu i ɣ-yewwin lḥiǧab? Et voilà, c'est ça que j'arrive pas à comprendre, c'est pour ça que je débat, débat avec toi. Ini-yi-d, a mmi-s n tmurt, deg la problème lḥiǧab deg tmurt. Est-ce qu'il y a problème? Qenɛ-iyi ad k-d-fkeɣ ayen i k-iɛeǧben. Qenɛ-iyi, aḥeqq Rebbi, ma fkiɣ-ak-d ayen i k-iɛeǧben. Qenɛ-iyi anda i yella problème lḥiǧab deg tmurt. Ur zmireɣ ad k-qenɛeɣ, c'est un débat. Ur d-ggar ara i lḥiǧab. Ur zmireḍ ad yi-tqenɛeḍ, ur d-ggar ara i lḥiǧab. Mi la tegreḍ lḥiǧab, qenɛ-iyi yes. Ass-agi lḥiǧab ur d-yewwi ara le problème di tmurt. Ass-agi nekk tameṭṭut-iw ur bɣiɣ ara ad tt-walin, ur bɣiɣ ara ad walin imeẓẓuɣen-is lɛibad, c'est des fétichistes, j'ai pas envie ad walin imeẓẓuɣen-is, els lḥiǧab. C'est mon choix. C'est mon choix. Lui-même, il me pose pas problème, mais je pose la question pourquoi. C'est tout. Et après, ya mmi-s n tmurt, réponds direct, qqareɣ-ak, c'est un choix, c'est un choix, a mmi-s n tmurt. Je t'ai posé même une question, ma tesɛiḍ yelli-k keččini, est-ce que tettlus, tenniḍ-iyi-d avant 18 ans ur tettlus ara, après 18 ans texdem ayen i s-iɛeǧben. C'est son choix. D acu i tebɣiḍ ad k-d-iniɣ de plus? C'est son choix. C'est un choix personnel. Lḥiǧab, c'est un choix. Tineslemt, c'est un choix. Mais tineslemt, elle n'a jamais contribué à la destruction de la Kabylie. La Kabylie, tirwin d nekkni. Donc, tixret-aɣ i yinselmen. Tixret-aɣ i lḥiǧab. Non, ma tebɣiḍ ad nsali ciṭuḥ le niveau, c'est l'islam qui a détruit toute la Qenɛ-iyi, qenɛ-iyi, Qneɛ-iyi a mmi-s n tmurt, qneɛ-iyi belli d l'islam i yedétruiren l'Algérie. Mačči d l'islam lui-même, mačči d tineslemt. D acu? C'est l'utilisation de l'islam par des partis politiques déjà. Zeɛma, normalement, t'es vraiment de ma génération, c'est un 53 ans. 77. C'est à 53. Eh, donc, t'es 53 ans. Allah ibarek. Inchallah. Eh, inchallah. Qneɛ-iyi belli d l'utilisation n l'islam i yedétruiren la Kabylie. Qneɛ-iyi. I yedétruiren l'Algérie, oui. Ur nhedder ara ɣef l'Algérie, a mmi-s n tmurt, nhedder ɣef la Kabylie, atan kečč i ɣ-iɛawden le sujet. Ma tebɣiḍ ad neqqel la Kabylie, atan kecmen-aɣ-d ar dinna. Yak kecmen-ak-d axxam-ik, kečč i tenniḍ-iyi-d à moins de 18 ans, yelli ur tettlus ara lḥiǧab, après 18 ans ad tels. C'est un choix. Arǧu, ad tejja ma kecmen-d axxam-iw, qqareɣ kecmen-d ar la Kabylie. Ya d nekkni i ten-id-igran. Ya ccwayx lǧameɛ d nekkni i ten-id-igran. Ya leǧwameɛ d nekkni i ten-ibnan. Ils nous ont pas été imposés. Lḥukuma jamais truḥ ad tenna-yak ad tebnum lǧameɛ dagi. D nekkni, c'est notre propre initiative, a mmi-s n tmurt. Leɛnaya-k, aql-ik i Uzellagen, Ifri Ibrahim, ibna-yawen dinna lǧameɛ n Surya. Je remercie beaucoup Lɛid, Lḥaǧ Lɛid, i ɣ-ibnan lǧameɛ. Azekka ma tella une catastrophe naturelle, nesɛa anda ara nerr. Ih, acu ara yexdem sbiṭar dinna? Et parce que gguman ad fken le terrain. Yerna la polyclinique, pour ton information, la polyclinique, d netta i d-yewwin le matériel i la polyclinique deg Uzellagen. Rnu-d. Et donc, kečč, à ton avis, la propriété, ad tebnuḍ lǧameɛ neɣ ad tebnuḍ sbiṭar? Lǧameɛ yella yakan, d asderm i t-sdermen, iɛawed din yakan. La polyclinique tella, mi bab lqaɛa-nni iggumma ad ɛiwden lebni i la polyclinique-nni. Qenɛeɣ-k dayen? Ih, iṣurdiyen. Iṣurdiyen, c'est les mêmes. Aḥeqq Rebbi, a mmi-s n tmurt, aḥeqq Rebbi, ma ẓriɣ ma tettḥessiseḍ-iyi, neɣ ur tettḥessiseḍ ara. Awa, ttḥessiseɣ-ak très bien. Tura puisque keččini tebɣiḍ ad tḍefreḍ deg wawal, ad ḍfer deg wawal. Qqareɣ, terna teskibiḍ. Lḥaǧ Lɛid, Allah ibarek. Déjà, ixeddamen i yessexdam dinna, chapeau. Ikkes chômage arma d Semɛun. Nnig kemmini. Et donc, winna, je lui tire chapeau. Mais le problème, c'est la religion. Kečč tdéfendiḍ-tt, mais d acu, d nnbi? Non, c'est un homme, c'est un homme que je respecte beaucoup. Tfehmeḍ-iyi-d? D argaz, am yergazen merra i yellan di Leqbayel-nneɣ. Donc, ur yi-d-qqar ara ma yella tesseydeḍ neɣ ur tesseydeḍ ara, ur ttaweḍ ara ar ɣur-s a mmi-s n tmurt, parce que ur s-nessaweḍ ara. D lɛebd i yeṣṣubin les vies, d lɛebd i yeṣṣubin lerwaḥ, lɛibad merra i ihelken merra, d netta i ten-iṭṭfen en charge. Tfehmeḍ-iyi-d a mmi-s n tmurt? Tixer tura lǧameɛ-agi, hḍer-iyi-d ma tebɣiḍ ad d-hedreḍ ɣef Lḥaǧ Lɛid, Dda Lḥaǧ, ma tebɣiḍ ad d-hedreḍ fell-as, hḍer-iyi-d ɣef wayen i yexdem, deg wayen yelhan, ur yi-d-hedder ara ɣef lǧameɛ i yexdem. Neɣ lǧameɛ nekk i twalaḍ. Xaṭi, mačči d acu i d-nniɣ, deg chômage dans toute la région. D'accord, acu i k-yewwin ar lǧameɛ ihi? Est-ce que lǧameɛ i yezwaren neɣ sbiṭar i yezwaren? Nesɛa sbiṭar yakan din. Nniɣ-ak-d yakan, nniɣ-ak-d yakan belli yuɣ-d akk le matériel nécessaire i la polyclinique-nni. D acu i tettqellibeḍ ar iḍ-a? Est-ce que yeṭṭef-ik lḥal truḥeḍ ar sbiṭar n Sidi Ɛic neɣ truḥeḍ ar win? Neɣ tessneḍ imuḍan? Ya mmi-s n tmurt, ata terwleḍ-iyi le sujet, a mmi-s n tmurt. Après teqqareḍ qqim di le sujet. Donc voilà, la ma ẓriɣ acu ak-d-iniɣ. Tuɛreḍ. Tuɛreḍ parce que je suis dans la logique. Je suis dans la logique. Tfehmeḍ, je suis dans la logique. Nekk mačči d taɛrabt i yuɛren, parce que je suis la logique. Ass-agi-nni, ayen nxeddem merra Leqbayel-nneɣ merra, ce sont des, comment ça s'appelle ? C'est des initiatives personnelles, c'est un choix. On a choisi. Tfehmeḍ-iyi-d? On n'a pas choisi. Est-ce que keččini t'as le choix de ta vie? Est-ce que keččini tetrasiḍ? Oui, bien sûr. Bien sûr. Non, bien sûr que j'ai choisi ma vie. Est-ce que teẓriḍ belli anda telliḍ tura ad tiliḍ 20 ans déjà avant? Je ne suis pas un voyant, mais je fais des projets. Et voilà. Donc, tout le monde a des projets. Mais le fait, un Ferkal, il défend les musulmans, d'après tous les lives, des fois, je te croise, tu défends des tonnes sur le site. Steɛṛef, qqaren-as widak zik, ma teɛreq-as i umeddaḥ ad iqqar Allah, Allah. Yeqqar-as, je suis, ur ttẓallaɣ, ur ttuẓumeɣ, mais rien du tout, nek ttdefendiɣ. Nniɣ-ak-d non, le débat deg wass-agi-nni, il est où le problème? Anida, sken-iyi-d, qenɛ-iyi belli l'islam yeddi terwi yak la Kabylie. Ur k-d-nniɣ ara nekk l'islam d lɛali-t. Jamais nniɣ-d d lɛali-t. L'islam isgen l'Algérie, mačči la Kabylie. Le problème, c'est même pas la Kabylie. Mmi-s tmurt, leɛnaya-k, leɛnaya-k. Sin ṣṣbeḥ bɣan ad d-alin, akka-gini. Sin bɣan ad d-alin. Tura ma yella tebɣiḍ ad yi-d-tefkeḍ des sujets très importants, awi-d. Ma yella tlansiḍ-d un sujet, ilaq ad t-tebɛeḍ jusqu'au bout. Mais tu peux pas lancer, parce que, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Llant qqaren-as les idées reçues. Les idées reçues, d imi ara k-d-yini yiwen lḥaǧa, iqenneɛ-ik, kečč ad truḥeḍ ad tt-tɛiwdeḍ, ad tt-thedreḍ i wiyaḍ, sauf que ur teẓriḍ ara ma deg la tettqennaɛeḍ lɛebd-nni, wala tt-teḥkuḍ akken, neɣ ur teẓriḍ ara. C'est pour ça i k-d-qqareɣ ass-agi, win ara d-yalin, ad ɣ-d-iqenneɛ belli l'islam i détruit la Kabylie. C'est tout. Akka, mmi-s tmurt. Voilà. Merci beaucoup. Ok. Ça a beaucoup d'idées reçues. J'espère bien, tu vas te remettre en cause. Non, nekkini, j'ai pas d'idées reçues. Nekkini, j'ai pas d'idées reçues. Nekkini, je suis un autre en libre, akka, mmi-s tmurt. Akka, nekkini, tanemmirt i kečč i d-yulin. Je te remercie beaucoup, beaucoup. À la prochaine. Ḥader iman-ik. Bon courage. À la prochaine. Merci. À la prochaine. Saḥit. Bonne soirée. Et donc, atan nessali-d, amek i s-qqaren, Tamila Tilelli, nessali-d win nniḍen, nwala d-yali, nessali umbeɛd Hannibal. Voilà. Donc, a wlidi, leɛnaya-nwen, leɛnaya-nwen, mec ara démarrem juste le sujet. Leɛnaya-nwen, il faut, amek ad d-iniɣ, je remercie beaucoup argaz-agi mi d-yuli, yesɛa lkuraj yuli-d, tfehmeḍ-iyi-d. C'est très important, yiwen ad d-yefk lɛeql-is. Oyo, a Tamila, d acu i txeddmeḍ ɛni s umikru-nni? معليش، معليش. J'ai pas de chance. Mon portable, la. Ur tfehmeḍ ara, yesɛa lberwi mliḥ akk. Ah oui, oui, ça va. Dommage, mais Semmeḥ-iyi kan a Tamila. Ma tebɣiḍ ad as-nɛiwed live-agi, atan truḥ, atan truḥ Tamila meskint. D'accord, anwa ad nessali? Mmi-s n tsedda, wallah ar ṣṣbeḥ ssaliɣ-k-id, atan teggumaḍ ad d-taliḍ. Ṣṣbeḥ ssaliɣ-k-id, ha-t-a. Ssaliɣ-k-id, ulac. Azul fell-ak. Azul fell-ak, ça va, kra neɣ? Amek? Mais non. Non, non. Allô? Allô? Oui. Azul. Azul. Allô? Oui. Azul fell-ak. Azul fell-ak. Bɣiɣ kan ma yella kra ɣef tmussni-w, ma yella kra ad d-hedreɣ, ma yella ulac uɣilif. Awi-d, awi-d, awi-d. Enfin. Awi-d. Axaṭer aṭas n les messages i nceggeɛ lina, nniɣ-as ahat, voilà, fehmen d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. En même temps, ad d-ɛiwdeɣ i wannect-nni, enfin, ad d-iniɣ belli ɣef wacu i k-teqqareḍ meḥsub ma d lislam i k-d-iterwin, neɣ acu, nekkini ar ɣur-i tamuɣli-iw d lɛibad i k-d-iterwin kullec. Ṣaḥit. Mačči d, voilà. Ṣaḥit. Xaṭer lislam-agi mačči d kkes iḍarren neɣ aqerru neɣ acu. Lɛibad ssnen akk llant deg uqerruy-nsen acu ay amnen, acu ur ttamnen ara. Ilaq kan yiwen ad yessexdem, ad d-yessufeɣ acu yelhan, acu n diri. Ad t-yessexdem, en même temps, ayen yelhan akken ad t-yessexdem, ayen n diri ad t-yerr ar ṭṭerf. Ilaq ara ad nettruḥu, ad d-nettawi timucuha ur nettili ara, xaṭer netta chaque amdan iḥlaǧ ad t-nqader, ad ɣ-iqader. Kan d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, parce que nekkini walaɣ en 2000, ay irgazen qeblen rṣaṣ mmuten, tfehmeḍ-iyi-d? Voilà. Amek Leqbayel-nneɣ, nekkini cfiɣ dans les années 80, nettqabal akka daɣen rṣaṣ, akked et cetera. Là, on était là. Mais d acu, d rṣaṣ i nettqabal. Ass-agi d ineslem s tẓallit, amek, ur fhimeɣ ara nekkini amek i k-d-iterwi. D rṣaṣ i yezmer ad k-d-iterwi. Axaṭer nekk ɣer ɣur-i, lislam, enfin, lislam neɣ les religions tiyaḍ, d lɛebd i tent-id-ixelqen, donc ma yella ixleq-itent-id, soit ad tent-yessexdem i wayen yelhan, ad lhunt akk llant ɣef ddunit merra, ma yella yeẓra belli d aḍur ay iḍurr lɛebd, ilaq ad iẓer deg yiman-is, zdaxel deg yiman-is, belli d aḍur i yettḍurru lɛibad, ilaq ad iḥbes. Ilaq kan lɛebd ad yessixfif uqerruy-is, ad iqbel yiwen ur yettili ara kif kif tamuɣli, ilaq ara ad iruḥ ama s imenɣi, ad ineɣ lɛebd. Neɣ ma min-as-agi lextyar-agi, tella tmeṭṭut ad teqbel, ad tels akken s-ihwa neɣ acu, daɣen argaz kif kif. Ilaq ara yiwen ad ittruḥ ad s-yini, non, nekkini akka i d tamuɣli-w, ilaq lɛibad akk ad muqlen akken ttmuquleɣ. Ajeǧǧig yezmer lḥal, ma d ijeǧǧigen, yella ujeǧǧig ad k-yeɛǧeb, yella ujeǧǧig wayeḍ ur s-yettaɛǧab ara i wayeḍ. Tanemmirt a Sonia. C'est un choix personnel. C'est un choix personnel. Ass-agi xedmen, Ass-agi Leqbayel-nneɣ xedmen un autre combat. Xedmen un combat contre la religion, contre l'islam. Alors que la religion, c'est des individus, c'est des individus. Ur tt-id-ttawi ara s axxam-ik. Voilà, ur tt-id-ttawi ara. Ur tebɣiḍ ara tẓalleḍ, ur ttẓall ara, ur tebɣiḍ ara truḥeḍ ar lǧameɛ, ur ttruḥ ara lǧameɛ, ur tebɣiḍ ara tẓalleḍ, ur ttẓall ara. Ad k-t-id-iniɣ, ur ttamneɣ ara, mi ttamneɣ s lɛebd ad ẓreɣ d acu ixeddem. Ma yella yettkellix-iyi, neɣ ileḥḥu di leḥwayeǧ akka ttmuquleɣ di lɛebd. Mi lqedder, ttqadareɣ. Lsas-iw d lqader. Tikkelt akk tamezwarut ad k-waliɣ, ad k-qadreɣ, mi d ilaq ara ad tekkseḍ lqedder fell-i. Après, tettalabeḍ ad teffreḍ s les religions. Lislam neɣ d lḥaǧa tayeḍ, llant akk lanin. Axaṭer amdan cwa yettkellix, cwa yelḥa di tidet. Safi, mačči kan ad teffreḍ, ad susmeɣ, ad s-iniɣ neɣ ma ula f-iyi-neɣ, ad s-iniɣ xas d ayen diri ixeddem, ad k-d-iniɣ d ayen yelhan, axaṭer ad truḥeḍ ar lǧameɛ, par exemple. Tout à fait, tout à fait. Axaṭer aṭas ay profitin di lecɣal-agi, nettaweḍ aṭas ahat, ẓriɣ ma yella teẓriḍ neɣ ẓran akk llant meṛṛa lɛibad, ad yili akka yiwen ad k-id-kellex d tameṭṭut neɣ acu ur tezwiǧ ara, yerna aṭas i ixeddmen akka, ad iruḥ ad ẓriɣ ara, ad xedmen leḥwayeǧ, soi-disant azekka-yin ad tezweǧ. Netta ɛla ḥal ad ixdem lmuḥal, yaru taqcict n uzmar ad d-ini imawlan, xaṭer netta d ayen ur teqqar ara, d déjà akka ur ilaq ara. Ahat wiyaḍ ad wehmen, ameɛna xas, tif ad wehmen wala. Xedmen leɛǧeb, ilaq ara s-iniɣ yettruḥu kan ar lǧameɛ, ilaq ara t-id-iniɣ. Ilaq ad iqbel ad t-id-iniɣ. Safi, d annect-agi i ɣ-ittruḥun d tuffra-agi n diri. Tella tuffra imeɛnen, tella tuffra ur twulem ara ad tt-teffreḍ. Ama d win, aql-i ay d-iniɣ yezmer lḥal ur ttamneɣ ara. Mais ad telḥuḍ di tmelḥiwt-iw, yezmer lḥal ad s-iniɣ d nekk i yettamnen ɣef win i k-nni, enfin, ttamneɣ kter pour wiyaḍ-nni yettamnen. Tout à fait. Mačči d axendur, neɣ d ayen d taẓallit, neɣ d acu i d-iqqaren amdan belli yelha. D lekdeb. Mais bon, lqader akk i lɛibad d ayaki. Lḥaṣul, tanemmirt-ik. Tanemmirt a Sonia, tanemmirt. Tanemmirt kemm i d-yurin. Tanemmirt a Sonia. Qala xir. Ṣaḥ. Allez. Allô? Allô, oui. Semmeḥ-iyi kan. Azul fell-ak. Merci kečč i d-yurin ar live-agi-nni. Il y a pas de souci. Bon, smeḥsiseɣ-awen tura, donc ur ttɛeṭṭiɣ ara fell-ak. Bɣiɣ kan ad poser une question. Et puis voilà, parce que jamais thedreḍ tura, par exemple, sur le choix personnel. Tenniḍ-as i winna, tenniḍ-as nekkini tameṭṭut-iw, ma ur bɣiɣ ara yiwen ad d-iwali ameẓẓuɣ-is, neɣ je sais pas, nekkini ad tɛess lḥijab. Donc, dagi, anda yella le choix personnel dagi? Nekkini, c'est personnel, c'est d axxam-iw. Amek d axxam-ik? Mais même nettat tesɛa d axxam-iw. Mais même nettat d axxam-iw. Wi tkeččem d axxam-iw a mmi-s tmurt, ruḥ qqim deg uxxam-ik. Mais le choix, d acu i d lmeɛna le choix personnel? C'est personnel. Bah, même nettat tesɛa le droit ad texdem akken s-yehwa. C'est personnel aussi. Oui, nettat ad texdem, texdem akken tebɣa, texdem akken bɣiɣ nekki. Mais amek i s-teqqareḍ? Tḥemmel-iyi, ḥemmleɣ. C'est personnel. C'est personnel a mmi-s tmurt. Non, mais dagi ulac le choix personnel. Atan tekkseḍ justement dagi, justement, atan tekkseḍ, ad s-teqqareḍ nekkini tameṭṭut-iw ma ur bɣiɣ ara yiwen ad d-iwali ameẓẓuɣ-is, ad tɛic lḥijab. Yiwen ur bɣiɣ ara nettat, en fait, j'assume. Nekkini j'assume, j'assume, d tameṭṭut-iw, ad texdem ayen bɣiɣ. Amek, bah, anda yella le choix personnel-nni fi d-theddreḍ ihi? C'est mon choix personnel, c'est mon choix, c'est mon choix. Mais ça fait Non, est-ce que nniɣ-ak-d nettat tebɣa neɣ ur tebɣi ara? Ur d-nniɣ ara. Ah, dagi truḥ-ak, dagi truḥ-ak, dagi truḥ-ak, dagi truḥ-ak, dagi truḥ-ak. Theddreḍ ɣef le choix personnel. Oui, nniɣ-ak-d nekki c'est mon choix personnel, mi ur d-répondiɣ ara nettat d acu d-tenna. Ma tenna-d oui neɣ tenna-d ala. Amek, mais c'est un choix personnel. Ma tebɣa nettat, tebɣa ad ters neɣ tebɣa ur s-tettayaseḍ ara, il va faire ce qu'il veut. Oui, ṣaḥit, atan tfehmeḍ-iyi-d ur tfaqeḍ. Non, mais d acu d-iqqaren, c'est un choix personnel, justement, theddreḍ ɣef le choix personnel. C'est mon choix, a mmi-s tmurt, c'est mon choix ad ters tmeṭṭut-iw lḥiǧab, mais c'est son choix si elle veut accepter ou pas. Ok, d'accord, ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Tura akka s-teqqareḍ nekkini yelli, impossible ad ters lḥijab. Tposeḍ-as la question-nni, s-teqqareḍ nekkini yelli, c'est impossible ad ters lḥijab. Dagi bɣiɣ ad ẓreɣ daɣen, anda yella choix personnel-nni, ça veut dire, ur ẓriɣ ara nekkini amek. Ad uɣal ama d tili tmeṭṭut-iw. Nekki yelli impossible ad ters, mais ma taweḍ 18, c'est son choix personnel. Ah, dagi, je suis d'accord. Mais c'est que il faut faire attention aux mots. Il faut faire. Non, non, c'est pas ça. Non, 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 c'est pas ça. En plus, ay d-rna yiwet. As-teqqareḍ, par exemple, Remḍan, win yebɣan ad yuẓum, neɣ ruḥ ar Lezzayer, par exemple, čč Remḍan, ihi, akken nẓer, ihi, anda yella choix personnel-agi. Nekkini, c'est un choix personnel. Ma bɣiɣ ad ččeɣ en public, ma bɣiɣ ad ččeɣ weḥd-i. Nekkini, c'est un respect, c'est un respect de l'individu. Ḥbes a mmi-s n tmurt. C'est un respect de l'individu. Truḥ-ak, truḥ-ak tagini le respect-agini. Ma ččiɣ gar lɛibad i yettuẓumen, ma ččiɣ lɛibad i yettuẓumen, nekkini, je les respecte pas. Tfehmeḍ-itt, c'est mon choix personnel. Keččini, mais nekkini, ben, nekkini tagdana le choix-inu personnel, par exemple. Nekkini, par exemple, ttuẓumeɣ. Ad waliɣ yiwen yečča, ça me gêne pas, y a pas de souci, parce que nekkini mačči s uɛebbuḍ-iw i uẓameɣ nekkini. Tfehmeḍ-iyi? Yečča, ça me dérange pas. Ṣaḥit, atan tefkiḍ-iyi lḥeqq, bla ma tfaqeḍ daɣen une deuxième fois. Rnu. Ur k-fkiɣ ara lḥeqq. Le problème qui se pose keččini, ruḥ ar Lezzayer, uẓam, ma tuɣaleḍ bxir, akken wayi, ad nẓer, ad teqqareḍ nekki ma bɣiɣ ad ččeɣ, ad ččeɣ. Bien sûr, ma bɣiɣ ad ččeɣ. Ad ččeɣ, ad ččeɣ en public. Ma bɣiɣ ad ččeɣ weḥd-i. Ma bɣiɣ ad ččeɣ weḥd-i. Semḥ-iyi, il y a des gens, sɛan la diabète, helken msakit, swan aman, wayen-ten di ɣaci, ṭabbasin-ten. Iwa akka, ça va. C'est culturel. Safi, xedmeɣ yiwen, safi, xedmeɣ yiwen, heykeɣ bac ad ččeɣ Remḍan, amek? C'est culturel. C'est une question de mentalité. C'est une question de mentalité, a mmi-s n tmurt. Keččini, keččini tenniḍ, keččini rebban-k imawlan-ik, ad sen-yeɛfu Rebbi. Keččini ad tuẓumeḍ ad yessen yiwen zdat-k, ur s-txeddmeḍ ara kra. Yiwen nniḍen ur yeswa Rebbi ara, aǧǧ-it ad k-d-hedreɣ, a mmi-s n tmurt. Win nniḍen ur yeswa Rebbi ara, ad iwali yiwen yettuẓum, ad iruḥ ad t-yewwet. C'est l'éducation, c'est culturel. Ah, y a pas que l'éducation, ay aḥbib, mais المهم, l'essentiel, bien, yelha le sujet, mais d asujet iweɛren quand même ciṭuḥ. C'est vraiment, c'est compliqué, en tout cas. Akka k-d-iniɣ, tanemmirt-ik a mmi-s n tmurt. Merci beaucoup, kečč i d-yulin. Kečč, merci beaucoup, kečč i d-yulin. Tanemmirt-ik. Aql-aɣ ttneḥsisen, tanemmirt-nwen i kenwi, bonne soirée, tanemmirt, ṣaḥit. Avec plaisir, ṣaḥit. Ɛla xir. Tanemmirt, ṣaḥit, fi laman. Donc, a wladi, il faut faire attention. Ayen i wen-d-qqareɣ nekkini, xedmeɣ-awen c'est des pièges. Ɛasset d acu d-heddreɣ. Tfehmem-iyi-d? Ɛasset d acu d-heddreɣ. Atan ssaliɣ-d Ibrahim, atan ur d-yuli ara. Ad nɛawed ad nessali wagi, ad nẓer amek. Ma d-yali wagi daɣenni. Et donc, nenna-d, c'est un choix personnel. La religion, c'est un choix. Win yebɣan ad yetbeɛ la religion, ad yetbeɛ, win ur yebɣan ad yetbeɛ ara. Juste bac ad neḍs ciṭuḥ, Ibrahim, raju kan 2 secondes, raju kan 2 secondes, 2 secondes, Ibrahim. Yiwen ur yettamen ara s Rebbi. Iruḥ yuli deg idurar-nni-nneɣ. Ma d-ikker d nneɛlat Rebbi, ssekra akk i titu. Yuli deg idurar-nni akk i titu, après ixeddem akka, nekkni netteddu l'excursion. Iruḥ yuli adrar-nni, newweḍ ɣer yiwen umkan, c'était très, très difficile bac ad naweḍ ɣer idurar-nni-nneɣ. Kan iqqar, ya Rebbi, semḥ-iyi, ayen ijehlen akken ma Rebbi, semḥ-iyi, ya Rebbi, semḥ-iyi. Tfehmem-d, ça veut dire, ad nettnaɛel Rebbi juste deg lewseɛ, après ma d-naweḍ ɣer tin ṣṣeḥ kan nettuɣal. Aya hḍer-d, d acu, tanemmirt-ik a Ṭariq. Oui. Le débat, le début, c'était quoi ? C'était la Kabylie, yerwi-tt l'islam, c'est ça ? Xaṭi, ala, nniɣ-asen qennɛet-iyi belli la Kabylie d l'islam i tt-yerwin. D ayen i sen-nniɣ. Ad tqennɛeḍ, mais la Kabylie avant, elle était quoi ? Mais justement, c'était ma question. C'était ma question avant de jouer. Et avant de jouer, on était des musulmans. Oui, oui, tout à fait. Oui, tout à fait. Ṭebbiqen d acu kan imir-nni, ṭebbiqen l'islam akken i yella. Ouais. Correctement. Ulac acamar, ulac aqendur, ulac. Nekkni ẓad En fait, ils ont su, c'est juste entre parenthèses, ils ont su, les anciens, non, ils sont très intelligents. Ils ont su tirer profit n wayen yelhan deg tneslemt-nni. Mbeɛd ayen nniḍen ǧǧan-t deg rrif. Widak-agi-nni tura ɣran, wwḍen niveau bac, et cetera, ufan-as-d lɛib i l'islam. Alors que c'est juste des mentalités. Non, non, non. Ouais. I zik-nni, l'islam n zik, l'islam n tura, c'est la même religion. Sauf que les mentalités changent. Nekkni Leqbayel-nneɣ zik nesɛa une certaine mentalité. Tura Leqbayel-nneɣ nniḍen ḥawden la mentalité. Donc tineslemt n zik. Voilà. C'est pas un problème, c'est un problème de mentalité, mačči de Tout simplement. Voilà, tout simplement. C'est pour ça i s-neqqar nekkini, lɛebd ma yeqbel, yekcem-as tineslemt axxam-is, c'est un choix personnel. C'est un choix. Parce que d acu i yeḍran tura deg la Kabylie, on mélange gar waɛraben d l'islam. C'est ça, wagi d problème. Ad d-tafeḍ un musulman, ad s-iniɣ, ibeɛɛed ɣef la Kabylie, ibeɛɛed ɣef teqbaylit, lḥiǧab. Nekkni zik, taqendurt n Leqbayel, tsemḥ, lḥiǧab, à la base. C'est ça. C'est ça. C'est ça. Lḥiǧab, tcouvre, lḥiǧab tcouvre la robe kabyle, timeḥremt. Sauf que timeḥremt, ad k-d-iniɣ l'histoire-agi lḥiǧab, ad k-d-iniɣ l'histoire-agi lḥiǧab d acu-t, ikafaren, ikafaren-agi, meɛna dar deg. Ad k-d-iniɣ l'histoire-agi lḥiǧab d acu-t. Les gens i yellan, ils sont frustrés. Tfehmeḍ, c'est de la frustration. Nutni ilaq ad ẓren lxalat n wiyaḍ, wiyaḍ ur ilaq ad ẓren lxalat-nsen. Et donc, ttfaren-tent s lḥiǧab. Alors que lḥiǧab-agi, ça n'a jamais été un problème pour la prostitution. Tfehmeḍ-iyi-d, ad tels yiwet lḥiǧab, ad truḥ ad texdem ayen tebɣa. Et donc, c'est pas un problème. Ce n'est pas. Hedṛeɣ-d ɣef kullec akk, hedṛeɣ-d ɣef kullec akk. Ama telsa-d aqendur, ma ur d-telsi ara. Xaṭi, akka tfehmeḍ, nniqab ur yexiste ara deg lislam. C'est une, awal nniḍen, deg la Turquie, c'est pour les prostituées, bac ad couvrint, d aya, wagi nniqab-agi. Tfehmeḍ? C'est pas si différent à ça. Ouais. Mais nehder tura s la religion, c'est personnel. Normalement, kul yiwen tehder, tenniḍ-d, nekk ad rebbiɣ arraw-iw bac ad sen-d lḥiǧab. Ṣafi, c'est pas une religion, ṭariq. Ad rebbiḍ arraw-ik pour une bonne éducation, tiɛna, ad yaweḍ 18 ans, akken nniḍ, netta yechoisit le chemin deg-s. Il est assez intelligent, yeɣra, tesseɣreḍ, il va devenir musulman, athée, c'est son choix. Tout à fait. Tout à fait. On peut pas éduquer un enfant dès le début à la religion, c'est à lui de faire le choix en bas. Nekkini akka i d-nniɣ ḥaǧa, nekk ass-agi, mi i d-ini ma baba ma ččeɣ aḥluf, ad as-iniɣ čč. C'est son choix. Tfehmeḍ-iyi-d nekki. Ma d ḥaǧa ara s-d-yawin lmeḍerra, dinna oui. Dinna ur ttaǧǧa ara. Ḥwayeǧ tigi merra, après c'est une croyance. Tumneḍ s lḥaǧa, ruḥ ad txedmeḍ. Voilà, akkagi. Donc, Ṛebbi ur yettaker ara, Ṛebbi ur yettqadar, Ṛebbi. Donc, tura, Ibrahim, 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 tura efk-aɣ-d lɛeql-ik, amek tineslemt terwi Leqbayel-nneɣ? Amek tineslemt elle a réduit la Kabylie à l'esclavage? Akka i k-nnan tura. Non, mais wigi d-nnan, yak d wigi ara d-taliḍ. Gguman ad d-alin. Gguman ad d-alin. Comment ça se fait, la religion? Parce que ma yella ad d-tawiḍ la religion, salafiste, salafiste ɣur-i nekk yebɛed akk ɣef la religion. Carrément. Je le promets pas pour un musulman, carrément. Parce que nekk ma yejbed salafiste, acamar, aqendur, interdit la musique, ad ihder akka. On parle de deux sujets différents. C'est pas la religion. Qqaren zik, wac la tesɛiḍ leǧwameɛ n la Kabylie, ḥaqiqa kan yella leǧwameɛ n la Kabylie, ulac deg Lezzayer complet. Ad k-d-rreɣ yiwet, ad k-d-rreɣ yiwet. Leqbayel merra akk sɛan akk ixxamen, sɛan akk tiwwura, sɛan akk ṭṭiqan. Asmi ara zeggren tiwwura d ṭṭiqan, yiwen ur asen-d-ikeččem ar daxel. À partir du moment anda ara ldin tiwwura, s kra la religion, la asen-tekcem ar daxel. Et donc, ass-agi-ni, c'est un choix. Ass-agi-ni, ma llan leǧwameɛ di tmurt, c'est un choix. Ass-agi-ni, ma llan lecwayx lǧameɛ di tmurt, c'est un choix. Ass-agi-ni, ma d agla tneslemt deg tmurt, c'est un choix. Ass-agi-ni, lɛibad ara k-inin belli d tineslemt i ɣ-id-iterwin. Sois sûr et certain belli il y a quelque chose qui se prépare derrière. Tfehmeḍ-iyi-d? Parce que, mec ara teǧǧeḍ, amek i s-qqaren, mec ara teǧǧeḍ une religion, pas truḥeḍ à la religion nniḍen. Par exemple, nekkini, je suis chrétien, bɣiɣ ad uɣaleɣ musulman, par exemple. Ad wexxreɣ le christianisme, le christianisme, ad ruḥeɣ ar tneslemt, ad qqimeɣ dinna, normal. Mais ma d agla ruḥeɣ, nekk i yemma ara d-kkreɣ tura ad qqareɣ, le christianisme, le christianisme, le christianisme. Il y a quelque chose. C'est pas pour rien. Fehmi-d, c'est pas pour rien. Teffeɣ truc-nni personnel, religion personnelle, tebɣiḍ ad tt-politiser, mais je sais pas quoi. C'est un peu ça. Nekkini, ɛawed, nekkini, lɛebd ara d-ixemmen. Nekkini, des lives sur la religion, ad yettkritiquer tout le temps, tout le temps, tout le temps, tuɣal c'est politique. Les religions n zik-nni, ttmiwatent buy gar-asent, kul yiwen bac ad d-awin les fidèles en quelque sorte. Mais les fidèles ara d-awin akkenni, ur d-ttawin ara d lɛibad, ttawin-ten-id ama ad xedmen lgirra yes-sen, ama ad ččen iṣurdiyen-nsen, ama ad ten-sxedmen c'est des esclaves, neɣ je ne sais pas quoi. Donc, la religion teffeɣ, elle a été politisée. Si zik, xedmen s les guerres, xedmen s, nekkni ḥekmen-as la religion, en quelque sorte. Si on revient à l'histoire. Akka, akka, ih. Akka. Aɛraben ruḥen deg la religion, mi ḥekmen. Voilà, nekkni, c'est un choix, nekkni i ten-iqeblen. Anida, newwi-ten-id, nefka-yasen ixxamen, nefka-yasen. Ass-agi llan lɛibad msakit, c'est des handicapés, ur sɛin ara ixxamen. Ass-agi-ni llan lɛibad msakit, c'est des cas sociaux, ur sɛin ara ixxamen. Ad d-iruḥ ccix lǧameɛ, fkan-as axxam. C'est un choix. C'est un choix. Iba d lmir neɣ d l'adjoint neɣ je ne sais pas qui, i s-yennan, fket-as axxam i wagini yuḥwaǧ. Ass-agi-ni, nekkini cfiɣ-d anida di tmurt-nneɣ, anida tellement ulac ccix lǧameɛ, ttḥellilen ccix lǧameɛ, ad sen-fken ixxamen, ad sen-fken lqwaɛi, bac ad ruḥen juste ad ttaddanen. C'est un choix. C'est un choix. Ça a toujours été un choix. Et donc, tamurt n Leqbayel, ass-agi-nni, ma yella elle est réduite à un niveau anida ur neẓri ara même pas d acu i nxeddem, axaṭer aṭas i yenwan ẓran d acu i xeddmen. Aṭas i yenwan ẓran d acu i sdifundin. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, aḥeqq Rebbi ad k-d-iniɣ, waḥid peut-être 4-5% i yeẓran d acu i sdifundin. Mais le reste merra ur ẓrin ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Fehmeɣ-k-id. Yeɛni, après d'autres sujets, je voulais juste préciser ɣef usujet kan, la Kabylie, yekcem-as-d l'islam, parce que ur tt-id-yekcim ara, parce qu'elle a été toujours dagi. Ça fait des siècles et des siècles. Akka, ils ont juste, acu ara d-iniɣ, changé. C'est l'islam, lɛeqliyat, akken dès le début. C'est les mentalités changé. D aya, mačči d... Voilà. Ils ont tendance à mélanger gar waɛrab, je suis kabyle, musulman, ça n'a rien à voir. Le plus grand pays musulman, mačči même pas d aɛrab. Deg zik nettɛic wway gar-asen. Fransa dagi-nni, zik-nni ttɛicen, Iṛumyen ttɛicen d inselmen, normal. Et ben, yewweḍ-d lweqt anida ur zmiren ad ɛicen d inselmen, parce que c'est un problème. Et donc, nekkni ur nezmir ara ad nali, ad ndévelopper tamurt-nneɣ, donc nerra-tt f l'islam i ɣ-ijjinin bac ad ndévelopper tamurt n Leqbayel. Donc, ass-agi tazemmurt i yerɣan di taddart bac ad truḥ ad tettwaẓẓu, ur nezmir ad tt-neẓẓu parce que ccix lǧameɛ ijjini-yaɣ, parce que l'islam ijjini-yaɣ. Ass-agi bac ad ruḥen ad fersen medden ttjur, awa ijjini-ten bac ad bnun une polyclinique. Ṭariq ccix lǧameɛ, l'islam ar taktiwt ad tɣer l'islam s ddin-ik, ur ttḥessis ara akk ccix lǧameɛ akk. Ttruḥ ara akk lǧameɛ akk. Ibrahim, atan iruḥ ad ǧǧeɣ Ṭariq ad sali ad akka yiwen wi yellan contre. Bac Parce que on va pas débattre, parce que, voilà, on est pour. Parce que le but, ass-agi, le but du live ass-agi-nni, nenna-d, qennɛet-aɣ belli l'islam a été le frein de l'évolution de la Kabylie, du développement de la Kabylie. Qennɛet-aɣ. Arit-d, qennɛet-aɣ. Akka. Voilà. Tanemmirt-ik a Ibrahim, kečč i d-yulin, ça m'a fait vraiment plaisir, ça m'a fait vraiment plaisir. Akka. Ṣaḥit. Acu ara d-tiniḍ a Monsieur Dani? Azul a Ṭariq, azul akk fell-awen. Oui, azul fell-ak. Azul kan, ẓriɣ acuɣer, neɣ kan, voilà, ur fqeɛ ara, calme-toi, mais c'est pas dans le sens. Ah, ur fqeɛ ara. C'est un sujet très intéressant. J'aurais aimé k-id-waliɣ akka. Mačči, voilà, c'est pas la hauteur des conseils et tout, neɣ lḥaǧa. Mais j'aurais aimé, lukan kan, mais la vision, ad d-alin, ad d-fken, voilà, lɛeqliya-nsen. Ttalin-d, xaṭi, ttalin-d, ttaken-d lɛeqliya-nsen. Aql-aɣ nettdibati jusqu'à maintenant, s kra i d-yulin, wid i d-yulin merra, s kra wid i d-yulin merra, a-t-in ixdem-ak-d refus, Meẓyan, amek i s-qqaren akken, ixdem-d refus. Acu ay d-iniɣ tura, wid i d-yulin, ils ont été très respectueux. Le seul i bloqué d yiwen, nniɣ-as ur yettuɣal ara la provocation, iprovoqué-yi-d, ruḥeɣ bloqué. Mais voilà, quelqu'un qui t'a, voilà, qui insulte, qui dit des choses et tout, c'est normal que tu le bloques. Mais xaṭi, qui j'aurais aimé, c'est un débat, Ṭariq, akka. Ça veut, moi, je suis là, yeɛni, je suis des lives et tout, et débat, ça dépasse un an. Bad tceyɛeḍ-iyi-d les vidéos. C'est vrai, ça fait plaisir, xaṭi, on te suit et tout, c'est pour ça. Xaṭi, leçon de morale, leçon de morale, nekkini. Efk kan lɛeqliya, nekkini, a Ṭariq. Ah, xaṭi, xaṭi. Bon, ad d-kemmleɣ ɣef wawal n zgelli, uqcic-nni d-yenna akken, maɛlic, akka, je vais te contrarier. Bien sûr, bien sûr, bien sûr, xaṭi, xaṭi, bien sûr, d ayen i bɣiɣ. Yella yiwen akken, un intervenant, ihḍer-d akken, yenna-yak, voilà, ma, f lḥijab. Déjà, tehḍer f lḥijab. Tenniḍ-as, c'est ma femme, ad txedem akken i s-iɛǧeb. Lakin hḍer la liberté individuelle. Ouais. Kečči, tu es un individu. Ta femme, c'est une individu. Akka neɣ xaṭi? Oui, oui. T'as le droit de choisir. Ouais. Bon, qui dit là, je suis musulman, hein, mais voilà, je suis pas un musulman, Vas-y, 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 Dani, vas-y, direct, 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 direct. Voilà, c'est ça, je suis direct, je suis direct. Tameṭṭut-ik mazal-ak ur texdem ara lḥijab. Amek ara s-texdmeḍ keččini? C'est son choix. Ṣaḥit, donc, uqara, tu es l'homme de la famille, ad s-iniɣ non, nekk i d... Ouais, jamais nniɣ-d l'homme de la famille, nniɣ-d nekkini, nniɣ-d deg tameṭṭut-iw, ur bɣiɣ ara ad d-binen imeẓẓuɣen-is, ad s-iniɣ xdem lḥijab. Mais j'ai jamais dit que je vais imposer. Nniɣ-d nekki, ur bɣiɣ ara ad s-iniɣ els. Umbeɛd nettat ad d-tini ad lseɣ neɣ ur ttlusuɣ ara. Là, je suis d'accord, parce que tenniḍ-as zgelli, amek i d-répondre uqcic-nni. L'intervenant i yellan après. Nniɣ-as nekk i décidé, ccɣel, voilà, nekk i Ah, jamais nniɣ-tt-id tagi, xaṭi, jamais nniɣ-tt-id. Jamais. Maɛlic, maɛlic, c'est pas grave. Je sais ce que je dis. Même tameṭṭut, a Ṭariq a gma, tameṭṭut tesɛa le choix n dagi. Mais bien sûr, mais bien sûr. Ma yella argaz yessin-as ur xeddmeɣ lḥiǧab, peut-être ad k-d-yini non, ad xedmeɣ, tezmer ad k-d-yini ur xeddmeɣ ara, akken i tt-iɛǧeb. C'est son choix. Ad nruḥ ɣer le point nniḍen a Ṭariq, bon, on va pas, inat. C'est son choix. Imi qqaren c'est la liberté n lḥiǧab akkin. Est-ce que a Ṭariq, cwiya n umeslay i kecmini daɣen, akka? Est-ce que tesɛiḍ des gens, bon, des étudiants de ta région, par exemple, qui sont partis faire des études à Sétif, à Alger? Est-ce que tesɛiḍ un retour, par exemple, nnant-ak comme quoi elles ont été harcelées de l'université neɣ deg berra, ilaq ad txedmeḍ lḥiǧab? Ad t-id-suivin les jeunes derrière, ad s-qqaren xdem lḥiǧab neɣ ad kem-nennaɣ. Ad testeɛmel lḥaǧa-yagi neɣ tɛeddi lḥaǧa-yagi. Imi teqqareḍ c'est la liberté, je suis d'accord avec toi, hein, mais il y a des exceptions i yesɛan le poids dans la société. Ouais. Tɛelmeḍ, ssneɣ deg taddart-iw, tella snat teqcicin, yiwet à Sétif, yiwet à Alger. Bon, c'est des musulmanes, mais elles étaient pas vraiment xedment lḥiǧab et tout. Mais qult xedment lḥiǧab acuɣer, elles étaient forcées. Tɛelmeḍ ad teffeɣ deg Sṭif, Ferḥat Ɛebbas, ad teffeɣ deg la fac, ad tt-id-suivin des jeunes, ad s-tiniḍ kemmini acu txedmeḍ lḥiǧab. Ad txedmeḍ lḥiǧab neɣ ad kem-nennaɣ, neɣ ad kem-nexdem lḥaǧa. C'est un choix. C'est pareil à Alger, Lḥerrac. Je connais une cousine daɣen, pareil. Elle a été harcelée. Nnant-as, c'est des jeunes akka, ur ẓriɣ ara i wacu. Ad txedmeḍ lḥiǧab neɣ ad kem-nennaɣ. Xelṭ xedmet lḥiǧab, voilà, c'est par peur, c'est pas par conviction. Mais c'est un choix, mais elle a pris un choix. C'est un choix forcé, c'est pas un choix ça. Non, non, c'est pas un choix, c'est un choix. Non, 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 c'est un choix. Tezmer ad tuɣal, tezmer ad tuɣal ar uxxam-is. Tezmer ad tuɣal ar uxxam-is. Semmeḥ-iyi Ṭariq a gma. Non, donc ma yella tuɣal ar uxxam-is, elle va rater ses études, elle va rater son avenir, elle va rater sa famille. Écoute-moi, écoute-moi, tesɛiḍ trois choix. Tuɣal axxam-is, ad tels lḥiǧab, neɣ ad tt-nɣen. Amek ad tuɣal axxam-is, ad truḥ leqraya, anda Atu, a Dani, leɛnaya-k, tesɛiḍ trois choix. Calme-toi, répondez, répondez. Répondez à la question-iw. Tesɛiḍ trois choix. Soit ad temmet, soit ad tuɣal axxam, soit ad tels lḥiǧab. Netta le choix n dagla, tebɣa ad txedem les études n dagla. Truḥ ad teffi le bac avec 14 de moyenne. Est-ce que les études n dagla llant deg les trois choix? Oui, bien sûr. Ad texdem akken i s-iɛǧeb, ma lḥiǧab, ad texdem les études n dagla akken i s-iɛǧeb. Ẓer, ad k-d-iniɣ tesɛiḍ lḥeqq bac ad nclôturer le débat-agi. Parce que tu ne réponds pas à mes questions. Quand tu réponds à les questions, ahi, nqerreb ar zdat. Tura kečč ma yella teddewwireḍ dagi, teddewwireḍ s uzagri. C'est un choix. Elle a choisi, écoute-moi, écoute-moi, elle a choisi, elle a choisi de mettre le hijab au lieu de tt-nɣen, au lieu de tuɣal axxam. Et donc, il y avait un choix dans les trois choix. Ur qqar ara, parce que teqqareḍ rapide. Xaṭi, aql-aɣ netta d aytmaten, akka, mais xaṭi, je suis pas d'accord avec toi, ok? Nekk yuli ttseddiɣ akkit zgelli, akkit kan da yaḍen, calmement, ɛṭi-t ṣṣaḥa, ila d uqcic-nni nniḍen, après. Un choix, acu lmeɛna un choix, a Ṭariq? Un choix, c'est quoi? Quand tu es libre de choisir, mais quand ça devient forcé, c'est pas un choix. Mais ça reste quand même un choix. Mais c'est forcé. C'est forcé, a Ṭariq. Mais ça reste un choix. Mais c'est forcé. Forcé, non, mačči forcé, mais c'est un choix. Non, xaṭi, semmeḥ-iyi a Ṭariq. Acu k-tefka un exemple dya, acu k-tefka un exemple dya. Akka, akka un exemple. Vas-y. Imagine tura, par exemple, nekkini aql-i xeddmeɣ deg tmurt n Yiɛraben. Aya. Deg uḍar-inna, ttrusen akk iqendyar. Akka, ttrusen akk iqendyar. Ad d-inin keččini ad telseḍ aqendur, ma muc ad k-nneɣ. Akka. Je suis obligé de prendre un choix. Même si c'est un choix forcé, mais je prends quand même un choix. Tfehmeḍ-iyi-d? Je prends quand même un choix. Même si c'est un choix forcé, même si c'est un choix, je ne sais pas quoi, mais quand même, je prends un choix. J'ai choisi. D'accord. Peut-être, bah, je respecte ton avis, mais je suis pas d'accord avec toi. Pour moi, un choix, quand on est libre. Attends, truḥ ad teččeḍ dans un restaurant. Attends, c'est un exemple simple, yeɛni, llan lɛibad di teftist akka, truḥ ad teččeḍ dans un restaurant. Kečč ur ẓriɣ ara, kečč ur ẓriɣ ara, kečč d ḥalal. Ad as-nini ḥalal akka bac ad yefhem rapidement. Ad d-ikker le serveur-nni ad k-yini non, ad teččeḍ kacer, ad teččeḍ ccrab. Ad ffɣeɣ, ad ffɣeɣ, c'est un choix. Mais tu t'es forcé. Xtareɣ. T'as perdu ton plaisir. Il y a, oui, Nathan, il y a, je pose une question. Ah, vas-y, vas-y, pose mille questions, y a pas de problème. D'accord. Widak-nni yemmuten akken en 2001. Ouais. Est-ce que mmuten parce que bɣan ad mmten, neɣ mmuten parce que nɣan-ten? Mmuten pour leur dignité. Donc, ça, ce n'était pas un choix. Tfehmeḍ-iyi-d? Ils ont pas choisi de mourir. Dagi ara tger kečč la différence gar un choix forcé et un choix qui n'est pas forcé. Tfehmeḍ-iyi-d? Un choix, mecki ara k-d-taweḍ ar tezmert-ik, dinna oui, tu es obligé de prendre un choix. Ad teqqimeḍ face à lɛebd anida yeṭṭef lmus ad k-iwet, neɣ ad s-tefkeḍ aportable, tefkiḍ-as aportable, mais c'est un choix. Eh ben, je te réponds, Tariq. Semmeḥ-iyi de répondre. Pour toi, il n'y a qu'une agression physique. Il y a aussi une agression psychologique, en fait. Quand on te prive de tes droits, c'est une agression. Thedreḍ lḥaǧa f lmut, d rrṣaṣ. Mais quelqu'un, ama ak-d-yini ad txedmeḍ lḥaǧa bessif, neɣ ad k-kkseɣ ɛeryan bessif, c'est une agression daɣen. Morale, psychologique. Tagi, c'est une agression daɣen. D'accord. D acu ara txedmeḍ après? Mecki ara k-yini soit k-nneɣ, soit tekkseḍ ɛeryan, d acu ara txedmeḍ? Bah, ad truḥ la liberté n dagla, bien sûr. Mbeɛd, d acu ara txedmeḍ? D acu ara txedmeḍ? Ila lɛebd ad yemmet, ad yesruḥ tarwiḥt-is, ad yemmet, ad yemmet. Donc, malheureusement. Donc, tu as pris un choix. Mais c'est un choix forcé, a Tariq, a gma, c'est un choix. C'est pas une liberté. C'est pas une liberté, takini, a Tariq. A mmi-s n tmurt, a mmi-s n tmurt. Leɛnaya-k, leɛnaya-k, leɛnaya-k. Ur qqar ara kan, on se calme, normal. Oh, aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi ma ḥebseɣ-k. Ẓriɣ dinna, c'est la dernière fois ara d-ɛawdeḍ awal-agi-nni, ur qqar ara, parce que, ur qqar ara. Ah, bon, ay, tanemmirt-ik, ṣaḥit, salut. Salut. Wac i kerheɣ di ddunit-agi, ḥaca ma yi-d-iqqar yiwen ur qqar ara. C'est un débat, ad nehder, yi-d-iqqar ur qqar ara. Ur tefhmem ara lḥaǧa. Il y a un choix forcé, je suis d'accord yid-wen. Mais par contre, il y a un choix, c'est un choix. Qu'il soit forcé, qu'il soit délibéré, qu'il soit personnel, c'est un choix. Donc le choix, bac ad isellek yiwen aqerruy-is, c'est un choix. Mais bac ad yels yiwen lḥiǧab, daɣen c'est un choix. Sauf que le choix-nni, lḥiǧab, il n'est pas forcé. Ma yella yettwaforcé parce qu'il a pris un choix. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi tamurt n Leqbayel, imi ara teqqarem belli d inselmen i iɣedren tamurt n Leqbayel, ça n'a jamais été un choix. Tamurt n Leqbayel, elle n'a pas choisi ad teɣli parce que l'islam. L'islam n'a jamais nui, amek i s-qqaren, ar Leqbayel. Donc, il y a un choix, il y a un choix. Akka, semmeḥ-iyi, Dani Bell, nniɣ-ak-d yakan blokiɣ lɛebd, mi ur yettɛawad ara tagi, parce que nekki wac d acu i kerheɣ, imi d-iqqar yiwen ur fqiɛ ara, alors que ur fqiɛeɣ ara. Je me suis pas énervé en aucun moment, nhedder, anida il ne veut pas accepter, c'est un choix. A Sidi Ɛli, avant ad nkemmel, juste ad k-d-hedreɣ yiwet, ad k-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ kan, ad k-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, teḥka-yi-tt-id Madame de Saint-Michel en 99. Yenna-yak yiwen wergaz d tmeṭṭut-is sɛan taxeddamt deg uxxam. Taxeddamt-nni tella enceinte, teɣli-d enceinte. Tekker-d tmeṭṭut-nni, tenna-yas i wergaz-is, tenna-yas i yergaz, tenna-yas taxeddamt-nni atan enceinte i tella. Yenna-yas wergaz-nni, c'est son choix. C'est son choix. Tenna-yas, mi lɣaci merra qqaren-d belli d keččini i tt-yerran enceinte. Yenna-yas, c'est leur choix. Ils ont décidé ad xedmen akka, xtaren bac ad d-inin d nekkini, c'est mon choix. Ini-as i kečč acu ara d-tiniḍ? Ini-as nekki c'est mon choix. Ini-as nekki dans tout ça ce que je vais faire. Ini-as c'est ton choix. Fais ton choix. Ça veut dire chacun de nous. Forcé, neɣ mačči forcé, mais on est obligé quand même de prendre un choix. Un choix pour sauver une vie, neɣ un choix pour être bien. Donc c'est comme ça. Allez, a Sidi Ɛli. Azul fell-ak a Ṭariq, azul akk fell-awen. Azul fell-ak. Azgli bɣiɣ ad kecmeɣ, wala tura bɣiɣ ad kecmeɣ. Ouais. Aql-i kecmeɣ. Azul fell-ak. Bon, a Ṭariq, voilà, le sujet, je suis totalement d'accord à 90 %. Eh, vas-y. Je suis pas loin quand même. Vas-y, vas-y, avec plaisir. Ça veut dire, nekkini même iḍelli hedreɣ, je suis intervenu akken ɣer yiwen live akken, hedreɣ, uɣalen akk Leqbayel-agi neɣ itaktiwin akk di les réseaux sociaux, la plupart akk xeddmen les lives contre l'islam. Or que, ad tergimen inselmen, c'est pas netta, alufan n Ṛebbi mačči akka. C'est pas de cette façon, twalaḍ un fléau neɣ lḥaǧa, il faut quand même un respect. Ur zmireɣ ara ad k-impoziɣ lḥaǧa, ur zmireɣ ad k-ččeɣ qeḍran, ur zmireɣ ad k-ččeɣ ampoule ur tḥemmleḍ ara, ur zmireɣ ara ad k-ččeɣ tteffaḥ ur tḥemmleḍ ara. Parce que c'est comme si nutni, ils sont tombés dans le jeu, akken i xeddmen les extrémistes, i xeddmen nutni. Ça veut dire, wid ay ten-iqqaren, ya wa ttẓallam, ya wa ǧahennama, obligé ad terseḍ lḥiǧab s ddreɛ, uɣalen am nutni contre-nsen. C'est de la manipulation. C'est de la manipulation. Vas-y, on tombe dans un jeu ur yettfak ara, or que le vrai problème, ttun bɣan, ça veut dire, ttun le vrai problème. Nekkini d bon qedcen, mais la manière i s-iqedcen, je peux la critiquer. Ur s-qqareɣ ara, je vais pas le blâmer, neɣ ad s-iniɣ ur tessineḍ ara, neɣ parce que ixeddem, iqeddec dans un truc. Mais, ama i d-hedreḍ akk la plupart des lives, akk ddunit akk Rebbi ad hedren ɣef annect-agi, neɣ kra wakka dagi inselmen, or que lejdud-nneɣ, on a hérité de l'islam, de la religion. On l'a hérité. Tagi 100%. Yiwen ur yezmir ad yi-d-yini akka neɣ akka. Nufa-d lejdud-nneɣ d inselmen, neqqim d inselmen. Alukan les juifs i d-nekker, aql-aɣ d les juifs. Mais l'essentiel, leqder, ainsi de suite. Après, ça veut dire, win ara yi-d-ihedren, par exemple, ad yi-d-yini, il y a un fléau i d-ikecmen la Kabylie, a Ṭariq, je ne sais pas, acḥal aya ur truḥeḍ ara ar Tunes. Il faut voir un fléau. Tagi, c'est les 10% i d-yeqqimen akka. On va te poser une question. Poser une question. Ouais, bah, avant de changer de sujet. Est-ce que ikcem-ak-d le fléau-agi axxam-ik? Semmeḥ-iyi a Ṭariq. Ad ak-d-répondre. Sincèrement, sincèrement, auparavant, nekkini, asmi la akk tmurt, asmi ttxemmim autrement, nekk i sent-iqqaren i yessetma rsent lḥiǧab. D nekkini i sent-iqqaren rsent lḥiǧab. Tura, c'est l'inverse. Tura ma tekksen. Tfehmeḍ? Yeɛni, la conviction-inu. Après, ils sont libres, ur tent-obligiɣ ara ad kksent. Mais nekkini qqareɣ-asent, apparemment, mačči, c'est pas une obligation, même dans l'islam. Asmi ẓreɣ, asmi walaɣ, asmi neɣra ciṭuḥ, on a confronté, on a frotté akken qqaren les autres mentalités. Nruḥ-d ar lɣerba, tḥefḍeɣ ciṭuḥ par rapport, yeɛdil ara win i d-iffɣen akked win yeqqimen daxel tebwaṭ. Asmi twaliḍ les mentalités, asmi twaliḍ leǧnas nniḍen, anda i wwḍen, mačči d asexleɛ i sexlaɛen leǧnas-agi. Mais ils ont un comportement, ils ont une civilisation, ils ont, apparemment, mačči d lewḥuc lɛibad-agi. Zik sḥefḍen-aɣ akk wigi, akk les chrétiens, les juifs, ad ruḥen akk ar ǧahennama, apparemment, akkagi sḥefḍen i temẓi-nneɣ, même kečč akka i k-sḥefḍen a Ṭariq, mačči nekki kan. C'est toutes les religions, toutes les religions i ixeddmen akka. Voilà. Mais apparemment, nufa-d la diɣ ddunit. Nekkni nella daxel n seddaw n ddunit. Après, autre chose, nniɣ-ak-id, le fléau, il y a un fléau i d-ikecmen dans un sens, a Ṭariq. Je sais pas qui te posait la question, acḥal aya ur truḥeḍ ara. La dernière fois truḥeḍ ar Tunes. En 2018. 2018. Ẓer a Ṭariq, acḥal ça fait 2018 ar ass-a? Aql-aɣ 2022, ça fait 4 ans. Ẓer a Ṭariq, je te cite un exemple. Akk ad truḥ ixir 4 snin-agi. Ay ban ad tawḍeḍ, par exemple, la Kabylie tura, ad tcukkiḍ di lḥiǧab. Tura ki tcummiḍ lḥaǧa, tura i d-tuɣal ɣer lecɣal-nni. Tura Ṭariq, lɣaci, am ara kecmen, am ara d-iruḥ un fléau ccɣel n lmuja. Tura ma yi-d-tiniḍ, iruḥ-d akkagi, c'est un fléau, yeṭṭef akka kra, yeṭṭef 10%, 15%. Mais am ara twaliḍ 70% neɣ 80%, akken ma llant uɣalent d'un seul coup s lḥiǧab, ça c'est un danger, Ṭariq. Ur d-qqar ara, c'est un choix. Raja, raja, raja. Ad k-poser une autre question. Ini-d acuɣer. Ini-d acuɣer i lsant akk lḥiǧab. Tura k-id-iniɣ. Tura k-id-iniɣ. Je vais te répondre. Comment je vois la religion? La religion, ttwaliɣ-tt nekkini, c'est un refuge. Smeḥ-d mliḥ. Asmi, je te cite un exemple. Asmi tewwi zzelzla i tmurt. Ččuren leǧwameɛ azekka-nni neɣ? Est-ce que ččuren leǧwameɛ azekka? Azekka-nni ur tezmireḍ ara ad k-id-iṣaḥ umkan i lǧameɛ asmi tewwi zzelzla. Raja kan, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan. Seg tuɣaleḍ-d ar tin i k-d-nniɣ akken, win i yulin akken ar udrar, illa yettnaɛil Rebbi, imi qrib ad immet, iqqar-as a Rebbi semḥ-iyi. Tuɣaleḍ-d ar tin ihi. On n'est pas, ça veut dire, Ṭariq, nniɣ-ak-id, je suis totalement d'accord à 90%, mais les 10%-nni, semḥ-iyi, a Ṭariq, ur tezmireḍ ara, ulac yisem nxalaf les 10%, mais on est à 90. Ala k-d-qqareɣ, ça veut dire, nniɣ-ak-id, lukan twaliḍ s tiṭ-ik ass-a, 4 ans-agi, ad twaliḍ, nniɣ-ak-id, qqareɣ la religion, nekk ttwaliɣ-tt c'est un refuge. Tellement tura, il y a les problèmes sociaux, il y a de la pauvreté, lmut, ayennat. Tiḥdayin ur zwiǧent ara, anda ara rrent, rrant ar Rebbi. Acu i as-ixdem Rebbi, ilaq ad ters lḥiǧab, tfehmeḍ nettaki. Nekkini, c'est pas la, c'est des victimes. La société est victime. Ad k-d-iniɣ ass-a zendka, ad k-d-iniɣ ass-a zendka tiyita. Ad k-d-iniɣ ass-a zendka tiyita. Imi ara d-texdem teqcict une publication, ad s-tini ḥwaǧeɣ lekwaɣeḍ bac ad ruḥeɣ ɣer Fransa, ad s-yini yiwen kkes taqendurt, kkes takiluṭ bac ad m-d-xedmeɣ lekwaɣeḍ. Ay ad d-tiniḍ keččini belli tura d lḥiǧab. Zad ad k-d-iniɣ amek i qqaren lɛibad. Qqaren-as, tiɣ ṭumaṭic, ma texṣer, ad texṣer akajun. Ça veut dire taqcict, ma d agella teffeɣ-d ɛinani, teffeɣ i ubrid, tiqcicin merra ffɣent i ubrid. Le seul recours i sɛant teqcicin msakit tura, ad lsent lḥiǧab, ahit ad ttwaṣṣrent akka ciṭuḥ. Alors que lɛebd ad iruḥ ar ɣur-s, ad s-yini, els lḥiǧab neɣ ur telsiḍ ara, tu es la même. Ɛewqen, zad ad k-d-iniɣ, ɛewqent teqcicin am ɛewqent teqcicin anda ara grent iqerray-nsent. Ɛewqent. Acuɣer merra d la mentalité-nneɣ. Ini-yi-d anda i yella lislam dagi. Anda i yella lislam wergaz ara s-yinin awi-d am d-fkeɣ lekwaɣeḍ, mi ad tekkseḍ takiluṭ, ad tekkseḍ taqendurt. Ini-yi-d anda i yella lislam. Ayna huwa lislam? I k-d-iterwin la Kabylie. Nekkini, je suis totalement d'accord avec toi. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ, c'est un petit surplus a Ṭariq. Nekkini ma k-d-iniɣ, akk la plupart des gens i ixeddmen les lives, yuɣal c'est un quotidien contre, ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad heddren ɣef annect-a, ɣef Muḥemmed Nnbi wihin, ass kamel ad heddren ɣef annect-agi. Non, d azref-nsen, y a pas de souci, je respecte leur avis, c'est une idée, mais ur ttɣenni ara toute la journée, pendant toute l'année, ay tettɣenniḍ ɣef annect-agi, parce que après, là, ama tregmeḍ, iḥerq, kada wa kada deg inselmen deg yixef-ari. Amek i tebɣiḍ ad k-d-isemmeḥ s wabɛaḍ? Au moment que d islem. Neɣ kečč tebɣiḍ ad terreḍ d'un seul coup d chrétien, neɣ tebɣiḍ ad kan ad k-d-yini je suis chrétien, neɣ je suis bouddhiste, ad t-respecter. Anef-as akken i t-yehwa ad yexdem ccɣel kan, ccɣel-ik, oui, efk-d les idées-inek, je suis d'accord, y a pas de souci. Mais pour blâmer les gens, ad tregmeḍ, neɣ ad sen-tiniḍ a wlidi, kunwi akk zéro, nekkini je suis juste, ad takeḍ lḥeqq iman-ik, non, je suis pas d'accord. Ulamek ara tefkeḍ lḥeqq iman-ik. Lɛebd i yettaken lḥeqq iman-is, jamais ad yesɛu lḥeqq. Neɣ akka, Ṭariq? Akka, akka. Mais nekk tura, c'est pour ça i k-d-nniɣ tura nekkini, c'est pour ça i k-d-nniɣ nekkini. Ẓid i k-d-nniɣ, i k-d-nniɣ lḥaǧa. Ur tt-id-nniɣ ass-agi-nni, win i yebɣan ad tt-ifhem, ifhem-itt. La plus grosse arnaque du siècle kabyle, idduri deffir l'islam. Deffir-agi qqaren akka l'islam i d-iterwi la Kabylie. Tfehmeḍ-iyi-d? Lḥukuma-nneɣ n zik, ad truḥ ad texdem lḥaǧa ass-agi bac ad taker ass-agi. Donc, wigini tura xeddmen-d une polémique d'un côté bac ad détourner ad awin leḥwayeǧ de l'autre côté. Hata c'est pour ça i s-d-qqareɣ nekk ass-agi, arit-d, tqenɛem-iyi belli d l'islam i iḥebsen l'évolution de la Kabylie. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ ur tfehmeḍ ara? Mais widak ur d-ttalin ara. Widak ur d-ttalin ara. Atan tira qqar, atan yella yiwen, oui, vas-y. La mentalité-nneɣ, Leqbayel, newɛer, nekni newɛer. Nekni, il faut dire ce qu'il y a, newɛer. Ta, par exemple, ma ad xedmen les lives, par exemple, win ad d-yekkaten ɣef l'islam. Eh ben, akini, ala dikini, ad tali, ma tzemrem, ali d après, juste ad yali yiwen, ad yili contre l'idée-nsen, ah, ils vont pas le respecter. Tagi d tamezwarut, tagi d tis snat. Après, par exemple, il se peut ad yili lɛibad i d-iheddren am Ṭariq diɣen, ad d-yali live-ines. Après, dès qu'il soit pas d'accord diɣen, ad yecɛel ciṭuḥ fell-as. T'as compris? Donc, toujours, sincèrement, wallah, ma nesɛa, akken qqaren, des fois, des lives, neɣ ad d-iniḍ dans un, akkagi, lḥaǧa, la confrontation, ur nettaṭṭaf ara gma-neɣ, netqeɛ aṭas. Netta, je peux pas t'obliger ad tesɛuḍ lɛeqliya-inu. Hḍer tikti-inek a uma, nekk ad hedreɣ tikti-inu, après, ur k-nniɣ ara efk-iyi lḥeqq, neɣ ur yi-ttak ara lḥeqq. Mais ilaq ad nqeṣṣer, ilaq ad nehḍer, mačči s wurfan, mačči s winat. Ad t'intervenir dans un live, mu telliḍ ara d'accord, mu d-tehdireḍ ara ɛla ḥsab lɛeqliya-ines, ad k-yini keččini a wlidi c'est un zéro. Non. Xaṭi. Pas ça. Ak d-rneɣ yiwet belli, ini-yi-d anda i yella l'islam dagi. Akka. Ak d-hedreɣ nekkini affaire personnelle. Aql-i nettraǧu un logement depuis 1995 à peu près. 1995. Ar ass-agi-nni, un logement-agi sɛiɣ le droit. Ar ass-agi-nni ur ṭṭifeɣ ara logement-nni i ttalaseɣ akkenni dans le cadre du RHP. Ini-yi-d anda tella l'islam dagi. Non, oui, nniɣ-ak-id Ṭariq, tagi, je suis totalement d'accord. Lɣaci, rran akk, ça veut dire, la plupart akk lɛibad, ad k-qqaren tura, voilà, d l'islam i ixedmen akka, netta xaṭi. Ur txeddmem, ur nxeddem ara tamurt-nneɣ. Nkemmel-as, nrewwel-d akk ar dagi, tagi akk d-iɣ-tt-id a Ṭariq. Lɣaci rewlen-d akk parce que ulaḥedd tamurt dayen tlaci, ur nesɛi ara tamurt, dayen nlaci, lacin akk lɣaci, tudrin xlant. Ma taɣect n Lḥesnawi, tuɣal-d taɣect n Lḥesnawi. Ini-as, taɣect-nni, xlant tudrin. Après, acu ad d-iqqimen i tmurt? Ur nesɛi ḥedd 11 millions de femmes ur zwiǧent ara. 11 millions, yeɛni dépassent akk 30, 40 ans. Tfehmeḍ? Après, yezmer awekkiw ad d-iffeɣ i lqaɛa. Parce que c'est un fléau. Imagine-toi, tesɛa tiḥdayin, tesɛa tid yezmer sɛant les moyens, tesɛa tiḥdayin, décident-d zik tiḥdayin, ur tezmir ad tṣubb weḥd-s ula ɣer Lezzayer neɣ ad d-tiniḍ ar Tizi Wezzu. Mais tura la ttzeggirent ar dagi, parce que nutenti diɣen ɛyant, lacint, tenna-yas, ḥala lɣerba ara iselken, ad tewwet ma yehwa-yas, pourvu qu'ad truḥ. Xaṭer rewlen-d akk, la jeunesse akk terwel-d, lɣaci ur zwaǧen ara, wa izewǧen. Ça veut dire, c'est une crise, c'est une crise sociale, lɣaci, ulaḥedd, ça veut dire, une croissance économique, texla, yexla uxxam. Xaṭer tamurt, ccɣel tḥanut. Taḥanut, ma d agella txeddem, ad teɛmer. Kullec sselɛa tella. Mais ma d agella texla, ulac ayen, temmut tḥanut-nni. Dayen, tlaci tḥanut-nni. Enfin, on espère bien ad yili lḥaǧa positive, mais wigi, a Ṭariq, ad nuɣal ar la crise sociale, la crise n lḥukuma, akk, ur cukkteɣ ara la mafia-agi, parce qu'il y a une mafia i yettakren, i yettakren, après wigi yettakren, y compris nekkni, axaṭer d les mentalités-nneɣ i yuɣalen akka, kini efk-as čiba. C'est-à-dire, c'est comme si efk-as čiba, tu vois, c'est efk-as čiba, Din i ɣ-truḥ. Din i ɣ-truḥ, justement. Din i ɣ-truḥ. Je vais te raconter une histoire taneggarut, a Ṭariq. Vas-y. Yiwwas ruḥeɣ ad meḥsed mliḥ. Ruḥeɣ ad d-awiɣ une fiche contrôle tkeṛṛust. Uɣeɣ-d un véhicule, netta uɣeɣ-t-id di Alger, netta immatriculé le 31. Donc, asmi tfuk l'accessibilité, ruḥ ad tt-id-awiɣ, ruḥ ad d-awiɣ la fiche contrôle i Wehran. Après, asmi ruḥ ad tt-id-awiɣ, ruḥeɣ, ddiɣ deg taxi, ruḥeɣ ɣer tkeṛṛust, idda umeddakel-iw yid-i, imi wwḍeɣ ɣer Wehran, ruḥeɣ direct à la wilaya. C'était un mardi, mardi waqila, neɣ acu. Wwḍeɣ ɣer la wilaya, nniɣ-as, voilà, fkiɣ-as l'acte de vente et tout, ayen fkiɣ-as kullec, nniɣ-as temmut l'accessibilité n tkeṛṛust-agi, bɣiɣ ad awiɣ la fiche contrôle, ad tt-id-rreɣ f yisem. La, parce que xaṭer lkaɣeḍ ma kra ɛerqen-iyi ismawen. Essentiel. Ah, nnan-ak atan yerẓ l'ordinateur. Nnan-ak ça va pas, nnan-ak ilaq ad tuɣaleḍ. Nekkini l'hôtel i kriɣ. J'ai de la famille, mais ur bɣiɣ ara ad ten-déranger, essentiel. Après, azekka-nni uɣaleɣ. Azekka-nni pareil. Nnan-ak ça va pas l'informatique, le fichier, le logiciel, ça va pas. Uɣal-d azekka. Uɣaleɣ azekka-nni ṣṣbeḥ diɣen. Pareil. Wteɣ dinna 4 jours. Ayen i ṣerfeɣ iṣurdiyen, wihin, wagi, wagi, ur bniɣ ara fell-as, l'essentiel. Après, iruḥ, le quatrième jour, ruḥeɣ, kecmeɣ, iruḥ-d yiwen Umeṛṛuki ɣur-i. D Ameṛṛuki, ah, i Wehran. Yenna-ak, كل يوم راني نشوفك هنا. Yenna-ak, ما تفهمش انت واقيلا القضية. Nniɣ-as acu n lqaḍiya? Yenna-ak ma ur tefkiḍ ara, yenna-ak a ḥbib ma ur tefkiḍ ara dagi-nni, ur tettawiḍ ara lkaɣeḍ-ik. Ṣaḥ, après, yefka-yi-d même un barème. La fiche contrôle 400000, wagi, ssuma-agi. Nniɣ-as ṣafi akkagi. Ah, commenciɣ ttɛeggiḍeɣ dinna. Ttɛeggiḍeɣ, riḥ, nniɣ-as ruḥ ad waliɣ lwali tout de suite, xedmeɣ tirrugza, ayen. Wwin-iyi-d la police. Wwin-iyi-d la police, nnan-d ass-agi mačči le jour i k-id-irṣubi lwali, ayen, wihin. Nniɣ-as amek? Nniɣ-as amek, la corruption, sdaxel-agi, ṭalaben-iyi-d iṣurdiyen bac ad awiɣ lkaɣeḍ. Ayen, kunwi i d-teqqarem akka. Dɣa après, nnan-d ur ttɛeggiḍ ara, muc akken ncekkel tura, akken awi. Nekkini urfan ur zmireɣ ad ṭṭfeɣ iman-iw. Ad ṭṭfeɣ iman-iw, voilà. Akken i ciṭuḥ iruḥ-d yiwen upulis ɣur-i. Iruḥ-d ɣur-i, yenna-k, ɛni acḥal i k-id-nnan? Nniɣ-as acḥal i yi-d-nnan? Nniɣ-as nnan-iyi-d 400000. Yenna-k ma tzemreḍ ad tṣebreḍ ciṭuḥ, ad k-id-awiɣ s 150000. Dɣa imir akk ceɛleɣ akteṛ. Ttɛeggiḍeɣ, ttɛeggiḍeɣ, iruḥ-d yiwen ɣur-i, d aqbayli, mbeɛd i yi-d-iwala. Yenna-k, tura k-id-nɛawed lḥaǧa. Yenna-k a jeune homme, walaɣ-k-id ata teḥmiḍ, yenna-k ad xedmen lmal wigi, yenna-k ur ttneḥcamen ara, ur ttsetḥin ara, yenna-k acḥal-agi, neɣ ça fait 4 jours, le cinquième jour, aql-i i l'hôtel, wihin, dagi. Nniɣ-as win i d-fkan lkaɣeḍ-agi. Yenna-k teẓriḍ amek? Yenna-k ruḥ uɣal-d ar azekka. Yenna-k ruḥ, yenna-k disparaît-agi, axaṭer ur k-id-xeddmen ara, xas iṣurdiyen, axaṭer txedmeḍ-asen les problèmes. Yenna-k ma tefkiḍ-asen 1 million d'euros, wallah ma tewwiḍ lkaɣeḍ-agi. Yenna-k ruḥ ar azekka, uɣal-d ad d-tafeḍ l'équipe nniḍen. Yenna-k axaṭer dagi s les équipes. Uɣaleɣ azekka-nni, akken i wwḍeɣ ɣer lgici, aynat, iruḥ-d yiwen. Cfan akk fell-i, parce que ɛeggḍeɣ, aynat, acu i yi-d-yenna yiwen? Yenna-k ad k-tt-id-awiɣ, yenna-k ẓriɣ. Yenna-k ad k-tt-id-awiɣ, mi yenna-k d le permis, yenna-k comme ça, meqqar 50 000. Ḥseb mliḥ d abiyi, 50 000. La première fois fkiɣ tijɛal i ddunit. Yenna-k wellah ma d ayen kan tt-yawi, yenna-k mi wahna, yenna-k wellah ara mus tefkiḍ ara lḥaǧa. Ẓer amek? La mairie-nsen, à l'époque, wellah ara 10 000 i l'extrait de naissance. Mačči zeɛma s tuffra. Ɛinani, un extrait de naissance, wellah ara 10 000. Wellah, c'était en 2003. 2003, akken, ha. Wellah, ma ur tefkiḍ ara 10 000, les guichets, les enveloppes. Ḥabben akk msakit mɛasker, akk tani kumya et tout. D iṣurdiyen i ileḥḥun dinna, mačči d ṭṭwaba. Donc, nekkni, donc, ce qui veut dire, au fait, nekkni deg Leqbayel, deg tmurt n Leqbayel, c'est mieux. Largement à la rigueur. Mais le fléau yewweḍ-d a Ṭariq. D'accord, d'accord. Juste une petite chose, juste de répondre à Ken et Cathy Ait Lhaj. Tenna-k, c'est quoi le rapport avec le logement a Ṭariq? Txedem-as deux points d'interrogation, j'ai pas capté. Tenna-t-id avec ironie. Mais c'est pas grave, ulac fell-as. Am d-iniɣ a Cathy Ait Lhaj. Le sujet n wass-agi-nni, nniɣ-awen, sseknet-iyi-d anida la religion, l'islam, teddi-d tamurt n Leqbayel. Bon. Jusqu'à maintenant, yiwen ur yeqneɛ ara belli l'islam teddi terwi deg tmurt n Leqbayel. Acu i ɣ-d-yewwin ar logement? I ɣ-d-yewwin, justement, nekkini sɛiɣ un problème de logement, ça fait 25 ans yagini, ar tura ur t-id-wwiɣ ara. Donc, mon problème personnel, si tu veux capter mieux, c'est le problème les jeunes ma ur xeddmen ara, c'est le problème lɛibad ur sɛin ara les logements sociaux, les handicapés, c'est le problème n wid ur sɛin ara lewzinat, c'est le problème merra i yellan di tmurt n Leqbayel. Anida nezmer ad nqeɛɛed akk lḥala, ma ur tt-nettqeɛɛid ara. Acuɣer? Parce que nesɛa nekkni irgazen ara ixemmen i l'avenir n tmurt n Leqbayel? Non. Non. D acu i ssexdamen l'intelligence juste pour dénigrer une religion? Et c'est malheureux. Acuɣer c'est malheureux? Parce que tout simplement, on a des hommes qui sont très, très intelligents. Lukan bɣan ad refden tamurt n Leqbayel, ad tt-refden. Lukan logement-yagini, nekkini, je fais partie parmi des milliers d'autres, neɣ des millions d'autres, di tmurt n Leqbayel. Donc, c'est pas seulement mon cas, si tu veux capter mieux a Cathy, c'est pas seulement mon cas. C'est juste un cas. Nekkini heddreɣ-d sur des cas véridiques, ça veut dire, nekkini ɛelmeɣ d acu i iḍerrun, teḍra-yi nekki, ur d-ggareɣ ara lekdeb f yiwen neɣ f lebɛaḍ i ixedmen quelque chose. Akka i d-yenna Sidi Ɛli tura pour l'instant, yenna-yak ruḥ ar tmurt n Yiɛraben, ma ur txellṣeḍ ara ur d-tettawiḍ ara. Di tmurt-nneɣ, yenna-yak atan tura tettaweḍ-d ar tmurt-nneɣ. D acu i tt-id-yewwin ar tmurt-nneɣ? Est-ce que d inselmen ara tt-id-yawin ar tmurt-nneɣ? Neɣ d nekkni yakan? Hedreɣ-d a Cathy Ait Lhaj deg les lives iɛeddan, anida nniɣ-d lmir les communes-nneɣ d Leqbayel, d Ikuzan, d Lexwal, d lɛibad i nessen. Les chefs daïra, ttceyyiɛen-aɣ-t-id anda nniḍen, peut-être ahit. Mais approjet ara d-yawḍen ar la mairie, abrid, neɣ tiqenṭert, neɣ kra, uqbel ad tfak tqenṭert-nni, iṣurdiyen fukken, mačči d l'islam i d-iruḥen wwin iṣurdiyen-nni, d Leqbayel-nneɣ i ten-yewwin. Donc, alors, si tu veux capter mieux, donc le logement, izmer ad t-fken il y a 25 ans, ur yi-t-id-fkin ara ɛad ar ass-agi-nni. Et donc, mačči d lwali, mačči d chef daïra, mačči d Tebboune, mačči d l'islam, d widak-nneɣ nekkni. Ad nuɣal ar iḍ-a, c'est un choix. Ils ont choisi de ne pas me donner un logement, comme ils ont choisi de ne pas donner de logement i wihin, i wayeḍ, i wayeḍ, i wayeḍ. Donc, imi ara d-nefk un exemple, ilaq ad t-tebɛeḍ au sens large. Tfehmeḍ-iyi-d? Tura ma d agella, bon, je la respecte beaucoup, tameṭṭut-agi-nni. Ouais, vas-y. Ad gezmeɣ cwiṭ. Vas-y, vas-y. Ad kemmleɣ leqsiṭ-nni. Ad k-tt-id-kemmleɣ kan vite fait. Vas-y. Après, nniɣ-ak imi wwḍeɣ, fkiɣ-as 50000 daxel permis, fkiɣ-as-tent. Dɣa wwiɣ-d lkaɣeḍ-nni. Semḥ-iyi kan ɛni-k, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan ɛni-k, semḥ-iyi kan ɛni-k. Kati Ayt Lḥaǧ. Nniɣ-ak, ça, c'est la corruption, c'est pas loin de, on est loin de ce sujet-là. On est tout près de ce sujet-là, parce que kemmi qqaren l'islam, l'islam i k-d-iterwin tamurt n Leqbayel. Non, d la corruption, d iṣurdiyen i k-d-iterwin tamurt n Leqbayel. Nniɣ-awen derrière la critique-agi n l'islam, il y a beaucoup de magouilles i yellan derrière. Et la corruption-agi fait partie deg wannect-agi-nni i tettarram la faute ɣef l'islam. Ne me pousse pas, Kati Ayt Lḥaǧ, parce que zemreɣ ad ruḥeɣ très, très loin dans mon raisonnement, u ad tafeḍ belli ay d-teqqareḍ, ça a beaucoup de sens. Vas-y, a Sidi Ɛli. Ouais, ad tt-id-fakeɣ akka teqsiṭ-agi. Ami tenniḍ, wwiɣ-d lkaɣeḍ-nni a sidi, fkiɣ-as 50000, ḥusseɣ iman-iw ad k-d-iniɣ rexseɣ sincèrement, ur d-kkireɣ ara akka, ur d-luleɣ ara akka. Maɛlic. Asmi wwḍeɣ-d, dɣa ruḥeɣ-d deg uṭaksi, ddiɣ d umeddakel-inu, ḥkiɣ-as-id taqsiṭ-nni daxel uṭaksi. Aṭaksi 7 places, dɣa hedreɣ, yella yiwen uqbayli ara yekka, nniɣ-as i yeḍran, i yeḍran, i yeḍran. Yenna-yak wellah ma d lḥeqq fell-ak ad tefkeḍ 50000. Nniɣ-as wellah ẓriɣ mačči d lḥeqq fell-i. Meɛna, nniɣ-as wellah fukken iṣurdiyen, nniɣ-as ṣerfeɣ kada wa kada i les hôtels, qqimeɣ 50000. Nniɣ-as j'ai pas le choix, nniɣ-as regmen-iyi, win regmeɣ ɛeggḍeɣ, nniɣ-as wala la police, d ayen ur zmireɣ ara. Je peux rien faire. Je peux rien faire. Après, yenna-k winna, wellah ma d lḥeqq fell-ak, ayen. Après, logiquement, yesɛa lḥeqq. Mais tiyita ttawḍen-aɣ, ama ad k-iḥres wabɛaḍ, ur d acu ixeddem ara wabɛaḍ lxedma-s, ad k-yečč, ad k-yečč. Ad d-uɣaleɣ, lefliyu-agi a Ṭariq, yewweḍ-d ar tmurt-nneɣ. Ama d lmir, ama d win ixeddmen la mairie, ama d win ixeddmen lkwinat, wellah ar mu tefkiḍ ara, mu txellṣeḍ ara lfaḍur, mu tefkiḍ ara tijɛal, wellah ur tɛeddaḍ. Tuɣal c'est une culture. D annect-agi i nɣan nekkni tura, mu tefkiḍ ara tijɛal, ur tettɛeddaḍ ara. Donc, mačči d l'islam, d les mentalités i ichanjin, akka d-tenniḍ, xerben, ulac ttrebga, ulac ttrebga, ur ttrebban ara lɣaci. Imagine-toi, ad yili yiwen, d lḥeqq-is txeddmeḍ dans un bureau d'études neɣ lḥaǧa, ayen akk, waḥeqq Rebbi a Ṭariq, waḥeqq Rebbi, tagi k-id-rnu, c'est la dernière, après susmi. Ma bɣiɣ ad k-id-, ad k-id-. Waḥeqq Rebbi, xemmeɣ une petite entreprise de bâtiment. D tamecṭuḥt kan akka, xḍiɣ akk. Bɣiɣ ad commencer. Xemmeɣ-d un projet, trois petits projets, mačči entrepreneur d-iniɣ xaṭi, c'est des petits projets. Ṭṭfeɣ tlata les chantiers, commencer xeddmeɣ-ten a sidi. Yiwen, c'est un caniveau, commencer xedmeɣ. Asmi t-xedmeɣ, neṣfeɣ, après nehḍer-iyi-d fken cwiya, après ur d-fkin ara, maɛlic, ana k-stehzaɣ deg-sen, ǧǧiɣ-t neṣfeɣ. Maɛlic, après reprendre, fukkeɣ-t et tout. Nekkini ssufuɣ akal dinna s tmacinin et tout, asmi d-wwḍeɣ ɣer lbiru d'études, ayen yenna-yak, ad k-id-fkeɣ tant, bah, yella s leḥsab. Yenna-yak tewwi-yak tant. Nniɣ-as tewwi tant, nniɣ-as ameɛna yella waya, yella waya, yella waya. Tella tɣuzi, sufeɣ, nniɣ-as ur ǧǧiɣ ara akal dinna, sufeɣ. Ba tewwi-as 80 melyun, normalement i t-id-ikemmel. Yenna-yak mu yi-d-tefkiḍ ara, icɛid wayeḍ, yenna-yak mu yi-d-tefkiḍ ara 200000, ur k-ttstenyaɣ ara fell-as. C'est un rajout de lqed. Aḥeqq Rebbi a Ṭariq ar ten-ṣebḥeɣ. Aḥeqq, ad igerbu ad ṣebḥeɣ azekka ar ten-ṣebḥeɣ. 80 melyun. Mi après stebɛeɣ-as awal. Nniɣ-as nekkini projet-agi yeffeɣ-iyi igerrez mliḥ. Mais 200000-nni wellah ur. Après, tura yiwen nniḍen. Ula txesreḍ 200000, ula txesreḍ 200000, txesreḍ 80 melyun. Après, mkul yiwen amek ad tt-ifhem. Mais ça veut dire, tewweḍ tiyita ɣer-neɣ. Yiwen ixeddmen sérieux, toujours, ad s-rẓen aɛrur-is. Xẓer kan, xẓer kan, par exemple, Rebrab, ad yexdem, tamurt-nneɣ ad teg, iḥawal i warda, ad tḥawal ɣer. Ouais. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Sidi Ɛli, parce que c'est des sujets qui sont très importants. Allô ? Yak, c'est des sujets. Iruḥ-ak deg ṣṣbeḥ le son. Acu ara k-d-iniɣ nekki, a Sidi Ɛli, j'aurais bien voulu ad d-yali yiwen, aɣ-iqenneɛ belli Ouais, ad ffɣeɣ a Ṭariq, ad k-ǧǧeɣ lehna. D'accord, tanemmirt-ik a Sidi Ɛli. Ḥader iman-ik. Xaṭi, xaṭi, c'est très bien. Tu as très bien fait. Allez, au plaisir. Tanemmirt, saḥit. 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 Donc, a wladi, nniɣ-awen-d, wi kan wi yufan ad d-yali yiwen aɣ-iqenneɛ belli d tineslemt-agi-nni i d-iterwin tamurt n Leqbayel, neɣ i tt-iǧǧan ur terfid ara iman-is. Ass-agi-nni, d ayen ur nebɣi ara i nxeddem, d ayen i fi nhedder i nxeddem. Ad neqqar i wi nekkes takerḍa, nekkni yakan nettaker, s-nini nekkes lexdeɛ, nekkni yakan nxeddeɛ, s-nini nekkes aḥqar, nekkni yakan nettwaḥqar. L'islam d'aujourd'hui est une grande influence sur notre culture, sur notre quotidien, et cetera. Tanemmirt-ik a Musa, justement, tesmektaḍ-iyi-d bac ad d-iniɣ kan belli chaque culture est basée sur une religion. Win i yebɣan ad d-yerr, ad d-yini c'est le contraire, neɣ d lekdeb, yerr-id. Nek a widi tamurt d arraw-is i tt-yerwin. Tanemmirt-ik a Yusef, keččini ad tɣummuḍ iṭij s uɣerbal. Wagi tura deg ṣṣbeḥ yettprovoki-yi-d. Donc, ad s-répondiɣ ara xil, d wa i d problème. Parle-moi de djizya, vas-y. D aẓar acu d djizya-agi, tura kmi teqqareḍ akka tura deg ṣṣbeḥ. Fehmeɣ acu d djizya-agi. Ilaq ad iẓreɣ déjà d acu d djizya bac ad m-d-sfehmeɣ d acu-t. Donc, ma ur ẓriɣ ara, qqareɣ-d ur ẓriɣ ara. Ma yella ur ssineɣ ara lḥaǧa, ad d-iniɣ nekk ur ssineɣ ara. Ur ggareɣ ara iman-iw nekki anida ur ilaq ara ad greɣ iman-iw. Nekkini ma yella démarrer un sujet, maîtriser-t, ad t-maîtriser jusqu'au bout. Azul fell-am a weltma-tneɣ. Neɣ d gma-tneɣ, neɣ ẓriɣ acu, c'est comme c'est un pseudo i tesɛiḍ. Acbayli, acbayli, tessneḍ acbayli? Azul fell-ak ay argaz lɛali. Oui, ssneɣ acbayli, oui. Ah, acbayli, acbayli d gma-s ukufi. Amek? Ok. Nniɣ-ak acbayli d gma-s ukufi. Aha, vas-y. Ok, asujet s lɛada ass-agi, isem-is, problème la Kabylie, mačči d l'islam. Kečč tura d ineslem keččini, neɣ xaṭi? Tura, c'est une question personnelle. Non, i wakken ad nehder ɣef annect-a. Non, non, le sujet, non, le sujet, a mmi-s n tmurt. Le sujet, neɣ tqenneɛt-iyi belli l'islam i yerwin ar tamurt n Leqbayel. L'islam, ça fait partie, ça fait partie, l'islam, zemreɣ ad iniɣ 80% c'est l'islam qui a détruit la Kabylie. Qenneɛ-iyi. Ad k-qenɛeɣ. Bien sûr, ad k-qenɛeɣ. I wacu i d-ssawleɣ? Tura la Kabylie tekrew. Deg mi d-ikcem l'islam ar la Kabylie. Est-ce que Leqbayel ttappliquin vraiment l'islam? Je sais pas, j'attends. Mais récemment kan, avec le mouvement d'arabisation et d'islamisation, il commence à la Kabylie. Avant, quand on sait l'histoire, la Kabylie, ulaḥedd wa tt-id-ikecmen, ulaḥedd tezmer i yiman-is, tettɛawan. Tettɛawan Aɛraben asmi ten-iṭṭef ccer. En 1868 neɣ quelque chose. Aniwi d-ufan? Ufan-d Leqbayel, usan-d ar Leqbayel. Acimi ma s-teḍlem-ten-nni qqaren-as, ruḥ ay Aɛrab tafsut. Ur ẓriɣ ma tessneḍ lemtel-agi neɣ xaṭi. Ssineɣ ara. Wagi tura, tɛedda-d une famine en Algérie. Tɛedda-d une famine en Algérie en 1868 neɣ 78, de toute façon, le 17e siècle. Eh ben, Leqbayel, imaren i zemren i yiman-nsen. Ččan, swan, sagren. Nnan-asen i watmaten-nsen, iyaɣut, ččan, swan ar ɣur-sen, fkan-asen, almi d-tewweḍ tefsut, zemren ad ruḥen ad zerɛen, ad zemren i yiman-nsen, ǧǧan-ten, ṭelqen-ten. D'ailleurs, qqaren-as, "Ruḥ ay Aɛrab tafsut." Tfehmeḍ-iyi? Tura mi teṭṭaleḍ, nekkini, ma teṭṭaleḍ tura deg la Kabylie, d acu i iḍerrun? Am lḥiǧab-agi tura. Am lḥiǧab. Nekkini ẓriɣ tura ḥkan-iyi-d tmurt, deg mačči deg tmurt, ça fait longtemps ur ruḥeɣ ara tmurt. Aki, tennulfa-d lɛebaya. I lɛebaya-agi d acu-tt? Ad tɣummeḍ akk aqerruy-ik, ad tɣummeḍ akk alma d tifednin. Tilawin-nneɣ zik ur tent-nessin ara ttlusunt akken. Iba ad teffeɣ, ur tcawer ara argaz-is, i wakken ad teffeɣ, ur tt-ẓerren ara lɣaci deg temdint, ad truḥ ad teqḍu lecɣal-is, ad truḥ ar lecyux, nnulfan-d lecyux-agi, nnulfan-d iḥeckulen. Ad tɣum, ad texdem lɛebaya, ad truḥ. Ta teqqar-it, tebɣiḍ ad teffɣeḍ ur kem-iẓer ara wergaz-im, ini-as aql-i ruḥ ɣer imawlan-iw. Els lḥiǧab, truḥeḍ ɣer ccix, yiwen ur kem-id-iẓri. I tagi, mačči ça fait partie la destruction la Kabylie. Rnu wigad-agi, Rǧa, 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 Mr. Mouar, rǧa, Mr. Mouar, tu as posé une question. Tu as posé une question. C'est pas parce que tameṭṭut telsa lḥiǧab qu'elle est musulmane. Donc, imi ara truḥ akken ar iḥeckulen-nni, ḥess-iyi-d, ḥess-iyi-d a Mr. Mouar, thedreḍ-id, ad k-d-hedreɣ akka ciṭuḥ. Tura mi ara truḥ ar iḥeckulen, donc elle n'est pas musulmane. Donc c'est pas la religion musulmane i k-id-iterwin tamurt n Leqbayel. Kemmel. Iban lḥiǧab-agi, i wacu i yella? Yettkubri leɛrur. Yettkubri leɛrur n lɛebd. Zik, ma tesɛiḍ leɛrur. Donc, ça n'a rien à voir avec l'islam. Ça n'a rien à voir avec l'islam. D l'islam i d-yewwin lḥiǧab. Non, non. A Mr. Mouar, leɛnaya-k, tewwi-d lḥiǧab, ok. Mais lḥiǧab ara yeffren leɛrur, ça n'a rien à voir avec l'islam. Amek? Ɛawed-as kan. Tameṭṭut ara yelsen lḥiǧab parce que d tineslemt, c'est une chose. Mais tameṭṭut ara yelsen lḥiǧab parce que teffer leɛrur, ça n'a rien à voir avec l'islam. I tura ad neddem kan Lezzayer, ur d-nettadam ara timura nniḍen. Ad truḥ tura, ad truḥeḍ ar tmura-ina n Waɛraben, ad tafeḍ, zemreɣ ad k-iniɣ 99% s lḥiǧab, neɣ xaṭi? Hḍeṛ-d ɣef tmurt n Leqbayel, a Mr. Mouar. Hḍeṛ-d ɣef tmurt n Leqbayel, puisque nenna-d le sujet, nenna-d, qennɛet-iyi belli d tineslemt i d-iterwin tamurt n Leqbayel. Nniɣ-ak, ça fait partie l'islam. L'islam à 80%, 90%, c'est l'islam qui a détruit. Efk-iyi-d 80%, efk-iyi-d 70, 80% i d-iterwi l'islam tamurt n Leqbayel. Efk-iyi-d, a Mr. Mouar, efk-iyi-d. 80%, ilaq-aɣ ad ndibba, aṭas ara hedreɣ yid-k. Wagi ttakeɣ-ak-id des indices kan. Belli les indices-inek, ils sont pas convaincants. Tura, lukan ad appliquin l'islam, l'islam n ṣṣeḥ, axaṭer tura deg tmurt neɣ deg la Kabylie, u mačči d l'islam n ṣṣeḥ. Lukan ad appliquiḍ l'islam n ṣṣeḥ, ya ḥbib, ma telliḍ d musulman kečč kabyle, ad teffɣeḍ deg l'islam. A Mr. Mouar, lejdud-nneɣ, ils n'ont jamais appliqué l'islam à la lettre. Tfehmeḍ-iyi-d? Ils étaient plus intelligents que nous. Tfehmeḍ-iyi-d? Ils ont su vivre avec les musulmans en faisant croire qu'ils étaient musulmans. Mais on n'a jamais été musulmans. Et donc, vas-y, qenneɛ-iyi belli d l'islam i yerwin tamurt n Leqbayel. D acu i d-yenna musulman, akini, أطيعوا ولاة أموركم. Ur d-iqqar ara annect-agi. Yenna-yak deg l'islam, l'islam n ṣṣeḥ. L'islam, lukan i zemren les musulmans, waɛraben tura, talfi ad t-appliquin à 100%. L'ama melmi teḥbes? En 1948 i ḥebsen l'ama d lǧawari d lɛabid. Acimi i ten-ḥebsen? Les Nations Unies i ten-iḥebsen. Ad truḥeḍ ar Maṣer zik, avant 1948. Mmi-s n tmurt, mmi-s n tmurt, leɛnaya-k, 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 uɣal-aɣ-d ar tmurt n Leqbayel, ṭixer-aɣ i Maṣer, ṭixer-aɣ i Marikan, ṭixer, uɣal-d ar tmurt n Leqbayel, uɣal-d, uɣal-d ar ɣur-neɣ, uɣal-d. أطيعوا ولاة أموركم, d acu i d lmeɛna-s? Ssineɣ ara, sefhem-iyi-d. أطيعوا ولاة أموركم-agi, par exemple, un président, am le président n Lezzayer, par exemple, deg l'islam, akken yebɣu yili yexdem, ad s-taɣeḍ awal. Ihi Rebbi yezna, yuker, d netta i d wali Amrika. Wagi, ilaq ihi Rebbi yessaweḍ-itt ar wasif. Ilaq d winna d wali Amrika. Tura nekkini ma musulman, ilaq ad ṭebbqeɣ annect-nni. Nekkini un président ara yakren, ixeddem la drogue d winat, nekkini ur t-qebbleɣ ara. Mmi-s n tmurt, leɛnaya-k, pour la troisième fois, uɣal-d ar tmurt n Leqbayel, uɣal-aɣ-d ar sujet-nneɣ. Pour la troisième fois. Pour la troisième fois. Aql-aɣ anwi i ɣ-iḥekmen, keččini, vous êtes algérien, ssneɣ. Iban d Tebboune i iḥekmen deg la Kabylie. Neɣ xaṭi? Atan tuɣaleḍ-aɣ-d à la politique, a mmi-s n tmurt. Tuɣaleḍ-aɣ-d à la politique, c'est pas le sujet. Qenneɛ-iyi belli tineslemt terwi la Kabylie. Lǧizya-agi i teqqar akka weltma-tneɣ, lǧizya d acu-tt? Rrecwa-agi i ttaken akka-agi. Ad truḥeḍ ad d-tawiḍ logement. Ma ur tefkiḍ ara rrecwa, ur k-ttaken ara logement, ay aḥbib. Est-ce que d l'islam i d problème dagi, deg les logements? Rrecwa d lǧizya d acu-tt? Lǧizya, i wakken ad k-d-tefk lḥaǧa, i wakken ad tkecmeḍ ɣer l'islam, wagi c'est un petit exemple, i wakken ad tkecmeḍ ilaq ad tefkeḍ lǧizya. Ilaq ad tefkeḍ i wakken ad ak A mmi-s tmurt, wigi qqaren-as lmelḥufus, wigi deg tmurt iṛumiyen, ils ne sont pas musulmans, qqaren-as un pot de vin. Qqaren-as les pots de vin, donc mačči deg tneslemt kan. Xaṭi ya ḥbibi, ulac un pot de vin deg tmura-agi, xaṭi développées akka, ulac un pot de vin, d lekdeb. Ma yella Mmi-s tmurt, leɛnaya-k, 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 a mmi-s tmurt, ur hedder ara ɣef wayen ur tessineḍ ara, leɛnaya-k, leɛnaya-k, leɛnaya-k. Llan lɛibad ttawin des logements ttxelliṣen, llan lɛibad ttawin des cartes d'identité ttxelliṣen, leɛnaya-k, a mmi-s tmurt, ur d-hedder ara ɣef wayen ur tessineḍ ara. Tfehmeḍ-iyi-d, base-toi, base-id, base-id f ayen tessneḍ, base-id f ayen tessneḍ. Maɛlic, fkiɣ-d ayen i ssneɣ nekkini. Tanemmirt-ik a gma. Xaṭi, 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 ḥess-iyi-d, ḥess-iyi-d a mmi-s tmurt, ur ttruḥ ara, xaṭi, ur ttruḥ ara. Tdimariḍ, très bien. Mais qqim di le sujet, qneɛ-iyi belli d l'islam i d le problème i tmurt n Leqbayel. Nniɣ-ak-d a gma, ur ẓriɣ ara ma tesmuzguḍ-iyi-d neɣ xaṭi, ma d taqbaylit i nhedder deg sin. Normalement, i tfehmeḍ, d atmaten-a, normalement fehmen-d. Nhedder-ak-d la Kabylie tella deg Lezzayer, neɣ? Deg Lezzayer tella la Kabylie. Oui. Ayen i k-d-nniɣ akka akkit, l'islam ulac-it deg Lezzayer, lmeɛna-s ad yappliki deg la Kabylie. Nekkni lukan ad nekkes l'islam-agi deg la Kabylie, ad teqqim la laïcité. La laïcité. Ad kksent akk tigad-agi, ad tekkes rrecwa, ad yekkes tixnanasin-agi akk i d-nhedder akka, iḥeckulen-agi d winat. Ad txedmeḍ aqlaɛ n tɛici deg tmura n lɣerba. Fehmeḍ? Neẓra les lois-nsen dagi, neẓra. Ilaq ad nṭebbeq la laïcité. Mais amusulman ur k-yeqqar nekk ur qebbleɣ ara la laïcité. Je peux te poser une question? Je peux te poser une question? Je peux te poser une question? Oui. Qu'est-ce qui t'empêche d'appliquer la laïcité? Surtout i d-teqqareḍ l'islam. Surtout i d-teqqareḍ l'islam. Ala, deg uxxam-ik, chaque aqbayli ad yappliki la laïcité deg la mairie, deg la mairie n Leqbayel, ad appliquer la laïcité. Donc, il est où le problème avec l'islam? C'est un grand problème, un musulman, nekkini, j'étais un musulman, j'étais un musulman, la laïcité. Ma ddin, ula ḥedd i tekkseḍ ddin, nekkini ur ttpriciɣ ara, ur d-heddreɣ ara i lɣaci, d wihinna, nekkini ur qebbleɣ ara. Anwa i k-ikksen? Anwa i k-ikksen? Yekkes-aɣ le pouvoir, a winna. Anwa i k-ikksen? Anwa i k-ikksen? Anwa i k-ikksen? L'islam? L'islam? Anwa i k-ikksen? Anwa i k-ikksen? L'islam i k-ikksen la laïcité? Bien sûr, d l'islam. Ur k-tekkis ara a mmi-s tmurt, puisque tu es laïque deg uxxam-ik. Chaque lɛebd il est laïque deg uxxam-is. Ala a mmi-s tmurt, ah. Xaṭi a ḥbibi, keččini. Amek, tettforsiḍ kečč arraw-ik ad ẓallen? Amek? Est-ce que tettforsiḍ arraw-ik ad ẓallen? Ma nekkini axaṭer musulman kabyle, mi ad tṣaḥeḍ deg ucam ara ilaq ad iẓẓal, yelli-s à l'âge de 9 ans ilaq ad tels lḥiǧab. C'est ton choix. Tebɣiḍ ad tesselseḍ i mmi-k lḥiǧab, sels-as. Imi ma tella la laïcité, ur tuqameḍ ara ɣef arraw-ik ad sen-tampuẓiḍ. A mmi-s tmurt, la laïcité, la laïcité, la laïcité tella. Tella. Tura i d-fkiɣ un exemple, lḥaǧ Lɛid, lḥaǧ, semmeḥ-iyi, lḥaǧ Lɛid At Lḥusin yettẓalla. Il est laïque. Il est laïque. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Nekk ur ttuẓumeɣ ara. Ur ttuẓumeɣ ara. C'est ton choix. Ma walan-iyi-d ččiɣ, d acu ara yexdem? Nekkini setteɣ deg Remḍan ur yi-xeddmen ara rien du tout. Nekkini setteɣ Remḍan. Leqbayel, la plupart Leqbayel setten merra ur sen-xeddmen ara rien du tout. Kečč comme par hasard i k-id-ɛnun. Xaṭi, xaṭi, acḥal nekkini deg taddart-iw ṭṭfen tlata les jeunes ar lḥebs ččan Remḍan. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? C'est la loi, c'est la loi tagi, Ya mmi-s tmurt, ẓriɣ, la ma ẓriɣ ma yella kif kif, ma yella kif kif tamurt n Leqbayel neɣ ur kif kif ara. Nekki di taddart-iw, anida ruḥeɣ di Remḍan, lɛibad setten, lɛibad ttkeyyifen, c'est chacun pour soi. Nekki, awezlagen, iɣẓer ameqqran, ils sont laïcs. Écoute-moi, mmi-s tmurt, mmi-s tmurt, semmeḥ-iyi, ur ttgezmeɣ awal s lɛezza. Nekki deg iɣẓer ameqqran, awezlagen, ils sont laïcs. Tfehmeḍ-iyi-d? Ečč neɣ qqim, yiwen ur k-d-iqqar lḥaǧa. Au contraire, tawḍeḍ ar din, ad s-tiniḍ d Remḍan, ad sen-tiniḍ d Remḍan, tesṭebṭbeḍ n'importe quel axxam, deg iɣẓer ameqqran, deg awezlagen, tesṭebṭbeḍ, ad sen-tiniḍ leɛnaya-nwen, ur zmireɣ ara ad tuẓumeɣ, fket-iyi-d ad ččeɣ, ad ak-d-fken ad teččeḍ. Donc, il faut pas généraliser merra timura n Leqbayel. Tura nekkini sɛiɣ restaurant deg tmurt, deg la Kabylie. Zemreɣ ad teldi restaurant deg Remḍan? Tzemreḍ ad teldiḍ, llan lɛibad ur yezmiren ara i Remḍan, llan lɛibad ur yezmiren ara, helken, ad ččen, i lɛibad ur setten ara. C'est un choix, mmi-s n tmurt. C'est un choix, mmi-s n tmurt. C'est un choix, mmi-s n tmurt. Nekkini, dinna, nekkini ẓriɣ, nekkini di tmurt n Leqbayel, anida les restaurants ldin, ldin. Dagi di Fransa, ḥess-d ad k-d-iniɣ dagi, di Fransa, dagi di Fransa. Ad truḥeḍ, xaṭi, tenniḍ-iyi-d, ad truḥeḍ ar Alger. Nella deg tmurt, truḥeḍ-iyi-d ar Alger. Nekk ad k-ruḥeɣ ar Fransa. Tebɣiḍ ad nuɣal ar tmurt n Leqbayel, ad nuɣal ar tmurt n Leqbayel. Llan deg tmurt n Leqbayel, anida les restaurants tteldayen. Wid i yeznuzuyen iyuzaḍ tteldayen, wid i yeznuzuyen les sandwichs tteldayen. Oui. Centre-ville, centre-ville, deg Tizi Uzzu neɣ deg Bgayet, tzemreḍ ad teldiḍ restaurant, teẓriḍ tin i yeḍran deg Tizi Uzzu, ça fait waḥed 3 ans, neɣ 4 ans. Tameṭṭut enceinte, tameṭṭut enceinte. Iruḥ-d yiwen d l'ax. Tɛedda-d, iwet-itt s tefḍist ar uqerru, yenɣa-tt. Netta s ssem-is i yella, yenɣa snat. Acḥal i s-ḥekmen? Parce que tečča Remḍan. Nettat tečča Remḍan parce que d ayen, elle est enceinte, ur tezmir ara ad tuẓum. Yenɣa-tt. Yenɣa-tt ay aḥbib. Et ça, c'est un problème. Ça, c'est un problème. Ça, c'est un problème. L'islam pour le développement de la Kabylie, thedreḍ-d yiwen yečča Remḍan nɣan-t. Acimi ur tettili wara l'église deg la Kabylie? Llant les églises deg la Kabylie. Anda tettɛiceḍ ɛla mmi-s? Leɛnaya-k a Rebbi, anda tettɛiceḍ? Ɣelqen les églises. Mmi-s n tmurt, xaṭi mmi-s n tmurt, mmi-s n tmurt, leɛnaya-k, anda tettɛiceḍ? Ad tezger sebɛa lebḥur. D'accord, ok. Zger sebɛa lebḥur. Eh ben, nekkini ihi, deg taddart-iw, llan les églises. Ur sen-qfilen ara les églises-nsen. Ilaq ad s-tebɛeḍ, ilaq ad s-tebɛeḍ. Atan tbeɛ, atan tbeɛ. Xaṭi a ḥbib, ur ttɣumu ara, akken i qqaren akken iṭij s uɣerbal. Ce qui veut dire, au fait, kečč ayen i d-tenniḍ, ayen i d-tenniḍ, keččini maɛlic ad tɣummeḍ, nekk ur ttɣummuɣ ara. Xaṭi, imi i d-teqqareḍ lɛibad tessen deg tmurt, nekk aql-aɣ nettkontakti avec tura, avec la technologie, neẓra, nessawal, tessen s tuffra. Tessen s tuffra lɛibad, restaurant memnuɛ ad teldi deg Remḍan, memnuɛ. A mmi-s n tmurt. Et ça empêche le, et ça, acu kan tura, restaurant-agi ur ldin ara akka deg Remḍan, ça empêche le développement de la Kabylie. Bien sûr. Ah bon? Restaurant est fermé, et bloqué la Kabylie. Allah, steɛṛfeɣ. Qqareɣ steɛṛfeɣ a mmi-s n tmurt. Qqareɣ steɛṛfeɣ a mmi-s n tmurt. Fermé restaurant, kulin Leqbayel. Ay d-fkeɣ une petite idée, a mmi-s n tmurt. La laïcité, acimi d lɛali? L'Europe, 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 le 17e siècle, le 18e siècle. Mačči d la laïcité. L'église, asmi d-teffeɣ la laïcité, ẓriɣ l'Europe neɣ les États-Unis neɣ dagi deg tmura-agi, tebɣiḍ ad teẓẓalleḍ, tebɣiḍ ad tuqmeḍ, ruḥ ar lǧameɛ, ruḥ neɣ ruḥ ar l'église. Ya mmi-s n tmurt, deg tmurt n Leqbayel, lɛibad ttẓallan, lɛibad ur ttẓallan ara, lɛibad ttqemmiren, lɛibad ssekkren. Jamais iwet-iten yiwen, jamais ixdem-as yiwen lḥaǧa. Yeɛni a mmi-s n tmurt, leɛnaya. Qenneɛ-iyi, qenneɛ-iyi. L'islam la Kabylie, ay aḥbib, mačči d l'islam winna. Mačči d l'islam. L'islam n ṣṣeḥ, l'islam n ṣṣeḥ anda ara tṭebbqeḍ akk ccariɛa, lukan ad tṭebbqeḍ ccariɛa deg la Kabylie, ad tuɣal c'est pire, ad tuɣal Kandahar. Donc ur tt-ṭebbqen ara. Donc aḥbes, aḥbes, donc ur tt-ṭebbqen ara akken i ilaq. Ur tt-ṭebbqen ara. Aha. Teẓriḍ acimi ur tt-ṭebbqen ara? Ini-d acuɣer. Parce que ur zmiren ara. Aɛraben, l'islam ur yezmir ara. Et donc, imi ur zmiren ara, imi ur zmiren ara, acuɣer ur tdéveloppe ara la Kabylie? Acuɣer ur tdéveloppe ara? Acimi ur tdéveloppe ara? Ouais. La Kabylie, parce qu'elle est visée, a mmi-s n tmurt. Ur bɣin ara la Kabylie, axaṭer donc, c'est les musulmans qui l'ont visée. C'est les musulmans et le pouvoir qui utilisent. Ah, atan yuɣal-iyi-d le pouvoir. Ur d-nniɣ ara le pouvoir, il empêche le développement de la Kabylie, nniɣ-d la religion musulmane. Le pouvoir. Tixras, tixras i le pouvoir. Tixras i le pouvoir de côté, le sujet, ass-agi nenna-d, qennɛet-iyi belli l'islam, il a freiné le développement de la Kabylie. Tixra i lḥukuma. Le pouvoir utilise l'islam pour détruire la Kabylie. Non. Non, non, les ancêtres-nneɣ, tella lḥukuma, tella l'islam, ils se sont développés. Ils étaient autonomes, indépendants, et cetera. D nekkni kan la génération-agi i yeɣran akka, bac plus 4, d nekkni kan i tefrini la religion musulmane. Ce qui veut dire, au fait, ce qui veut dire, je préfère nekkini imawlan-iw ur neɣri ara, yaxir nekkni i yeɣran. A mmi-s n tmurt, anda i tettɛiceḍ? Deg l'Europe i tettɛiceḍ, yeɛni. Tout à fait, ouais. Tout à fait. Tmurt la laïcité. Tmurt la laïcité. Tout à fait. Tout à fait. Tout à fait. Tebɣiḍ ad tẓalleḍ, ẓẓal. Tebɣiḍ ad, mi tesɛiḍ d acu tli lḥaǧa, la justice. La justice i d ṣṣeḥ. Ma t'appliquiḍ la justice, kkes l'islam-agi, kkes la justice i d ṣṣeḥ. Asmi ara ur bɣin ad appliquer la Ya mmi-s n tmurt, deg la mairie, deg la mairie, d Leqbayel, ulac la justice. Deg la mairie, deg la mairie, d kečč i d-yettsulin, kečč ara ivuṭin f lmir-nni, lmir-nni ulac la justice. Ur d-qqar ara belli lukan ad k-d-fkeɣ un exemple, Marikan i développé, la laïcité. Lukan ad d-terreḍ ddin, ad tekkseḍ la justice, ad tuɣal c'est une arnaque, isem-is, Marikan. Parce que lɛebd, ma ur tuqimeḍ ara, ur tjiriḍ ara s winat, s la loi, ad iffeɣ. N'importe quel, ur d-qqar ara aqbayli diri-t, ɣef wayagi ur tdéveloppé ara la Kabylie, mačči d aqbayli i s-diri. Leqbayel ccɣel n ttrebga, akken i d-rebbiḍ akken imi-k. La loi-agi ad tesruḥ. Nekkini ur zmireɣ ara, aql-i deg tmura-agi, deg Marikan, ad teffɣeḍ, tesɛiḍ akk tous les droits, la liberté totale. Mais ad teccḍeḍ i la loi, truḥ deg-sent. Tfehmeḍ? Mais mmi-s n tmurt. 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 Qenneɛ-iyi belli l'islam, il a freiné l'évolution de la Kabylie. Il a freiné, bien sûr, asmi llan. Qenneɛ-iyi. Qenneɛ-iyi. Ad k-qenɛeɣ. Nekkini, asmi lliɣ nekkini musulman, j'étais freiné, sɛiɣ leḥwayeǧ bɣiɣ ad xedmeɣ, ur zmireɣ ad xedmeɣ en tant que musulman. Ce qui veut dire, au fait, ce qui veut dire, au fait, lɛibad merra xedmen lewzinat, xedmen tiḥuna, xedmen les commerces akk i titu, ur ten-frinin ara, kečč comme par hasard frinin-k. Ɛuss-ik, ɛussen keččini, selmen keččini. Ɛussen-k. Xaṭi, d l'islam i iɛussen, l'islam. Ih, ɛussen-k les musulmans, l'islam. Iɛuss-ik l'islam keččini. Ur ɛussen ara akk wiyaḍ akk, Leqbayel merra i ixedmen merra les commerces, ur ten-ɛussen ara, ḥaca keččini ɛussen. C'est une affaire personnelle ihi, c'est une affaire personnelle. Kunwi ur teɣriḍ ara l'islam akken ilaq keččini. Ur bɣiɣ ara nekk ad t-ɣreɣ parce que nekkini ça m'intéresse pas ad ɣreɣ l'islam a mmi-s n tmurt. Ça ne m'intéresse pas ad ɣreɣ ni le christianisme ni rien du tout. Ça m'intéresse pas. Imi wacu i d-teqqareḍ belli c'est pas l'islam qui a détruit la Kabylie? J'ai pas dit c'est pas l'islam. Alors, je vais dire c'est pas l'islam qui a détruit. Kečč tenniḍ-iyi-d c'est l'islam. Qenneɛ-iyi. Nekk ad k-qenɛeɣ belli mačči d l'islam i k-id-détruin la Kabylie, kečč d nekkni i k-id-détruin. Ad k-qenɛeɣ nekki? Ad k-qenɛeɣ? D'accord, ok. D'accord, ok. Ini-d zik-nni, zik-nni, lɛibad, les familles, mec ara sɛun les problèmes way gar-asen, ferrun-ten s lejmaɛ. Ass-agi anda i ten-ferrun? Deg lǧameɛ. Non, ferrun-tent di la justice. Ewa, la justice, la justice, la justice. Donc, d la justice. Acu k-d-rnuɣ yiwet, acu k-d-rnuɣ yiwet, a mmi-s n tmurt, acu k-d-rnuɣ yiwet, a mmi-s n tmurt, acu k-d-rnuɣ, mmi-s n tmurt, mmi-s n tmurt, acu k-d-rnuɣ yiwet. Baba, il était musulman, mais ur yettẓalla ara. Neɣ mi yettẓalla, Allah ma cfiɣ akk ma yettẓalla neɣ yettẓalla ara baba. Mais n'empêche, il nous a jamais forcé à faire quoi que ce soit. Yemma tettẓalla. Jamais teḥqer-aɣ, jamais tenni-aɣ-d quoi que ce soit. Ce qui veut dire, yella l'islam, yella l'islam. Donc l'islam zik imawlan-iw, il n'a pas freiné l'évolution neɣ l'indépendance n Leqbayel, neɣ l'autonomie n Leqbayel. Comme par hasard, tura, dans les années 2000, l'islam, il a freiné le développement de la Kabylie. Non, on est des feignants. Tfehmeḍ-iyi-d? On est des feignants. Ur nezmir ara nexdem nekkni tamurt n Leqbayel. Ass-agi-nni terɣa-yaɣ tzemmurt di taddart, sken-iyi-d ṭṭra anwi yeẓẓan akka tazemmurt. Sken-iyi-d anwi iruḥen ifres lmelk-is. Sken-iyi-d anwi yesɛeddan, anwi yewwten projet bac ad yesɛeddi iberdan, bac ur ɣ-d-tuɣal ara tmes-nni ar tmurt. Sken-iyi-d ar ass-agi-nni, ma tkupi trisiti, ur tkupi merra, akk, yakk, akk, merra. Ya mmi-s n tmurt. Ass-agi deg la mairie, ma ad truḥeḍ ad txedmeḍ lkaɣeḍ, tu es obligé ad tekkreḍ f 4 n ṣṣbeḥ ad txedmeḍ la chaîne deg tmurt-ik, deg Leqbayel, deg la mairie n Leqbayel. Et donc, l'islam ur d-ikcim ara en aucun cas deg leḥwayeǧ-agi i k-d-nniɣ akka merra. Ur yi-d-ikcim ara akk. I tura kečč, ton tour, tura qenɛ-iyi, qenɛ-iyi tura belli l'islam i d-yewwin, i yempicin le développement de la Kabylie. Et voilà, ad commencer avec le point amezwaru i d-tefkiḍ, l'argument amezwaru belli mačči d l'islam. Keččini tenniḍ-d yemma-k ad k-tt-iḥrez Rebbi, neɣ baba-k ad t-iḥrez Rebbi. Tenniḍ-d c'est des musulmans, ya. Ouais. C'est des musulmans, ma ur ɣrin ara, ur ssinen ara tineslemt. Je préfère l'ignorance-nsen. Je préfère l'ignorance-nsen uma leqraya-nneɣ nekkni tura. Parce que ur ttapplikin ara l'islam. Ɣef wayagi i tufa iman-is la Kabylie imaren. Mais tura, asmi d-tekker une génération après 62, le baathisme, d winna skecmen-d l'islamisme, skecmen-d le wahhabisme, 50% de la Kabylie, nekkini ɣriɣ Tizi Uzzu, nekkini ikcem-iyi lvirus-agi. Fehmeḍ? Skecmen-d l'islam, skecmen-d ayen. Avant, lejdud-nneɣ ur ssinen ara, ur ɣrin, ur ẓrin. Ur ssinen ara d acu i yemma-k, par exemple, asmi ara truḥ ad tẓall, ur tessin tebbet yada, teqqar-itt-id kan akka, ur ẓrin wara d acu i d tebbet yada. Neɣ ur ẓrin wara, ur ssinen ara d acu i d Leqran, ur ẓrin wara d acu i d melk lyamin. Il est où le problème? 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 Ur tessin ara acu d tabbet yada, ur tessin ara acu d, il est où le problème? Imi d-teqqareḍ imawlan-iw, c'est des musulmans, la Kabylie tufa lmeɛna-s belli mačči d l'islam i d problème. Nekkni zik-nni ur nettapplikiw ara, d isem kan n l'islam. Tura kan Acuɣer, ça veut dire nekkni nif widak n zik? Eǧǧ-iyi tura ad k-d-kemmleɣ, a mmi-s n tmurt. Kemmel. Eǧǧ-iyi. Nniɣ-ak-d wagi c'est un premier coup. Imi d-neqqar axaṭer tura, lukan ad truḥeḍ ar l'internet, neɣ ad truḥeḍ ar la Kabylie, amek i ttaktivin les islamistes, neɣ amek ad d-tiniḍ, leǧwameɛ, chaque taddart ad tafeḍ sin leǧwameɛ, ya ḥbib, c'est trop. Acimi ur txeddmeḍ ara yiwen n lǧameɛ? C'est un choix. C'est un choix. Acimi ur txeddmeḍ ara un hôpital, a mmi-s n tmurt? Ad txedmeḍ kečč l'hôpital. Ruḥ ad txedmeḍ keččini. D acu, qu'est-ce qui t'empêche kečč ad txedmeḍ l'hôpital? Aẓar melmi ara txedmeḍ, a mmi-s n tmurt? Aha. Asmi ara nawi l'indépendance, iman igan. Asmi ara tawiḍ l'indépendance, justement, ẓriɣ ar dagi tdewwireḍ deg ṣṣbeḥ, a mmi-s n tmurt. Ẓriɣ ar dagi tdewwireḍ deg ṣṣbeḥ. Tura kan tebɣiḍ ad vraiment tawiḍ l'indépendance, a mmi-s n tmurt, ilaq i theggam kullec à l'avance. Ass-agi-nni ur rien du tout ma yettwahegga. Ça fait 21 ans. Ça fait 21 ans i ɣ-tettɣennim l'indépendance de la Kabylie. Ar ass-agi ur yettwaxdem ara absolument rien du tout. Tfehmeḍ-iyi-d, a mmi-s n tmurt? Donc, ṛṛay-ik, a mmi-s n tmurt. Mmi-s n tmurt, ur keččem ara deg tagini. Ur keččem ara deg tagi ad tḥeṣleḍ. Ur keččem ara deg tagi ad tḥeṣleḍ. La Kabylie. La Kabylie. Nekkini ur ḥeṣleɣ ara, a mmi-s n tmurt. Nekkini, je sais. J'ai engagé, a mmi-s n tmurt. Wagi, c'est un premier point. Le deuxième point, ad ak-d-iniɣ. Ad ak-d-iniɣ, mi d-teqqareḍ, ayen isem-is, la Kabylie ur tettdéveloppi ara. Wagi, c'est un premier point. Af la religion. Tura, ruḥ ad tḥerkeḍ deg tmurt, à part ad ak-d-iruḥ yiwen, n'importe quel win yettapplikin l'islam, ad ak-d-yini est-ce que il est avec la laïcité, neɣ avec ayen isem-is l'indépendance de la Kabylie, nekkni ad nuɣal ar avant 1800, avant ad tekcem Fransa ar la Kabylie. Sina nezmer ad nkumasi, sina ad nerr la Kabylie akken yella. Ad s-nexdem la constitution lɛali, ad s-nexdem la justice lɛali. Kečč d aqbayli, nekk d aqbayli. Fhem iman-ik, ad fehmeɣ iman-iw. Dinna ad ndéveloppi. Ma tura akkit ay aḥbib, xaṭi. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Xaṭi, rju. Rju, rju, ḥbes, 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 ḥbes. Tanemmirt-ik parce que tu as soulevé un point qui est très, très important. Thedreḍ-id f l'Union des Kabyles. D ayen i d-thedreḍ, l'Union des Kabyles. Neɣ xaṭi? Wali Ibuxusen axaṭer, ilaq ad nekkes Ibuxusen-agi, wakken Eh, voilà, ṣaḥit, ṣaḥit. Donc, ass-agi-nni ur cukkteɣ ara belli la religion inselmen ur ɣ-iǧǧin ara neddukel. C'est un choix personnel. Ibuxusen-nni d acu-ten i d ak-d-nniɣ. Am nekkini lliɣ d abuxus zik. Kerheɣ Meɛtub, j'étais un musulman. Parce qu'il est laïque. Nekkini, je suis musulman. Nekkini ur tt-acceptiɣ ara l'Algérie, tamurt-iw, ad tili laïque, ad d-ikcem yiwen un chrétien, neɣ nekkini i txeddmeḍ les lois en dehors de l'islam. Fehmeḍ? Mi uɣaleɣ laïque, deg ddin, tmuḥucit-agi, ẓriɣ d acu i ilaqen. Ẓriɣ d acu i ilaqen i la Kabylie, ẓriɣ d acu i d Rebbi lmeḥki, ẓriɣ d acu. Ya mmi-s n tmurt, ya mmi-s n tmurt, entre teẓriḍ, txedmeḍ, ce sont deux choses différentes. Aṭas i yeẓran mi ur xdimen ara. Ass-agi-nni, widak-nni i yeẓran akken ur xeddmen ara, parce que ur zmiren ad xedmen, neɣ ur bɣin ara ad xedmen, neɣ juste d les idées i sɛan, ur ẓrin ara amek ara tent-appliquin. Comme ur ẓrin ara f l'islam, d l'islam i ɣ-iǧǧan ara nexdem. Ça veut dire keččini, a mmi-s n tmurt, ça veut dire ifen-k wid merra i ixedmen akk tiḥuna d les commerces di tmurt la Kabylie, ils ont pas été gênés par l'islam. Ifen-k. Nekkini ayen imaginer l'islam, nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ deg tmurt. Eh ben, c'est personnel ihi, c'est personnel, mais hygiénique. La mairie teqqar-ak c'est interdit, c'est interdit ad teǧǧeḍ restaurant-inek neɣ lqahwa-inek deg Remḍan. C'est interdit. C'est culturel. Am wa, am is tmurt, am wa, deg tmura-agi, deg Marikan, ad teqqimeḍ ad tɣelqeḍ lbusiness-inek, am wa, déclarer faillite. Déclarer faillite. Ẓid d acu d l'économie? Ma tecehṛeḍ ur texdimeḍ ara, déclarer faillite, ya ḥbibi. C'est, am is tmurt, aḥqar, am is tmurt, aḥqar. Tu as résumé l'indépendance de la Kabylie et l'évolution de la Kabylie, restaurant n Remḍan. Hatta, hatta, am is tmurt. Thedreḍ-id f restaurant g Remḍan. Thedreḍ-id f restaurant g Remḍan, tenniḍ-id d tagi i iɣeḍren la Kabylie. Saḥqa, bes ṭarfa, am is tmurt. Bes ṭarfa. Am is tmurt, wagi, am is tmurt, wagi, c'est un exemple, c'est un petit exemple. Efk-iyi-d un exemple i yellan, un exemple i yellan, am is tmurt. Un exemple, am is tmurt. 11 n ccher, 11 n ccher, restaurant yeldi. Ata dagi di Fransa, par exemple, dagi di Fransa neɣ di l'Europe, anida 11 n ccher restaurant ixeddem, ccher n les vacances ad ifermi. Ça n'empêche pas belli i déclarer faillite. Tfehmeḍ-iyi-d? Donc di tmurt ixeddem 11 n ccher, ifermi juste yiwen ccher g Remḍan. Ça ne veut pas dire belli ad déclarer faillite. Yeɛni ak am is tmurt, leɛnaya-k, efk-iyi-d des sujets concrets. Yettak ara tagi. C'est pour ça bɣiɣ ara k-d-kecmeɣ ar tagi deg ṣṣbeḥ. Qqareɣ-ak-d kan belli atan iruḥ-aɣ wergaz, atan iruḥ-aɣ wergaz. Acu ara wen-d-iniɣ, acu ara wen-d-iniɣ? Restaurant g Remḍan ma yettwafermi, ur yettwali ara taḥanut. Atan lɛibad ttfermiyen ccher, ttruḥun en vacances. Même deg tmurt ttruḥun en vacances. Est-ce que kuli, ur kulin ara? Et donc, la wi yesɛan tiḥuna, l'alimentation générale, neɣ la salle de sport, neɣ je ne sais pas quoi, qeflen ccher, ttruḥun en vacances, et jamais kulin. Et donc, iwumi tura wagi tura, qqaren-ak ikuli, je suis à 31%. Alors, Ḥasen Bǧaya, ad nsali Ḥasen Bǧaya, c'est le dernier, après nruḥ ad ngen awladi. Et donc, nenna-d la volonté n wergaz aqbayli, ur iṭallay ara ma d agella yella l'islam-agi neɣ yella quelque chose deg wayen nniḍen. Et donc, ass-agi, lɛebd ma yebɣa ad ixdem lḥaǧa deg lfayda i uxxam-is neɣ i la société, ad tt-ixdem, ur iṭallay ara. À partir du moment anida lɛibad ad ddwiren, mmi-s n tmurt atan ixdem-ak-d refus. Je suis désolé, ixdem-ak-d refus. Donc, bon, maɛlic, win yebɣan ad d-yini, on ferme, de toute façon, ttɛeṭṭilen fermé. Fermé. Ḥasen, atan ak-d-ɛawdeɣ une deuxième fois. Ma yebɣa Rebbi tikkelt-agi ur txeddmeḍ ara. Donc, nenna-d le développement dans une société, donc, elle ne se limite pas tout simplement, elle ne se limite pas tout simplement, amek i s-qqaren, ar ccher n Remḍan. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, mec ara truḥem ad tlansim dans un débat, ilaq ad tlansim dans un débat général. Ur ttaṭṭafet ara des petits sujets. Un petit sujet, izmer ad ken-isseɣleḍ, u ad ken-iger dans une situation anida ur tezmirem ara ad tqablem une réalité en face. Donc, un restaurant i yettwafermin di Remḍan, jamais di kuli Remḍan. Nessen lɛibad i yesɛan les restaurants deg tmurt ttfermin di Remḍan, jamais kulin. Iwa, ça fait presque de 30 ans yagini i tteldin, i ttxedmen di Remḍan, mais jamais iḍra-yasen lḥaǧa. Azul fell-ak a mmi-s n tmurt. Fell-ak, azul fell-ak. Ouais. Donc, tselleḍ-iyi-d? Selleɣ-ak très bien. Ah, très bien. Donc, suref-iyi kan txuṣṣ tafat dagi, mais ulac fell-as. Maɛlic, ar tura yiwen ur d-yili s tqifas, maɛlic. Xaṭi, mačči d ṣṣura, ma ɣef nfesḥa, xaṭi. Xaṭi, ulac fell-as, ulac fell-as a gma-tneɣ, ali-d kan. Tefkiḍ-d leɛqel-ik. Ṣaḥit, ayen kan k-d-fkeɣ, en général, ad k-d-mmeslayeɣ amek i ttwaliɣ. Tura, bon, en général, on n'est pas contre la religion. Nekkni nettgalla s jmaɛ l'humain, donc au nom de tous les croyances. Mačči d aɣbel, ayen s tettamneḍ. D acu kan, kam yettwaliɣ, donc, ma kecmeɣ ɣer uɣerbaz, ad ɣreɣ, nekk d aqbayli, meẓẓiyeɣ, 6, 8 iseggasen, 7, donc, ay teslemdeḍ tiṣurtin, maɛlic, la religion tineslemt, mais ilaq ad issineɣ akk les religions. Akkit ad fehmeɣ d acu yellan, asmi ara imɣureɣ, dɣa ad ferneɣ. Ad ddmeɣ tin i bɣiɣ neɣ ma ur bɣiɣ ara akk-ya. Akka? Mais nekkni, malheureusement, ttampuẓin-aɣ-d yiwet kan. Timḥettemt, bedreɛ, bessif, maɛlic, ad k-d-rnuɣ tayeḍnin. Deg taddart, Avant ad tɛeddiḍ tagi, parce que Fatiḥ ad tefkeḍ un sujet, parce que sɛiɣ la mémoire bac ad ṭṭfeɣ tlata rebɛa les sujets. Tefkiḍ-d wagi, nekkini asmi lliɣ meẓẓiyeɣ di tmurt, tamaziɣt di lakul ur tt-nesɛi ara nekkni. Donc, ils nous ont imposé taɛrabt. Et donc, mi nettruḥ ar la maison de jeunes, nɣar tamaziɣt, nɣar tafransist, tella yiwet teqcict, c'est une Wehruc, tt-iɛin Rebbi meskint di lecɣal-is, et ben, tesɣar-aɣ l'anglais. Et donc, ce n'est pas une excuse. Vas-y, continue. Teǧǧiḍ ad d-fakeɣ, ay d-gzem ara awal-iw. Non, xaṭi, ala a mmi-s n tmurt, semmeḥ-iyi. Ma ad tefkeḍ un sujet, tzemreḍ ad tsujiḍ, ad tsautiḍ d'un sujet à un autre, bac ad nuɣal ar le premier sujet. Ay d-fkeɣ, mačči d asujet ay d-fkeɣ, ay d-fkeɣ aṭas n temsal, aṭas n yiḥricen ɣi tcudd tneslemt-agi, tasleḍt n ddin n tneslemt. Aṭas n yiḥricen i teṭṭef, tcudd-iten akkit, teṭṭef-iten akkit. Donc, awi-d, awi-d, awi-d. Ad k-d-fakeɣ, ad k-d-fkeɣ yiwen umedya d ameẓyan akk d asehlan. Keččini tura ma deg taddart i tzedɣeḍ, ma d aqbayli, ma tḥeddreḍ i lejmaɛ n taddart-ik, ad d-tekkreḍ ad d-terfdeḍ awal, ad d-ddmeḍ awal, ad k-inin xaṭi, ṣelli-d f ṛṛasul, ṣelli-d f nnbi. Tagi ɣur-wen, tagi peut-être ɣur-wen, tagi peut-être ɣur-wen, kuli ɣur-neɣ ulac-itt. Semmeḥ-iyi, waqila mačči deg taddart i tettɛiceḍ, neɣ mačči deg tmurt acḥal n lesnin-aya, ur ẓriɣ ara. Lḥaṣun, akka. Il est où le problème? Ma yenna-yak ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ kra, il est où le problème? Il est où le problème? Anida i yefrini le développement de la société? Anda i yefrini wawal-agi le développement de la société kabyle? Ṣber, ṣber ad d-fakeɣ, ṣber, tura ad k-d-ruḥeɣ yiwet, yiwet nekki, ad k-id-fkeɣ d tiɛeqqayin, ad k-id-sefruriɣ yiwet, yiwet. Ya mmi-s n tmurt, nniɣ-ak-d yakan ur tezmireḍ ara ad yi-d-tefkeḍ un sujet ad tɛiwdeḍ wayeḍ, donc ur k-d-répondiɣ ara sur le sujet. Wagi umi qqaren un débat, tu donnes un sujet, on va débattre sur le sujet. Tebɣiḍ ad tchangiḍ d'un autre sujet, ad trajuḍ ad nfak le premier sujet, ad nuɣal ar le deuxième sujet. C'est comme ça. Tura ad k-d-iniɣ d acu yessawḍen amdan, ass-agi-ni, amdan, le citoyen kabyle, ad k-yeqqar l'idéologie, nekki xaṭer nekni mačči d swayes i d tami d aɣbel, c'est leur idéologie, c'est une idéologie tagini. Mi ara k-yeqqar keččini tluleḍ-d d Azzayri neɣ d aki deg tmurt-agi, ssersen-k d ineslem d'office. Est-ce que vous êtes d'accord? Tenniḍ-iyi-d, ils ont dit. Tenniḍ-d, ils ont dit. Tfehmeḍ-iyi-d, ils ont dit. Nekkini asmi d-luleɣ di tmurt, nnan-iyi-d, je suis musulman d'office. Yal yiwen ma yenna-yi-t-id nekki, c'était un choix. Deg l'Algérie, actuellement, ma actuellement, deg lqanun-nsen, deg lqanun n Lezzayer, ssersen-k d ineslem d'office. Tagini kif, yeɛni, n'empêche que llan lɛibad, ils sont pas musulmans. Setten Remḍan, ur ttẓallan ara, setten ccrab, et cetera. Est-ce que ils t'ont pas laissé le choix de choisir. D wagi d problème, irgaz lɛali. Tmurt, ils m'ont laissé le choix. Nekkini ur ttẓallaɣ ara i k-d-qqareɣ. Ur ttẓallaɣ, ur ttuẓumeɣ. Tura, waqila keččini tferḍeḍ-t s uɣerbal. Nekkni aql-aɣ deg tmurt i nettɛac, aql-aɣ neɛya deg-s. Ssneɣ lɛibad i yettɛicen deg tmurt, ur ttuẓumen ara, ur ttẓallan ara. Kif kif. A mmi-s n tmurt, ad truḥeḍ tuddar-nneɣ i yerɣan. Ad tafeḍ tiqraɛtin n lbirra, ruḥ ad tenzeḍ les lives i d-xeddmen lɣaci di tmurt. Anwa i t-isetten? D nekkni. Ṣaḥit, merci. Ça veut dire d inselmen. D inselmen i t-isetten. Xaṭi, nekk nniɣ-ak-d l'idéologie-akini tekcem partout. Sersen-k, c'est un musulman d'office. Normalement, d kečč ara ifernen, neɣ ma ur tebɣiḍ ad tferneḍ, ur tettamneḍ ara, yella Rebbi d lḥeqq-ik daɛni, d azref-inek. Voilà, tfehmeḍ-iyi-d. Mais wigini xaṭi, umbeɛd-nni, kečči ad s-tiniḍ nekk xaṭi, sɛiɣ azref ad ferneɣ, ad waliɣ, ad meyyzeɣ, yerna je suis pas obligé ad amneɣ. Nekk ttnadiɣ ad fehmeɣ, mačči ttnadiɣ ad amneɣ. Umbeɛd-nni, ad k-sersen, semmeḥ-iyi ad k-d-fakeɣ, ad k-sersen, keččini ad k-semmin lmulḥid. Ini-ak deg ddin lmulḥid, يستتاب 3 أيام فيقتل. Alors, ay argaz lɛali, kečči ad s-tiniḍ, amek? Sḥess-iyi-d. Akka i d-qqar laya, akka i d-qqar. Anwa yenɣan? Anwa yenɣan? Dagi ɣur-neɣ ur nɣin ara. Tixreɣ i lefsir-nsen. Eh ben, ur nɣin ara, donc il n'a pas freiné le développement, non. Ḥekmen-as 10 ans de prison, yiwen qqaren-as Yassine Mibarki, c'est un Chaoui. Ḥekmen-as 10 ans de prison pour l'athéisme, rnan-as amelyar d aprusi. Et après, avec les avocats et tout ça, rẓan-tt, ṣubben-as-tt-id ar useggas n lḥebs. Tettabaɛeḍ d acu i iḍerrun deg tmurt, neɣ tettabaɛeḍ ara? Beaucoup, beaucoup de personnes. Le sujet-agi anda yefrini le développement de la Kabylie? D wannect-agi i k-d-nniɣ, c'est cette idéologie qui freine les gens. Elle ne te donne pas le... Mmi-s n tmurt, acu umi qqaren? Yeɛni, est-ce que tzemreḍ ad d-répondre, qu'est-ce que ça veut dire le développement de la Kabylie? Est-ce que tzemreḍ ad d-tfehmeḍ acu umi qqaren le développement? Aṭas n yeḥricen i yellan, argaz lɛali, le Efk-iyi-d yiwen neɣ sin. Efk-iyi-d yiwen neɣ sin. Aṭas n yeḥricen, économique, timetti. D'accord, l'économie, d'accord, l'économie a mmi-s n tmurt. Nekk f l'économie i d-heddreɣ nekkini. Donc, ur d-heddreɣ ara f wayen nniḍen. Le développement de la Kabylie, bac ad tuɣal autonome la Kabylie. Ça veut dire la religion musulmane n'a jamais empêché le développement économique de la Kabylie. Raju-d argaz lɛali. Acḥal n Yeqbayliyen i nesɛa, sɛan tiktabin, sɛan idlisen, ils sont interdits ad ten-nɣer deg tmurt-nneɣ. Iqbayliyen akka yettmeslayen am nekkni, d atmaten-nneɣ ttarun s teqbaylit neɣ s tefransist, qui nous a interdit ad ten-nɣer deg tmurt-nneɣ. Nekk a mmi-s n tmurt, ɣriɣ tiktubin s teqbaylit, ɣriɣ tiktubin s tefransist deg tmurt. Donc, ur yettaṭṭaf ara un cas en particulier, efk-iyi-d d acu, ce qui, a mmi-s n tmurt, leɛnaya-k, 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 leɛnaya-k. Tura i k-d-nniɣ d acu d lmeɛna le développement, tenniḍ-iyi-d économique, yerna hedreɣ-ak-d f l'économie, tuɣaleḍ-iyi-d ar livre. D'accord, fkiɣ-ak-d l'exemple. Fkiɣ-ak-d l'exemple, l'exemple, fkiɣ-d le développement économique de la Kabylie. Anida l'islam a freiné le développement économique de la Kabylie. Ma phrase, elle est simple, ma question, elle est simple. Aruḥ, ṣber, ṣber tura, s leɛqel-ik tura. Nekkini ur lliɣ ara d amusnaw deg ccɣel-agi akk ya, meɛna ad k-d-fkeɣ tikti-w kan, ayen ttwaliɣ. Akka, nekki, jmaɛ liman ar d ameksa. Akka, d ameksa kan. Kif kif, kif kif. Nekki, jmaɛ liman ar d ameksa. D acu? Ad k-d-fkeɣ mon point de vue, bon, sur le plan économique, i d-nniɣ, axaṭer l'économie wessiɛet mliḥ. Ad nehḍer f l'industrie lourde, neɣ f l'aéronautique, neɣ f l'aéronaval, neɣ ur ẓriɣ ara amek. Mi nekk ad k-d-fkeɣ amedya d abesṭuḥ. Nniɣ-ak yella yiwen ufellaḥ. Yenna-yak nekki, ixeddem agenduz aɛejmi, donc tɛelmeḍ deg tmurt-nneɣ tura ɣlayet la viande. Aksum, tɛelmeḍ acḥal ixeddem le prix de gros, ixeddem 125 000, 130 000 lkilu le gros, bac ad tezluḍ, ad txedmeḍ tameɣra neɣ ad d-taɣeḍ aqenṭar sin. Teẓriḍ acḥal i d-yesqamay deg tmurt neɣ teẓriḍ ara? Alors, yenna-yak, yebɣa ad ixdem un élevage, d wakka i ak-id-fkeɣ entre parenthèses, hein. Yebɣa ad ixdem le porc. Yenna-yak, nnan-as-d interdit, nekkni d ddula islamiyya. Donc, ǧiɣ-d ad k-d-fakkeɣ. Donc, qui a freiné, c'est urgaz-agi, menwi i t-iḥebsen, ur ixeddem ara l'élevage, le porc, neɣ, voilà, le porc i yi-d-yenna. Yenna-d, bɣiɣ ad t-id-awiɣ deg Tunes, deg la Tunisie waqila sɛan. Nnan-as, xaṭi, interdit, ur ten-ttawiḍ ara tmurt, ur txeddmeḍ ara l'élevage n ccɣel-agi. Umbeɛd atan ixeddem tura lapin, yettṛebbi lapin. Mi netta yebɣa ad ixdem ccɣel-agi, yenna-yak, je vais essayer de contribuer, ad d-iṣubb la viande, wa terxis, win ibɣan ad t-yaɣen, bon prix. Efk-iyi tura keččini, ini-d menhu s-igguman. Est-ce que d l'idéologie neɣ d lqanun neɣ menhu s-igguman? Yak d-répondiɣ? Ḥader kan ad d-tiniḍ am winna nezgel keččini l'économie de la Kabylie terriḍ-tt f restaurant. Axaṭer nniɣ-ak-d ad d-fkeɣ un seul point kan, Yak d-répondiɣ? Ad k-d-rnuɣ wayeḍ-nni, jmaɛ liman. Non, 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 xaṭi, xaṭi, ala, ala, ala. Nenna-d un sujet, un débat, un sujet, un débat. Akka i d-nenna. Ad k-d-rnuɣ ɣef tẓuri. Tin i yebɣan ad ibalansi. Un cousin, il voulait renoncer, atan tura iruḥ au Canada. Yebɣa ad ixdem, ad yuɣal, ad iẓẓu tiẓurin, iɛricen, pour l'élaboration du vin. Tfehmeḍ-iyi-d? Ad ixdem le vin. Ça contribue à l'économie, neɣ xaṭi? Zik-nni lwaḍa miẓur akkit, zik-nni neččur ccɣel-agi-nni. Umbeɛd-nni, ini-as Bumedyen, kunwi d inselmen, ilaq ad tekksem, ad nexdem irden. Ḥess-iyi-d mliḥ. Eh ben, la loi, waqila yella akken un blocage, nnan-as parce que, voilà, tella une loi, nutni xeddmen le vin n Tlemsan, Nestit, Softel, Ḥamamuc, les produits akk i deg lɣerb i ttruḥun tiẓurin-nni, ntett akk du bon vin. Eh ben, dagi-nni, l'ont bloqué f lǧal n temsalt-agi, xaṭi, ur txeddmeḍ ara ccɣel-agi, iḥeṛṛem. Rwaḥ tura keččini, ki tefru-yaɣ-tt-id deg ccɣel-agi. I d-répondiɣ? Cfiɣ ara akk la première question, donc i d-répondiɣ la deuxième-agi. C'est pour ça que un sujet, un débat. Un sujet, un débat. Tu peux pas donner plusieurs questions. Akka, argaz lɛali, ur tettḥessiseḍ ara acu k-d-iqqar yiwen, tettara tettqellibeḍ d acu ad d-répondiḍ. Lukan tettḥessiseḍ d acu k-d-yettmeslay yiwen, tilaq tebya, mais toujours kečč i tettraǧuḍ d acu ara d-terreḍ. Mon avis, d tikti-w kan, yeɛni. Qqaren-as un jugement, a mmi-s n tmurt. Mačči k-jujiɣ ara. Non, tdémarriḍ sur un bon raisonnement, tkecmeḍ-iyi-d le jugement. Teẓriḍ-iyi belli nekk kerheɣ-ak mliḥ, mliḥ le jugement, a mmi-s n tmurt. Ça veut dire je ne te respecte pas. Ça veut dire je ne te respecte pas. C'est ça. Non, c'est ce que tu as dit. C'est ce que tu l'as dit. Tu l'assumes. Il faut l'assumer. Il faut l'assumer. Non, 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 mmi-s n tmurt. Mmi-s n tmurt. Walaɣ la photo-ik, d argaz ameqqran, je te respecte beaucoup. Mais ur keččem ara dans les jugements. Ad kem-ẓriɣ argaz-nni, argaz-nni xedmeɣ akken, je suis solidaire yid-s, atan deg lḥebs. Maɛlic, même tesɛiḍ 20 ans di leɛmer-ik, nekkini ɣelbeɣ-k le double, mais je te respecte quand même. Mais ur keččem ara ki dans le jugement. Ur keččem ara dans le jugement. Donc, ur keččem ara dans le jugement, a mmi-s n tmurt. Ur teẓriḍ ara mon état de santé amek tella, ur teẓriḍ ara ma sɛiɣ la mémoire neɣ ur sɛiɣ ara, ur teẓriḍ ara ma yella ttxemmimeɣ amek ay d-rreɣ la réponse neɣ ur k-ttrépondi ara. Donc, ur keččem ara dans le jugement. I tura ak-d-répondiɣ a mmi-s n tmurt. Tebɣiḍ ad txedmeḍ aḥelluf, d tamurt n yinselmen, c'est vrai. Lḥukuma tenna-yak non. Tebɣiḍ ad ixdem lba, d tamurt n yinselmen. Lḥukuma yenna-yak. Ça veut dire le développement de la Kabylie, d aḥelluf akked d ccrab. Fkiɣ-ak deux exemples, argaz lɛali. Non, a mmi-s n tmurt, deg ṣṣbeḥ-agi i k-d-qqareɣ, efk-iyi-d l'exemple i yellan concret. Ur yi-d-qqar ara ad yettak ara tagini, a mmi-s n tmurt. Lɛibad xedmen lewzinat n lyaɛud, xedmen lewzinat n uksum, xedmen lewzinat winat. Amek wagini, tamurt, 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 ḥsi-d a mmi-s n tmurt. Tamurt tenḥaf deg uksum. Ur yi-d-iruḥ ad d-yawi tisita, aksum uɣelmi, akk, et cetera. Ruḥ ad d-yawi aksum n yilef. Ça veut dire d'avance, ala. Yeẓra. Yeẓra belli c'est refus à l'avance, yebɣa ad d-yawi wagi, yebɣa ma d-yawi un exemple uḥelluf neɣ l'exemple n ccrab. A mmi-s n tmurt. Ẓer acḥal les commerces i yellan deg tmurt, ẓer acḥal les commerces i yellan deg tmurt n Leqbayel, il y a c'est des milliards de commerces i yellan di tmurt n Leqbayel. Tfehmeḍ-iyi-d a mmi-s n tmurt? Ad k-d-iniɣ l'économie s wadda, yeɛni nehḍer cṭuḥ ɣef tfellaḥt. Ilaq nekkni ayen i nsett, d nekkni ara t-id-iproduit. Merci beaucoup. Ilaq lmaïs, ilaq lmaïs, le soja, irden, timẓin, ilaq nekkni ara ten-izerɛen. Merci beaucoup. Ma deg berra, ça veut dire nekkni on peut rien faire. C'est tanemmirt-ik a mmi-s n tmurt. Voilà d acu i bɣiɣ ad k-d-iniɣ tura. Parce que l'islam n'a jamais freiné le développement de la Kabylie. C'est juste, ad nuɣal ar tili d-nniɣ kan, c'est juste une idéologie. Yerna ad k-d-rnuɣ daɣen, ad k-d-rnuɣ yiwen, c'est une démagogie. Wid i k-iqqaren belli l'islam, il a freiné l'évolution de la Kabylie, qqaren-as une démagogie. La démagogie, ad tqennɛeḍ lɛebd s wayen ur n'existe ara. Tfehmeḍ-iyi-d? Teqqneɛ lɛebd deg wayen ur n'existe ara. Ass-agi nekk ad k-d-iniɣ lḥaǧa, tamurt n Leqbayel, elle se porte très, très bien. Zemreɣ ad d-iniɣ économiquement. Acuɣer? Parce que c'est grâce à lɛibad ur ggugaden ara, neɣ lɛibad ur tt-ttarran ara d la faute f l'islam neɣ lḥukuma, ldin des commerces. Ad k-d-fkeɣ juste un petit exemple très simple. Sɛiɣ une petite cousine, ya Rebbi ma tesɛa waqila 20 ans deg leɛmer-is, teɣra, ur tufi ara lxedma meskint. N'empêche qu'elle n'a pas baissé les bras. Truḥ texdem un stage la photo, truḥ teldi un studio photo-ines, txeddem très bien, tettɛeggic iman-is, tettɛeggic imawlan-is. Donc, a mmi-s n tmurt, elle n'a pas attendu l'islam. Rnu-yi-d parce que je suis à 19 % la batterie. Kif kif. Donc, ad k-d-rnuɣ l'information. Tɛelmeḍ belli ayen i nettcontribue nekkni d les impôts, ur ɣ-d-yettuɣal ara, yettruḥu ar Sṭif, yettruḥu ailleurs. La teɛlimeḍ ara. Ur fhimeɣ ara, ɛawed kan, ɛawed kan, semmeḥ-iyi. Nniɣ-ak, ayen i nettxelliṣ nekkni d les impôts. Normalement, l'impôt i nettxelliṣ nekkni sur, deg la région neɣ deg la wilaya, ad qqiment dagi. Iba ttruḥuyent ailleurs. Acku l'islam i k-t-id-yewwin? Ḥess-iyi-d, mačči l'islam. Non, non, répondez, puisque le sujet, nenna-d l'islam empêche le développement de la Kabylie. Et donc, les impôts, qu'est-ce que l'islam i k-ten-yewwin? Xaṭi, xaṭi, annect-agi-nni, xaṭi, yexḍa. Fkiɣ-ak-t-id kan comme information. Ur t-id-ttak ara, ur teḥwaǧ ara, ur teḥwaǧ ara. Ad k-d-iniɣ, ihi, ad k-d-iniɣ, ma tebɣiḍ ad nehḍer, argaz lɛali, timsirin, elle a freiné l'évolution-nneɣ, ça va? Qenneɛ-iyi, qenneɛ-iyi, qenneɛ-iyi. Ẓriɣ d acu, ma tessiwḍeḍ ad s-teqqareḍ i uqcic abesṭuḥ belli-k iṭij, d iṭij i yetteddun, mačči d lqaɛa i yettdewwiren, ṣafi tebɣiḍ ad tabrutiḍ aqcic-nni. Tagi-nni قاعد الجاهلية, tagi قاعد الجاهلية i tella. Mi tura arrac merra ɣran, sɛan l'internet, sɛan Facebook, ttruḥun akk, et cetera. Donc, a mmi-s n tmurt, xaṭi. Awi-yaɣ-d des sujets concrets. Awi-yaɣ-d des sujets concrets. Ma d agla tura Abu Lahab, Abu Lahab, inwa d iṭij i yettdewwiren f lqaɛa, win yesɛa autre chose. Xaṭi, mačči ad k-d-rnuɣ tayeḍ-nni, argaz lɛali. Yeɛni quelque chose de concret. Yeɛni quelque chose. Yeǧǧ leɛqel, ihi, i k-d-fkeɣ d acu nettidir dagini. Ass-agini, les idéologies, les religions, akini, ssawḍent divisent la société. Zik-nni, nettidir ensemble, nesɛa taqerrabt s tmaziɣt neɣ timeqbert, un cimetière. Iba ass-agini, ad d-tekker, ad yemmet yiwen, yewweḍ anda ara naweḍ, ad d-kkren yinselmen, ad k-inin wagi ur imeṭṭel ara dagi, timeqbert-agi n yinselmen, wagi d amasiḥi, wagi ur yettamen ara. Iba, ssawḍent diviser la société. Les religions en général, mačči tineslemt kan. C'est des cas particuliers, wagi. C'est des cas particuliers. Timeqbert-agi n lɛebd ara yettwanṭlen dihin neɣ dagini, il n'empêche pas le développement de la Kabylie. Mmi-s n tmurt, leɛnaya-k. Ah, ma yenṭel dagi, ma yenṭel dagi, ça veut dire ad tdévelopper la Kabylie, ma yenṭel dihin, ur tdévelopper ara la Kabylie. D ayen bɣiɣ ad d-iniɣ. Fhem-iyi-d d acu i d-qqareɣ. Kečč waqila tenwiḍ tura d aṣebḍi n tefẓaman nekni, neɣ tenwiḍ nettawi taɣenǧawt ara imeẓẓuɣen-nneɣ? Ala, nniɣ-ak-d qenɛ-iyi. Qenɛ-iyi, tenniḍ-iyi-d, llan lɛibad akkin dagi ur yettwanṭal ara dagi, yettwanṭal dagi. Nekk heddreɣ-ak d l'islam qui empêche le développement de la Kabylie. Est-ce que tfehmeḍ le sujet du live? Ad k-d-iniɣ tineslemt-agi tegguma-yak ad tecnuḍ deg tmeɣra, teqqar-ak d leḥram, yeqqar-ak d leḥram. Nekk i cennuɣ deg tmeɣra, lɛibad ttaṭṭafen les salles, llant les salles di tmurt, llant les salles di tmurt, xeddment timeɣriwin medden. Yedda win ẓriɣ llant les salles, mi netta ad yeṭṭef amikru deg nnṣaf n taddart, chaque semaine, s umikru, s le haut-parleur, ad k-d-ihedder s tutlayt n medden, ad k-d-ihedder avec une langue étrangère, s taɛrabt, yerna ad k-d-ittampuzi l'idéologie-ines d lqanun-ines, yerna kečč ad tsusmeḍ, jamais ad s-tréclamiḍ. Yiwen d kečč i d aqbayli, ar wass-a, ma walaɣ-k txedmeḍ deg ccɣel-akini. Akka. Alors, ay argaz lɛali. Tezmer teffɣeḍ-iyi le sujet. Teffɣeḍ-iyi le sujet. Ur kfiɣ ara le sujet. Teffɣeḍ-iyi le sujet. Ad truḥeḍ ya les fêtes, s-ikkes amikru, s-iqqar-ak, il empêche wagi daɣen le développement de la Kabylie. A mmi-s n tmurt, nṭallay-d. Aql-aɣ di Facebook tout le temps. Aql-aɣ di Facebook tout le temps. Anida nẓerr des galas, deg ubrid, di leḥwari, anida ttɣennin lɣaci, ceṭṭḥen akk, et cetera. Jamais. Iruḥ-d yiwen, juste yiwen ccix lǧameɛ deg Tubiret waqila, winna d ẓriɣ timexxelt i yemxellen d acu, iruḥ yenna-yasen akkin neɣ akkagini. C'est tout. Ḥess-iyi-d mliḥ. Ḥess-iyi-d, écoute, ḥess-iyi-d mliḥ. Grâce à lɛibad am nekni, am nekki dagi ttidireɣ deg tmurt, ttkumbatiɣ ccɣel-agi, i nessaweḍ mazal nxeddem les galas, mazal necɛel la sono-nneɣ ɣef win bɣan ad difulin Leqbayel, tilawin, arrac, ibecṭaḥ, imeẓyanen, imeqqranen. Lukan rewleɣ am keččini, neɣ qqareɣ-asen i Leqbayel, mačči d ccɣel-agi-ni, ilaq atan ɣelben-aɣ. D acu? Aql-aɣ qenɛ-iyi, qenɛ-iyi. Est-ce que la question elle est simple? Qenɛ-iyi belli l'islam il a freiné le développement de la Kabylie. Ḥess-iyi-d, ad teṭṭfeḍ arrac imeẓyanen deg le primaire, ad s-tiniḍ d acu tḥemmleḍ, ma d Ṛṛasul neɣ d yemma-k. Ssefhem-iyi-d ma yella, ma d ccɣel wagi. C'est la société, le développement de la Kabylie. Oui, aqcic amecṭuḥ, il va pas développer la Kabylie. Keččini, tu peux développer, nekki, je peux développer. Et donc, i d-hedder ɣef uqcic amecṭuḥ. Aqcic amecṭuḥ, imi ara d-yaweḍ axxam ad d-yini, nekkini, ccix yenna-yi-d ma yella d yemma neɣ d Muḥemmed, Rasulullah, neɣ je ne sais pas quoi, ad s-yini, a mmi, wagi deg lkulij, mi deg uxxam d yemma-k, d yemma-k i d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Efk-iyi-d leɛnaya-k, qenɛ-iyi, qenɛ-iyi a mmi-s n tmurt belli le développement de la Kabylie d l'islam i tt-ifrinin. Ḥess-iyi-d a winna, nekk di tazwara nniɣ-ak-d d l'idéologie-nsen i k-id-igren aguren, wamma ayen s i tettamneḍ tineslemt comme religion, amek ara k-iniɣ, attan deg rrif pour l'instant. Zid wanda ttapplikin, ttapplikin seg l'Afghanistan, ak yeɛni wen dinna ttapplikin, akken i Donc, ur ttapplikin ara deg tmurt n Leqbayel, ur ttapplikin ara. Attaque en cours, attaque en cours. D'accord, en cours, saḥit, saḥit. Rju, rju kan dagi leɛnaya-k, rju kan leɛnaya-k. Ça veut dire en cours, ça veut dire mazal ur tefrin ara le développement de la Kabylie. Mazal, heureusement. Amek, acuɣer ur tdéveloppe ara ihi la Kabylie? Acuɣer ur tdéveloppe ara? Acuɣer ṣafi ɛamayen-agi neɣ 3 snin-agi ttɣennin lɣaci qqaren-as l'islam ifrin le développement de la Kabylie, alors que keččini ziɣ-nni mazal ur d-tewwiḍ ara ɛad l'islam ar tmurt. Attaque en cours ay argaz lɛali, attaque en cours. Attaque en cours i k-d-nniɣ ay argaz lɛali. Ma ara tettundoktrinid la société, ma ara s-teqqareḍ i umdan belli lluɣa, tutlayt s iheddren deg lǧennet, s iheddren deg lǧennet, tutlayt n taɛrabt ad yamen, dinna belli ḥseb belli kečč d aɛeggun. Kečč tumneḍ, kečč tumneḍ, tumneḍ keččini? Nekk ur yumineɣ ara. Kečč ur tumineḍ ara. Leqbayel merra ur yuminen ara. Mais acuɣer i t'empêche le développement de la Kabylie? Est-ce que d tagi i empêche le développement de la Kabylie? Ma s-teqqareḍ belli deg lǧennet heddren s taɛrabt? Ur tettɛedday ara ɣur-neɣ, tagi i k-d-nniɣ. Et donc, t'empêche ara le développement de la Kabylie. Qadreɣ ayak. Qadreɣ ayak. Nekkini ɣer l'idéologie-nsen, qui nous freine. Ce n'est pas. Yak, yak, tefrin ara mmi-s tmurt, ad kečč tfaqeḍ-asen. Atna d wid i merra, Dihya, Dihya. Qalbi bloqué, tu es pas compréhensible. Atan déjà l'islam a bloqué ta tête. Iqenneɛ-iyi, iqenneɛ-iyi, mi bloqué aqerruy, mi qennɛet-iyi, kini, anwa i yi-bloqué aqerruy, bloqué-yi wid i yeqqaren belli l'islam bloqué le développement de la Kabylie. Argaz lɛali, argaz lɛali. Belli lǧameɛ yebnan di taddart ixdem-asen-d problème i le développement de la Kabylie. Ccix lǧameɛ i d-ittaddanen i d-ixdem-asen bloqué-asen le développement de la Kabylie. Ḥeqq Rebbi, Leqbayel, zdat ak-d-iniɣ, ḥsit ak-d-iniɣ tagi. On s'est rabaissé à un point où on ne peut pas imaginer belli anida ccix lǧameɛ ibloki-yaɣ le développement de la Kabylie. Ḥeqq Rebbi, steɛṛfeɣ s Leqbayel-nneɣ, steɛṛfeɣ. Anda llan yergazen, anda llant lxalat, anda llan? Ḥfeḍ mliḥ. Anda llan? Ḥsi Saɛid, aql-i Ḥsi Saɛid. Très bien. Ad k-d-fkeɣ asteqsi. Melmi i commencé lḥiǧab ikcem-d la Kabylie? Nekk ad k-d-répondiɣ, mais avec une question. Amek i yebloki lḥiǧab le développement de la Kabylie? Amek i yebloki? Non, non, je suis sérieux. Amek i yebloki lḥiǧab le développement de la Kabylie? Nniɣ-ak-d, err-iyi-d, sefru-yi-d tura kečči ma d ṣṣeḥ, xaṭer belli ka ttmeslayeḍ tmurt, ilaq ad tissineḍ daɣen amek i d-tebda, d acu, amek i nella, amek i nteddu, amek i nuɣal. Nniɣ-ak-d melmi i yebda ikcem-d lḥiǧab ar tmurt-nneɣ. Ad ẓreɣ ma d ṣṣeḥ tessneḍ tamurt. A mmi-s tmurt, je m'intéresse pas à ça, je m'intéresse au développement de la Kabylie. Donc, ad k-d-iniɣ argaz lɛali. Ihi, avant 2001, avant les années 2000, 2003, d akter, ula ḥedd. Nekk akken i mizeɣ, akken i walaɣ, à partir de 2004, 2005, ɣer 7, ɣer dakini, i yebda yettpropagi ccɣel-akini. Ama ara tessiwḍeḍ, ad s-tefkeḍ awal i yiwen, nṣaf n taddart, ad s-tlexmem, i ad s-ternum parlo, ad d-ihedder ssaɛa, ad k-yini tameṭṭut ur yelsan ara lḥiǧab tettwanɛel ɣer Rebbi, akka, akka, tettkacabi, kasiyatun ɛariyat, ad k-isgen. A mmi-s tmurt, d taddart i s-ifkan, d taddart i s-ifkan amikru. D taddart, d Leqbayel i s-ifkan amikru, i s-d-ixedmen listrad, yewwin-as-d la sono, fkan-as amikru, ihḍer-d, yenna-yas tameṭṭut, ilaq akka, ilaq akka. D kunwi i s-ifkan amikru, d kunwi i s-ifkan, d kunwi i s-ifkan, d kunwi. Ass-agi-nni yefka-yas lqanun, tefka-yas la loi, yenna-yak l'islam ddin n ddawla. Tfehmeḍ-iyi-d? Le deuxième neɣ troisième amendement de la constitution algérienne, iqqar-ak l'islam dinu ddawla. Ce qui veut dire, au fait, ce qui veut dire, keččini, acu i d-tiniḍ belli wid i yesɛan merra les commerces di tmurt, ils sont musulmans. Ils sont musulmans. Jamais. Nekkni, heureusement, on est laïque. Yiwen ad tafeḍ d lḥaǧ, mais yesɛa lbar. Heureusement. Heureusement, on est... Donc, donc, l'islam n'a pas empêché le développement de la Kabylie. Xaṭi, à 100% xaṭi. Ṣaḥit. Merci. Voilà. Voilà. Nezmer ad d-nini certaines idéologies, anida, par exemple, Ccix Lǧameɛ, fkan-as le pouvoir di taddart, ad s-inin ad nebnu lbar dagi, Ccix Lǧameɛ ad s-yini xaṭi, dinna, oui, il a empêché le développement parce que c'est un commerce. Tfehmeḍ-iyi-d? Dinna, je suis d'accord. Ad k-d-fkeɣ beaucoup de choses bac yeɛni ad tɛelmeḍ. Eh ben, bon, hors Kabylie d'abord. Mais nekk qenɛeɣ belli l'islam, nekk qenɛeɣ belli l'islam, il a empêché le développement de la Kabylie. Nekk qenɛeɣ tura. Vas-y. Vas-y. Alger, Alger, ce que j'ai remarqué, Alger centre, beaucoup de bars qui sont fermés. Aṭas les bars i fermés. Akini lǧemɛiyya, d-awin comité de quartier, les signatures, ccix lǧameɛ, ad sen-d-iftu, ad qeṣṣren, ad xedmen une pétition, ad ḥebsen. Donc, nekk ḥeḍreɣ yiwen ubrid daɛni deg Tinduf, jamais existé lbar dinna, illa une fois un bar, ixdem-it yiwen waqila d aqbayli tiselḥayen, iba ffɣen deg lǧamuɛa, ruḥen s Termelt, din i llan nekki. Cfiɣ ruḥen s Termelt. Tamurt n Sermel dinna. Tamurt n Sermel. Même kečč ad tafeḍ tikkelt deg Sedrem. Xaṭi, ruḥ ɣer, ay ɣaḍ-iyi wergaz-nni, ssneɣ-t. A mmi-s tmurt, mmi-s tmurt. Nekk ṣṣbeḥ qqareɣ-ak-d. Ṣṣbeḥ qqareɣ-ak-d. Ṣṣbeḥ qqareɣ-ak-d, qennɛet-iyi belli l'islam, il a empêché le développement de la Kabylie. Nekkini tura ad k-d-fkeɣ amek l'islam, il a empêché le développement de la Kabylie. Très bien, awi-d ihi, nissin ad neḥfeḍ, ini-aɣ-d. L'islam, il a monopolisé la situation anida les intellectuels kabyles, au lieu ad ruḥen ad développer, raju, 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 tenniḍ-iyi-d tessefhem-iyi-d, aql-i ssefhameɣ-k, ḥbes, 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 mačči d akka. Oui. Et donc, l'islam, il a monopolisé la situation, anida des intellectuels kabyles, au lieu de développer la Kabylie, ceɣlen d l'islam. Ha-tt-a amek l'islam, il a empêché le développement de la Kabylie. D awal lɛali, laḥeḍ. Imi ara ẓreɣ nekkini lɛibad sɛan bac plus 5, ad xedmen des lives, ad qqaren belli l'islam, il a bloqué le développement de la Kabylie. Oui, je suis d'accord. Bac plus 5 ibloki-k l'islam. Bac ad txedmeḍ un sujet anda ara d-tawiḍ lfayda i Leqbayel. Hata amek l'islam, il a bloqué le développement de la Kabylie. Nekk mi k-d-gezmeɣ awal, neɣ i d-tebɣa ad t-id-tiniḍ s teqbaylit wawal-nni. Niwa. Mi d-tenniḍ il a monopolisé le débat, le discours. Ah oui, ah oui, atan ḥsid, ḥsid, ma tḥebseḍ live-agi, ma tḥebseḍ live. Ruḥ ad s-taliḍ merra les commentaires i yellan dagini. C'est rare win ara k-yinin bien akkit et tout, la plupart merra qqaren-ak akk belli tineslemt tebloki la Kabylie. Ce qui veut dire, au fait, semḥet-iyi, semḥet-iyi, semḥet-iyi. Kiki aqbayli iketteb tafransist très, très bien. Ihedder, ixdem-iyi-d kra les commentaires zgelli très, très bien. Mais j'aurais bien voulu que Kiki aqbayli-yagini ad iconcentré sur un projet d'évolution de la Kabylie, ad ixdem un projet deg tmurt ad xedmen ixeddamen, akkit, et cetera. Ça va me faire plaisir. Argaz lɛali, nekk zgelli mi k-d-nefka amedya, nekk ddreɣ-ak-d ḥawla les exemples, fkiɣ-ak-d iḥricen akkit. Anda tɛeddaḍ, ad tafeḍ ccɣel-agi, ad tafeḍ tineslemt-agi, ad k-texdem un blocage. Tfehmeḍ-iyi-d, argaz lɛali, lɛibad ssneɣ, je connais des gens, ruḥen à la mairie, bɣan ad zewǧen, ad ɛeqden, ibaɛd kkren wiyaḍ ad sen-qqaren xaṭi, ilaq-iken ccix. Tfehmeḍ-iyi-d neɣ xaṭi? C'est un choix. C'est un choix personnel. C'est un choix personnel. Nutni kksen yid-sen, fhem-iyi-d mliḥ. Ça fait partie de notre culture, a winna. Ça fait partie de notre culture. La culture, neɣ xaṭi? Est-ce que keččini tu es obligé? Est-ce que tu es obligé? Est-ce qu'il y a obligation? I k-qqareɣ d imawlan-nsen i sen-iqqaren ɣas ṣṣbeḥ, akken ur tettawiḍ ara tameṭṭut akken arma yeɣra-d ccix taṣurt. Est-ce que sɛan le droit, wigi, ad k-d-imposer ccɣel? C'est un choix. C'est un choix. C'est un choix. Nekkini ad d-awiɣ ccix, c'est un choix. Nekk zemreɣ tura azekka ad ruḥeɣ ar tmurt, ad ruḥeɣ ad zewǧeɣ, ad s-iniɣ ur yeḥwaǧ ara ccix. Ad awiɣ tameṭṭut-iw, tameṭṭut-iw ad tt-ɛeqdeɣ deg la mairie, ad tt-ɛeqdeɣ deg la mairie, ad ruḥeɣ ad tt-aɣeɣ, et ça s'arrête là. Ad k-d-yini wergaz-nni jmaɛ liman ma tewwiḍ-tt. Eh ben, s-iniɣ eǧǧ-itt, eǧǧ-itt ad k-tfuḥ dinna. Eǧǧ-itt ad k-tfuḥ. Eǧǧ-itt ad k-tfuḥ dinna. Eh ben, ad d-iruḥ yiwen waɛrab, ad d-iruḥ yiwen waɛrab, ad tt-yawi, wa s-isers lḥiǧab, wa tt-qqareḍ, ah, acḥal akk lḥiǧab n Leqbayel-nneɣ. Leɛqel tura. Ṣafi, deg yiwet lǧiha, tenniḍ d tameṭṭut, tḥemmel, tebɣiḍ ad tt-tidireḍ yid-s, umbeɛd igguma baba-s kan, eǧǧ-itt ad tfuḥ, ṣafi, terriḍ-tt d Bien sûr. Bien sûr, kečč i d-yennan baba-s. Kečč i d-yennan baba-s, ad k-yini welɣu ad tt-tewwi, neɣ ad eǧǧ-itt ad tfuḥ. Ṣafi, d sselɛa tagi, ṣafi, c'est marchandise. Kečč i tt-id-ikumaṣin. Am tmurt, ad tecfuḍ d acu i d-teqqareḍ. D acu i d-tenniḍ, d acu i d-tenniḍ, ad s-nɛiwed, ad s-nɛiwed. Tenniḍ-iyi-d, imagine tura, truḥeḍ ad tjewǧeḍ, tu es obligé ad d-tawiḍ ccix, neɣ nekk, je suis pas obligé. Tenniḍ-iyi-d, imagine baba-s ad k-d-yini, ur tt-tettawiḍ ara. D acu, eǧǧ-itt, eǧǧ-itt. Mi kečč mi d-tenniḍ ad s-tfuḥ dinna, ṣafi, tconsidériḍ c'est une marchandise. Mi tettuḍ yiwet lḥaǧa, mi s tmurt belli d aqbayli winna. Donc, ma yenna-yak, ḥaca mi ara teɣriḍ tasuret, ça veut dire d l'islam i yeblokin la situation di tmurt n Leqbayel, ur jegǧent ara lxalat. Leɛqel tura, fkiɣ-ak-d amedya. Ḥess-d a winna. Aql-i selleɣ-ak, aql-i selleɣ-ak. Tura mi ara txeddmeḍ akka, waqila tenwiḍ lɣaci merra gnen, neɣ ɣeflen, neɣ Fkiɣ-ak-d lɛeqliya bab-is tewwurt. Ad k-d-iniɣ. Fkiɣ-d l'exemple i tḥesreḍ. Ur ḥesreɣ ara nekki. Fkiɣ-ak-t-id i kečč, kečč tenniḍ-iyi-d. Atan soi-disant, ḥess-d a mmi-s n tmurt. Atan soi-disant tura d keččini. Truḥeḍ ad taɣeḍ tameṭṭut-agi, tenniḍ-as nekk ur bɣiɣ ara ccix, baba-s ad k-yini, nekk ccix neɣ muc ur tt-tettawiḍ ara. Acu ad txedmeḍ? Ad nemqerḍec, ad nemsqerḍec d yid-s arma. Akili sqerdec arma teɛyiḍ, wellah ma teggiḍ tant que ur teɣriḍ ara lfatiḥa fell-as. Donc, ad beddleɣ abrid. Donc, ad s-teǧǧeḍ ad tfuḥ. Ad tfuḥ, ad beddleɣ abrid. C'est pas une marchandise, xaṭi, c'est pas une marchandise. Donc, ad s-teǧǧeḍ ad tfuḥ dinna kan, ihi, meskint, ad s-teǧǧeḍ ara. Ma d tura Leqbayel merra, ma Leqbayel merra meččini, la ma teqqim meskint dinna. Par respect, par respect, ur s-neqqar ara ad tt-neǧǧ weḥd-aya. Par respect. Ah, si tu veux, si tu veux, si tu veux. Aṭas n temsal, ma ak-d-yelli deg taddart, ad tedduḍ ad d-terfdeḍ, ad tebduḍ awal, nekkni neqqar, ahat-id s teqbaylit taggara-agi, slemden-aɣ neɣ azul fell-awen, s usirem lehna d talwit, yid-wen timlilit, awal lɛali, ad d-tebduḍ awal. Ad k-qqaren xaṭi, ad tselliḍ trois fois. Ṛṛasul. Ad d-ikker inek igzem awal. Nekkini, keččini, widak i d-iheddren akka, i d-iketben akka, jamais ad t-id-inin. Et donc, c'est un choix. Aql-aɣ nettnaɣ, c'est un combat. Ma tenniḍ-id, c'est un choix. Si, aql-aɣ tura nettnaɣ sur le terrain, c'est un combat. Amek i tettnaɣeḍ akka sur le terrain, contre l'islam? Xaṭi, contre l'idéologie. Qui t'empêche le développement. Leɛqel-ik argaz lɛali. Nniɣ-ak contre cette idéologie. Parce que anda i tɛeddaḍ ad tafeḍ. Aqsam tamurt n Leqbayel, ẓid ad k-d-iniɣ ḥeqq Rebbi. Ḥsi-d ad k-d-iniɣ, ad k-d-fkeɣ yiwet, ad k-d-fkeɣ yiwet bac ad s-tɛelmeḍ. Ad k-ḥebsen lmatch, ad idden. Ccɣel wagi, ad k-ḥebsen lmatch, ad idden. Tella la parabole, tella la parabole, a mmi-s n tmurt. Tixraɛ tura, tura xḍa la télé. Tixraɛ tura, raju, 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 raju. L'islam i k-iḥebsen, l'islam i k-iḥebsen la télé. Hedṛeɣ-ak d l'idéologie-nsen. Est-ce que mi ara tettnezziheḍ lmatch, est-ce que mi ara tettnezziheḍ lmatch, ad k-ḥebsen i tẓallit, est-ce que ça empêche le développement de la Kabylie? Nniɣ-ak, est-ce que tettwaliḍ Répondez-yi-d, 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 mi ara tettnezziheḍ lmatch, ad k-kupin, est-ce que ça empêche le développement de la Kabylie? Fkiɣ-ak-d les exemples, anda kecmen akk, anda tɛeddaḍ ad tafeḍ. Aqleb adɣaɣ ad tafeḍ. Ad tqelbeḍ adɣaɣ ad tafeḍ. Est-ce que ça empêche le développement de la Kabylie, ma yella ḥebsen-ak la télé f tẓallit? Fkiɣ-ak-d amedya, nniɣ-ak-d ad twaliḍ lmatch, ad k-ḥebsen lmatch, ad k-inin yettaddan. Est-ce que yebloki-yak le développement de la Kabylie? Il m'a gâché 3 minutes du match de ma vie. Ah, d'accord, c'est personnel. Donc c'est personnel. Donc c'est personnel. Au lieu truḥeḍ ad tnezheḍ lmatch, ruḥ développer la Kabylie, mmi-s n tmurt, ad tesɛiḍ les idées. Ruḥ développer. Atta-k-id amedya. Eh ben, ad txedmeḍ un débat, s taɛrabt qqaren-as lmunaḍara. Par exemple, win i iqefzen deg ddin deg tneslemt, un théologien, ad neddem Ǧab Lxir, par exemple, llan beaucoup de Kabyles, illa Ugawa, Lbaz Idurar, llan beaucoup de Kabyles. Akka ad ixdem lmunaḍara d kra n ccix, d kra n ccix akka d aɛni n ṭṭariqa, issen akkit. Eh ben, ils vont l'accuser belli ka sxedmen ayen ad sxedmen tella yiwet la loi semman-as izdira al-adyan. Izdira al-adyan, ad k-xedmen 5 snin n lḥebs. Ad teččeḍ Remḍan, ad k-gren lḥebs. Ad teččeḍ deg ubrid, ad tceɛleḍ agiṛṛu, ad k-gren lḥebs. Deg Ɣeẓra Meqqran, deg Ɣeẓra Meqqran, ruḥen wwin-ten-id, gren lḥebs, ččan Remḍan. Mmi-s n tmurt. Est-ce que tessneḍ d acu umi qqaren le respect? Ssneɣ, ih. D'accord. Tebɣiḍ ad teččeḍ, ruḥ ad teččeḍ. Il y a pas de problème. Mais tzemreḍ ad tqadreḍ wid yettuẓumen. Ma i d-teqqareḍ kečč la laïcité, deg ṣṣbeḥ tettɣenniḍ-id f la laïcité. La laïcité, c'est quoi? Ça veut dire tu veux imposer la laïcité di tmurt n Leqbayel, mais à ta façon. Ce qui veut dire, ah si, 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 je suis désolé, c'est ce que tu as dit. Tenniḍ-iyi-d la laïcité, asmi ara neṭṭef l'indépendance de la Kabylie, ad tili la laïcité. Tura tezmer ad tili la laïcité. Win i yebɣan ad yuẓum, ad yuẓam, win i yebɣan ad yečč, yečč, win i yebɣan ad yexdem ayen yebɣa yexdem-it. Ça fait partie de la laïcité. Applique la laïcité. Applique la laïcité. Waqil ur tecfiḍ ara aniwa amdan d wi theddreḍ. Ur k-d-nniɣ ara kent l'indépendance neɣ la laïcité, mazal. Ur d-wwiḍeɣ ara akk ar usujet-akini. Tettuḍ waqila mi wi theddreḍ. Aṭas i d-yurin, yerna waqila ttaḍsan uceggan. Ur tecfiḍ ara waqila, ur tecfiḍ ara. Neɛya, neɛya. Ur tecfiḍ ara. Nekk ariḍ ur d-wwiḍeɣ ara la laïcité, tallakt. Nekkni neqqar-as tallakt. Ariḍ ur yerna. Ur terna daɛni, la laïcité-agini. Mkul tamnaḍt amek le modèle. Gar le modèle français d le modèle américain, Scholars mačči kif kif. Neɣ le modèle kabyle, mačči kif kif. Atan ufellaḥ-nni n zgelin. Anwa afellaḥ? Afellaḥ-nni, kečč i d-yennan nekk d afellaḥ, ur ssineɣ ara, ur ẓriɣ ara. D ameksa. Ih, d ameksa, ih. Ih, tewwiḍ-aɣ-d Rumsfeld akkit, et cetera. Alors, donc, mačči nekkni tura ur nxeddem ara copier-coller, ur d-nettawi ara amek i tettidir Fransa bac ad nɛic nekkni. Nesɛa daɣen nekkni tallakt-nneɣ si d-nekker deg zik. Zwareɣ-ak-d awal, nniɣ-ak-d nettgalla s jmaɛ liman. Donc, nezwar-iten nekkni Iṛumiyen-agi. D acu? Nettidir daɣen deg leqder, par respect. A mmi-s n tmurt, atan neqqim-iyi-d 5% deg la batterie. Acu ara k-d-iniɣ, ma tebɣam ad s-nɛawed azekka, s-nɛawed azekka, il y a aucun problème. Tfehmeḍ-iyi-d, juste awit-aɣ-d des exemples en général. Amek, par exemple, l'islam ne développe pas, empêche le développement de la Kabylie, mačči empêche le développement des, peut-être des affaires personnelles, neɣ des petits trucs kan akka kan. Oui, parce que le développement, c'est un développement. Des idées. Acu kan, smeḥ-iyi kan, iqqar-d deg ṣṣbeḥ, Kiki, iqqar-d deg ṣṣbeḥ, c'est quoi le développement? Le développement, encore, c'est l'autonomie. Fhem-itt akken tebɣiḍ. Nniɣ-ak, nekk amek i ttwaliɣ, ad k-d-fakeɣ awal-agi, il t'empêche de, ur tettxemmimeḍ ara s wallaɣ-ik. Ad k-yeqqar d nekk ara ixemmen deg nnuba-k, nekkni la course deg tektabt-agi. Keččini ur neḥwaǧ ara akk les théories tijdidin neɣ lɛeqliya. Yeqqar-ak la course deg tektabt-nni. Ad nɛeddi ar din ad d-neddem i k-qqaren. Qqaren-ak keččini, fiḥel akk ad d-tefkeḍ ayen tessneḍ, neɣ tamussni-k, neɣ ad d-tawiḍ des nouvelles théories. Atan amek i k-qqaren. Et ça, ça empêche le développement de la Kabylie. Bien sûr, annect-agi ça t'empêche, bien sûr. Donc, ad nuɣal ar, ça veut dire widak-nni i ixedmen akken merra les commerces, Mačči f lcommerce kan, argaz lɛali, nekk axaṭer, nekk takini n lcommerce, jmaɛ liman, amek i ttwaliɣ nekki actuellement, mačči d annect-agi. Nekkini aql-aɣ, nniɣ, il faut combattre l'envahissement culturel. Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad k-d-iniɣ lḥaǧa, ini-ak kiki, c'est quoi le développement social? Ad k-d-tefkeɣ imi keččini acu umi qqaren le développement social. Le développement social, zik-nni, lxalat, neɣ irgazen, bɣan ad kecmen deg leḥram, kecmen s tuffra. Ass-agi-nni, lxalat, neɣ irgazen, ma bɣan ad kecmen deg leḥram, kecmen ɛinani. Hata umi qqaren le développement social. Ur yebɣi ara ad tefhem, ifhem-itt. Tura kečč d akka atan tessexdameḍ le discours religieux, theddreḍ f leḥlal d leḥram. Ah, non, heddreɣ-ak le développement social. Ad développer la société. Ah, le développement social. Déjà, zdaxel le discours religieux. Ah, non, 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 en aucun moment. En aucun moment. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli ad s-kkseɣ lmuḥaram, ad t-id-nerr s tuffra. Xaṭi, leḥram, c'est interdit. Eh, c'est interdit, eh, bien sûr, interdit. Ça veut dire keččini, ça veut dire tameṭṭut i yesɛan argaz, ilaq ad truḥ ad tgen d wiyaḍ. Xaṭi, tura, il faut pas. Ah, c'est interdit, non? C'est interdit, neɣ xaṭi? C'est haram, non? C'est haram, non? Ça veut dire keččini, ça veut dire tura keččini, lebɛid, ma tesɛiḍ yelli-k, tezmer ad tgen d n'importe qui. Ma yella, c'est haram, non? C'est haram, non? Leɛqel. Ma yella meqqret, tessen leṣlaḥ-is, elle est libre. Yidir meskin, ini-as i yelli, ma yella tezweǧ d uberkan, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, mi ma yeffeɣ-d yettabaɛ irgazen, ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, nfant Leqbayel-nneɣ. Kečč i yi-d-teqqareḍ je suis libre, a mmi-s n tmurt, ad k-iniɣ bonne soirée, parce que je suis à 5% de la batterie. Ad ak-iniɣ, semmeḥ-iyi kan, azekka ad k-ɛiwdeɣ, je te promets, azekka akka imir-a, ad as-ɛiwdeɣ i live-agi, terriḍ-d ad s-nɛiwed kullec s wadda, ma d tura ad ak-iniɣ tanemmirt-ik tameqqrant, tameqqrant, et j'espère du fond du cœur, azekka ad d-terriḍ, ad s-nkemmel i le débat-agi-nni. Akka, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, a wid i yi-ineɛlen, neɣ wid i yi-itebɛen, neɣ wid i yi-d-icekkren, neɣ wid i d-iffɣen contre. Wid i d-iffɣen contre, ilaq ad développin bac ad ɣ-d-fken les idées-nsen. Wid i d-yellan pour, alḥemdulillah Rebbi, peut-être raḥ tfehmem-iyi-d, neɣ je ne sais pas quoi. Mais en tous les cas, azekka, ncallah, ad s-nɛiwdet i le débat-agi. Akka, ay ttqadaret iman-nwen, bqaw ɛla xir. Ṣaḥit. Afrag lɛali.